Kë ya kɔɔr ba lueel ke wɛ̈t koor, ku yen abï bɛ̈ɛ̈r amääth. Nhialic akɔɔr Jiëëŋ bï dhil lɛɛr në pïïr athɛɛr yic. Nhialic akɔɔr Jiëëŋ, yen ka yen Jiëëŋ, yen gɔ̈k rin në buŋ de Ithaya 15, man adɛ̈ ke yen jur bï lɔc ciëën ke piny nɔm cï lɔc, ee Jiëëŋ. Nhialic dït Hebrew abï jäl të cïn kɔc kedhie, të cïn ke kuɔt kanitha yic, ku yen abï rɔt la lɔc kɔc piny de kuc, ku ke kɔckë abï ke cin taar, ku ka bï Yakob abï cäk diɛt. Na ye thaa thiin bï ke yuul ke ket, ke nhial ku piny abï nyaai. Yen ke jur bï cɔɔl ciëën. Ku duɔɔr yïn apam 114 aba lieu. Apam 114, ku mat në rin ke Yecu Kërtho, man ë cï thou, ku jɔ rɔt në nuɔɔm de Nhialic Wun. Ee ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Wo cie daai në ka yen ke daai. Wo ye daai në ka cï keek ye nïn, ku ka cï keek ye woi, ku ka ye woi aye yïn, ku ka cie nïn aye cin athɛɛr. Në ye köölë, wo cï guiir, bï wo nïn ciët në wäärëda, Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛl, në Nhialic nɔm, bïk Nhialic leec në pïïrde, ku buku wo piɔ̈ɔ̈th duut në dhiënda yic, në wɛ̈tde Nhialic, yen nyucku piny, ku koorku wo piɔ̈ɔ̈th piny në Nhialic nɔm, ku buku thiëëc në kacdɛn de piɔ̈u, ku duɔ̈t bɛ̈n wo duut piɔ̈ɔ̈th, ku jɔl ya kɔc ke kuat kedhie, gäm de raan ëbën. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbën awäda nhiaan, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbën awäda nhiaan. Wɔ cï rɛɛc në wo yïn, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ke në wɔɔk, në täŋ yïku tak, ku në wënë ke wok ke lueel, luɔi yïku looi në cïn adënda, ku në niɔpda, ku në kuɔ̈c luɔida, në kë yïku looi, ku cuk ke liu në luɔi, ku wɔ piath piɔ̈ɔ̈th në yic, ku wɔ wën wo piɔ̈ɔ̈th në kärɛc kɔc yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wɔɔk, pan wɔɔk në kärɛc kuɔn cuk ke looi wodhie, ku ye wo miɔɔc buk ya luɔ̈ɔ̈i në pïïr juëtic, nuɔɔm de rinku. Amin. Lɔ̈ŋ de pan ë kärɛc. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, man ë kɔc pɔ̈l kedhie kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wël en yic, abï piɔ̈ɔ̈th aa kac në week, ku pɛl week bï bɛ̈i në kärɛc kuɔn yiic kedhie, ku cä we röör ku ye we thiɔ̈ɔ̈ŋ ë piath ëbɛ̈n, ku ye we mɔ̈k në pïïr athɛɛr yic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Lɔ̈ŋ de Bɛ̈nydït. Cï man cï dulɔ̈ŋda wo piɔ̈ɔ̈c, Wäda tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riëëu, cɔl ciɛɛŋdu cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔk bɔ̈ ë piny nɔm cï piny ŋuɔ̈ɔ̈n. Nhial ye köölë. Nɔm wɔ ke them, cï wo luɔ̈n ë kërac. Cieŋ ë këdu, thɛɛr ë këdu, ŋɔɔŋ ë këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋ de ye köölë. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbën, bï cieŋda, ku yöödu wïïrda, yen ë wɔɔk ariɔp yiic de luɔ̈ŋ de wɛ̈tde Wëndu, ku jön de rɔtden de nuɔɔm, yen ë kuande yï wäärëda Bishop Nathaniel, kɔckun cï thou në gäm kedhie, në gäm kedhie, bï na ye kun ciëën, të ben këriëëc ëbën, ben këriëëc ëbën man nɔm në Yecu Kërtho, ke wɔ bï piɔ̈ɔ̈th lɔ yïn, në tök wɔ në keek, në kë ca lueel në Yecu Kërtho Wëndu, ku ye Bɛ̈nydïïtda, man ye pïïr, ku ye dɔk kenë yïn, në man de Jɔŋdït Lajik, Nhialic tök, në ye mɛɛn, ku athɛɛr wadäär. Wɛ̈t de luɔɔr, ku jiɛn akököl de pïïr de raan. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Kɔc wën ke käk Nhialic, man ŋɛ̈ɛ̈r Bishop keek, ku Kanɔl kedhie, ku Abon, ku Akut de Thiëëc Nhialic, ku Dugɛ̈m cï bɛ̈n kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Lɔ̈ŋ loiku në ye köölë, ke we ye kɔc ëbɛ̈n, ë lɔ̈ŋ ë kuaar kuaarda, ku ye babada në Kërtho yic, man ë Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, yen ka looi wɔ lɔ̈ŋ ë nïn ke 14, ë jälden ë jiël en ë wɔ yiic. Anɔŋ nïn ke 89 ë ye köölë, abï ya 90 miäk akööl yom laat, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Fa lɔ̈ŋ nïn ke 90, të cuk guiëër en ke wɔ ya ku nɔm thiëëc Nhialic, acuk lueel ë man thiin jiɛɛm wɔ, acïn akököl baba buku wau. Because kë yen cïn akököl buku wau, wɔ be lɔ̈ŋ looi, agut cï kɔc looi lɔ̈ŋ në ye köölë aŋic biäk dït, da akököl baba Bishop Nathaniel, akököl weric, ana kënë ca wau ke ka ŋic yïnɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Ku yen acuk lueel ka buku jɔ bï wau alë, ë nyïn karou ku nyïn kadiäk, cï kaai ŋa ku cï tɛɛm ŋa Kërtho yic ëtɛ̈ɛ̈n, abuku jɔ bï lueel të le wo bɛ̈n alë. Ku man thiinë, ke we ye kɔc lui tɔ̈ në luɔi cuk ke ye riɛɛr ye kööl kɔc tɔ̈ në akɔ̈u ciëën, ke we cuk ke lim, ku we cuk ke pɔ̈l, bäk luɔi looi agut cï thökde. Ku na cï cak thök, ke wɔ bï lɔ break amääth, ku na jɔku lɔ dhuu, wo bï jɔ lɔ bɛ̈n ke wɔ tuk tɔ̈ɔ̈r, raan ë cɔl Bishop Nathaniel, ye ŋa? Buku jɔ bɛ̈n wau, akököl ciëënde, ku kë tueŋ, ku kë cï lëu abï wau ke yic diäk, ku thök acän akököl baba Bishop Nathaniel. A wɛ̈u raan tök aca gam mɛnh dhiëëth, ke nɔŋ baŋ kuc. Na wɛ̈u Kërthanoi, ke nɔŋ baŋ ŋic yïn Kërthanoi tɔ̈ Nakuru, ku kë cï raan tɔ̈ Nairobi la ŋic, awääc ke këdu, can ee yï piɔ̈ɔ̈c, ku le ŋɛk bɛ piɔ̈ɔ̈c. Raan ŋic akököl dït ënɔŋ en, ë raan tök abac, yen ka wär wok wodhie, raan cɔl Nhialic Yakoba, yen ka wär wok wodhie. Ka kë cuk lueel, ke we kɔc dït ke käk Nhialic, yen akan, luɔi abï la tueŋ, lɔ̈ŋ abï looi agut bï thök, akököl baŋ dït aŋiɛckï në wenïïm, ku ka bï ŋic Nhialic, pa jamda cï bï ya man, të bï döŋ abuk jɔ bɛ̈n looi, we cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ë Baibul en ka bï bɛ̈n bï kueen, ku bï wïït bɛ̈n yecök, raan tɔ̈ wën ë ciëër. Athiɛɛi Nhialic pïïr, kuɛɛn tueŋ atɔ̈ buŋ de Kɛ̈n yic, Kɛ̈n de Solomon, kaŋ cök dït 10, gɔl kuɛn cök 6, ba kɔc thïn, buŋ de Kɛ̈n, kaŋ cök dït 10, gɔl kuɛn cök 6, ba kɔc thïn, atɔ̈ pam 945, atɔ̈ ke Nhialic. Apam 945, baŋ ciɛɛmdu. Buŋ de Kɛ̈n, kaŋ cök 10, cök 12, ba kɔc thïn jam ëlë. Raan lajik, aye rinke bɛ̈n në kɔc thök në luɔi, ku raan rac acïn ke rɔt ye tɛɛm në jam yic. Ba bɛ dhil kërou, raan lajik, aye rinke bɛ̈n në kɔc thök në luɔi, ku raan rac acie rinke rɔt ye tɛɛm në jam yic. Thiëëc Nhialic pïïr ë kɔc tɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cïï de wël piɛth acï kuany bei në wën piɛth yiic. Wën piɛth cï Jɔn cï thieei ke gɔ̈ɔ̈r. Jɔn cök dït 12, ciɛɛr abuk lööm cök 26, ku kääc thïn, apam de nhial, ee biäl abuk tök, buɔɔt ke dhetem, ku 55, ku ka buk wël, ee biäl abuk tök, buɔɔt ke dhetem, ku 56, yen ke të yen bï wo kuɛn thïn, yen acï gɔɔl lɔ, ya Giriki kɔ̈k aa kɔɔr Yecu. Wɛ̈t de Bɛ̈nydït ajam. Na ye raan ye ɣa luɔ̈ɔ̈i, ke ka bï ya dhil ya biɔɔth, ku ye tɔ̈, ku të yen tɔ̈, ke ka bï ya wɔ dhil, abël ya tɔ̈ ya. Na ye raan ye ɣa luɔ̈ɔ̈i, ke ka bï ya wɔ ya riëëu. Cïï de wën piɛth acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n keek aa wën de Kërtho, le Kërtho ye leec du luɛŋda. Nhialic aröt dhiɛl. Ɣɔn jiɛɛm awunde ɣaac bï kɔn cɔɔk. Jam abiɛɛi ku lueel bï lɛ̈ɛ̈n yïn Wɛ̈t Nhialic abï dït dɔm wëu wek. Wɛ̈t Nhialic aröt biɛɛr. Jam abiɛɛi ku lueel bï lɛ̈ɛ̈n dït ke Wɛ̈t Nhialic abï dït dɔm. Wɛ̈t Nhialic aröt com jɔ biɛɛr. Awɔ bï kɔc diu, wɔ bï kɔc diu, wën bï man de kanitha, Nyalamdït ë Dak, yen aba cɔɔl, wɔ miɔc lɔ̈ŋ. Nhialic cïn lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në ëkööl ë cïn ajuɛɛrdun piɛth looi yïn Bɛ̈nydït. Ku ë lɔ̈ɔ̈r awundu ka nɔn yïn Bɛ̈nydït. Lɔ riɛl cɔl kuaar ɣɛn ë thar ëbɛ̈n thok, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Gäm nɔm yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r cï man cïn wɛ̈t bï piɔ̈ɔ̈c run aköl yic ku wëër. Cɔɔk wɛ̈t bï bɛ̈n bɛ̈n ye thok yïn Bɛ̈nydït athiɛɛi ba tɔc Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ku tɔc bï jam kɔc ku nïïm ke cï thiäŋ ë nɔmdu. Ku yïn buk leec kë bï na luɔi yen, ku luɔi wook rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Shukran man kanitha. Nyuɔɔc piny awut ke Yakoba Nhialic. Lɔku diu, lɔku diu në riëëu de Yakoba. An cï bï gääu arëët. Wun kɔc riëëu ë Bɛ̈nydït yic, Wada Bishop Gabriel Kuɔl Garaŋ Atem, man ye Diocesan Bishop de Wɛ̈ɛ̈r Nyɔl, në Internal Province de Jonglei, në Province de Episcopal Church de South Sudan, we dugär de wën de Bishop ke Jonglei, William, në riëëu de Yakoba ba puɔl, ba wɛ̈ɛ̈r Nhialic ba rɔm, wën awut ke Yakoba. Thank you. Wada Bishop Gabriel Kuɔl Garaŋ, man yen ye Chief Celebrant of today's service. Among us also, wɔ nɔŋ Provost de Saint Joseph Cathedral, Diocese de Wɛ̈ɛ̈r Nyɔl, Very Reverend Canon William Kɔŋɔr Deŋ Garaŋ. Wɔ yic tɛ̈ɛ̈n, wɔ nɔŋ wun de Yakoba, man yen ye Vicar de Luaŋë, Reverend Canon Sarah Acol Kɔn Bul. Canon cï bɛ̈n kedhie në nyin kuɔn yiic, ku abun, ku kɔc dït ke kanitha, Umahat, man ë märken ke kanitha, ku jɔl ya rem ëbɛ̈n agut en cï mïth thii, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɛn mäth akutnɔm de thiëc Nhialic, Mɛɛr Nyar Wun de Bɛ̈nydït ku ë Mada, man ë Jiëëŋ Rebecca Yɔm de Garaŋ. In absentia, Archdeacon de Nakuru ke cak liu, ku idara de bɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ke raan ë cɔl Gabriel Col Parɛ̈ŋ Aliɛɛr, ee ka rin ciɛ. Ɛn abun de Episcopal Church de South Sudan, ku në ëmanë ke ɛn lui në Kenya, në kanitha de Bungoma yic, ku na liu bï cïï bï ka ya yɔ̈ɔ̈k ba nyin lɔ̈k tiit në amɛl ke Nhialic në Kenya tɛ̈ɛ̈n, yen ke luɔi Nhialic yen a. Alec wada Bishop, man cï ɛn puɔl, awär Nhialic rɔm mɔn we, në ye kööl piɛth, kööl cït ɣɔn nïïm, në pïïr ku luɔi de wada Bishop Right Reverend Canon Nathaniel Garaŋ Anyin Jaŋdït. Kë bï wɔ jam thïn ë köölë, ee kë cɔl legacy and recognition of God's servant. Ë thoŋ Liŋlith, kë ye cɔl yic thiëër, ku jɔl ya riëëu ye yen awun de Nhialic, yen ka bï wɔ jam thïn. Buŋ de kääŋ ë jam, alueel raan la jik, aye rin ke bɛ̈n kɔc thook në jam. Të cɔl ë lɔ̈k aliu pinynɔm, ku jam kɔc ke rinke, keek aye ke lueel, ku na ye raan rac, ke rinke acï röt kɔn tɛ̈ɛ̈m kɔc puɔ̈u. Ee buŋ kääŋ ke lueel, kääŋ 10 ku cök 7. Wël piɔ̈ɔ̈th ke Jɔn acï Yecu Kërtho ke jam, alueel raan ë ɣa luööi, raan ë ɣa luööi, yen aba ya thieei, ku të an tɔ̈, abï awundiɛ̈ abï a tɔ̈. Na ye raan akuany cök, ke yen abï a wä, anhiaar, ku wɔɔk, ɣɔn awä, wɔ bï aa cieŋ ɣɔn ë ye, yen abï aa tɔ̈ të yan tɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke wëlkï aa nyuuth wɔ yic thiɛɛr, ku jɔl aa riëëu, ë ye raan ë Nhialic në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ku agut en cï paan në pïïr athɛɛr, paan nhial. Raan ë cɔl Macuɔɔr, yen ye Archibald Shaw, ee muɔny Kawaja, ku yen ë cï Nhialic tooc në köŋ de akuma ë cɔl CMS, ku bï ku nyuuc ë Muɔnyjäŋ yic. Yen acï Muɔnyjäŋ them në kuɛɛr juëc, ben ke ke wël, wëi riɛɛr tör, kueer tueŋ, acï them bï lɔ në kɔc cï kɔc dïïr, bï ke cam maath, ke lɔ ke cam kënë ke, ku kɔɔr bï ke wël. Ke yen acï bï ya yɔ̈ɔ̈k ku luelkï Macuɔɔr, yïn raan piɛth, yïn cï cï acäŋ wäär kɔc ɣaac, acäŋ de tuk, ku yen këdun ye jäl lueel, ku lueel buk jɔŋdu gam, yen acï rɔt bï lëu, wo nɔŋ jɔŋda. Ë jɔŋdɛn ku leer ku raan paan ë Leŋeliik bï lɔ lɛ̈k kɔckuɔn, ade ke gamku. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ë cï Macuɔɔr bï ɣööc yiic, cïn kë lëu bï raan col lueel, lëu bï lɔ në raan ɣer nɔm. Go yöök yen acï kɔc tiaam, acï yöök lɔ cieŋ wën wɔɔk, na ca ya bɛ̈n në nɔŋ wɔɔk, cïn a bɛ̈n jɔŋda thar, yïn buk ya gɔɔŋ. Ke ku tëde jɔŋdu yïn buk aa lɔ gɔɔŋ, wɔ bï cieŋ apiɛth, lakin jɔŋdu acuk gam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Go bɛ jäl, bɛ lɔ mïth yiic, ye lɔ cal kenë mïth. Aye mïth ke dɛny ë thöör, ke dɛny kenë keek ë thöör. Ku le ke dhoom bï ke lɔ bɛ̈i të ye rëër thïn. Ku bï ku lueel, na gamkï ke ya lueel, ke wek, we bï ya tɔ̈c kë piɛth cït kënë, we bï ya kɔc thiëk, ke luɔi ye raan dɛ̈ thiekic, aŋu yïn dac ë thöör ë wɔɔk, kɔc dïït kuɔ acie dac ë thöör. Athiɛɛi Nhialic pïïr, go woi, ke kɔckë aa ciɛl lei, acï ke lëu në wël, aa mïthken, ke ka lëu bï ke piɔ̈ɔ̈c, yen ke të bï ye wɛ̈ɛ̈r thïn. Yen Macuɔɔr, acï yöök man adë ke yen Muɔnyjäŋ, na cï raan tääu bääny yic, ku lɔ raan thou, ke mɛɛnde yen ke tëde löök. Go ye kënë go lööm, ku cɔɔk kɔc ɣer, cɔɔk keek gɛ̈ɛ̈r ke waragɛɛ, ku lueel na de ke yen, ke kɔckë aca dhuɔɔm ber gam, kë bï looi, ee bï ke tääu thukulic, bï mïthken bï ke tääu thukulic riɛɛr, ku yen agɔl mïth ke bäny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɛ̈ɛ̈r, yen ka cï Kawaja bï lööm, akuma de Anglo-Egyptian Condominium yic, ku yen ka cï kek mïth ke bäny bï jɔ tääu keek thukulic, yen ka yï wëi woi, ayaŋ kääc nhialë, aya yaŋ de tɔŋ, tɔŋ thɛɛr mïth ke bäny, na luɛɛl mïth diääk rin, ke ka cie kuöi bäny kedhie, lakin këde thaa aban ë lueel. Man adë ke yen tɔŋ wäär bï tiamë, ee thɛɛr yï wën aa thïn ë Madöl, ee thɛɛr yï wën aa Jäŋ ë Duööt, ee thɛɛr yï wën ë Deŋ ë Malual, ee thɛɛr yï wën aa Yɔm ë Dɔɔr, ku kɔc juëc kɔ̈k, kë cɔk ke kɔ̈k lɔ thukulic, ee wɛ̈ɛ̈r ë lueel Macuɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ku na luɛɛl ë buɛ̈r ke ɛn, ɛn ë biäk akököl, acan ku kuar ë bɛ̈ny adë ë buluk. Go wënde, raan ë cɔl Mawun Alir Ajuɔɔk, go tääu ë thukulic. Na wën, cï thiɛɛt ë thukul ayöök, go wën ë wëndït ë mamade, man kääc ë wenïïm ëtënë, go tääu ë thukulic. Aman ɛn, ɛn ë gär, ku ka akököl ë Macuɔɔr ke cɔl gär. Athiɛɛi Nhialic pïïr, bï thaa ɣɔn bï Macuɔɔr, raan ë yök ke bɛ̈ny wut, bɛ̈ny rem. Ee raan ë cɔl Alir Bol Pac. Ku Alir Bol Pac, yen ka nɔŋ nyande mamade, ye cɔl Gɔ̈k Gɔm Bol Pac, man cï wɔ dhiëëu Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth në ëköölë. Në ke ye wëndït, ye tɔ̈ panɛ̈ɛ̈rden, ku ka kïn Aliɛɛr gam, bï mɛɛnde tääu thukulic, go kënë go ya opportunity, ënɔŋ Bishop Nathaniel, wën ë nyan ë man, bï nhial, cï man cï Macuɔɔr ë lueel, ye ke kɔc ke aa mïth ken ka bï ke piɔ̈ɔ̈c, ku luum wɛ̈t ë Nhialic, cï löny cï Nhialic ë lɔi, ku piööcë week wedhie, aka aa yöök, wek ee kɔc rɛ̈ɛ̈r luaak ënë, ku ajuëc ke week, acï Garaŋ Anyiɛth ke jat nïïm në cinde. Na kï raan cɔl rir, ke raan tääu ke loi rida. Na kï raan tääu ke loi rida, ke raan tääu ke dikon. Na kï raan tääu ke dikon, ke raan tääu ke abun. Na kï raan tääu ke abun, ke raan dɛ cï promote. Bï aa rɔt dïïn ka aa dikon. Athiɛɛi Nhialic bï. Agut na nɔŋ raan cï Garaŋ Anyiɛth daak në jäŋ ë guɔ̈u, ke ke man ka wun acï dhil jak në yecin, mana wɔɔk adhie wɔk ë kɔ̈kkë. Wɔ tɔ̈ cin Garaŋ Anyiɛth kën wɔ nïïm. Garaŋ Anyiɛth acï wɛ̈t ë Nhialic lööm ë Macuɔɔr thok man bï wɛ̈t ë Nhialic paanden, ku yen acï nyiɛɛi muɔɔr wɔɔk, agut en cï bï thou, bï jäl piny nɔm ku wën ë wɛ̈t ë Nhialic. Wɔ kën döŋ cä bɛɛr, cïn kë cï wuɔ̈nde luɔi keek. Wɔ cï Garaŋ Anyiɛth ke liɛm wɔ, ee wɔ yiɛ̈n wɛ̈t ë Nhialic. Raan ëbɛ̈n tɔ̈ ciinde në yenɔm, ka tɔ̈ ciinde në man ke wun nɔm, acï Garaŋ Anyiɛth jak na thiëëide. Na ye buŋ de kaŋ lueel, ye raan la yik, aye rinke aye tɔ̈ në kɔc thook, ke ka ya lueel ake wɔɔk man cï bɛ̈n tënë ke. Acïn kööl bï rin ke Garaŋ Anyiɛth liu në wɔ thook, të muk wɔ wärë. Acïn kööl bï ke liu wɔ thook. Në ŋö? Yen ee dhil de kuany yic. Ëlan ë yor ë nɔm ë Malek. Yen ee wɛ̈t ë Nhialic acï muk, ku ciɛth thïn, agut en cï bï dhuk tiɔpic, akën kan nyuööc, kën kan discipline. Athiɛɛi Nhialic bï. Mana yen, na nɔŋ kɔc ye ke mɛɛk bï aa kɛ̈ɛ̈r de kɔc, kɔc ye ke mɛɛk bï aa kɛ̈ɛ̈r de kɔc, can yen ënɔŋ mïth, wäär ye wɔ mïth, wɔ ke röthii kuany cök, röthii cï dhëŋ, ku jɔlku la daai ë diëërden, ku të ye ke wɛɛr thïn, na cï bul puɔ̈u alë, ke wɔ la dhuk buk kɔc buk ke bï kaar, bï yeden wën yï ke diɛɛr, gut wäärden yï ke waar. Na nɔŋ raan lɔ bï kaar, nɔŋ en kɔc lɔ bï ke kaar gamic, athiɛɛi Nhialic bï, nɔŋ en kɔc lɔ bï ke kaar gamic, ke raan töŋ de keek, alë bï ya Bishop Nathaniel, na man cïn ca thou. Na ca gam man cïn thou, ku kɔɔr bä wɛ̈t Nhialic muk apiɛth, ke yïn bï ya dhuaak ë kööl ke yiic, yeŋö cï looi ë pïïr ëdë, ku tääu yï cök në ke wɛ̈ɛ̈r ke riic, na ca ke ciël lëu bä cök la rok thïn, ka lëu kënë thöl, ku kɛ̈ɛ̈rde alë bï laar nɔŋ Nhialic. Në ŋö acï kaŋ lueel raan la jik, yen ayï rin ke tɔ̈ në kɔc thook në thaa thok ëbɛ̈n, lakin raan rac acï rin ke röt tɛɛm, rin ke bishop abï ya tɔ̈ në kɔc thook në thɛɛk kedhie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yecu Kërtho acï wɛ̈ɛ̈r cɔl ril, wɛ̈ɛ̈r cï Tholomon lueel, acï lueel të raan akuany cök, ke raan akuany cök kënë, yen abä thiɛɛi abï ɣöö, ku yen të yɛn tɔ̈ thïn, abï awundiɛ̈ raan akuany cök, yen aben a tɔ̈. Na yöku na ŋäth de pïïr de kööl ciëën, ke ka lëu buk lueel ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th riɔ̈c, ku luelku wɔ wun ë Nhialic, man cï wɔ bɛ̈i në yedömic, ku ka cï cam ë wɔ yiic, ku ka cï luɔi de Nhialic looi agut en cï bä kööl ke thök. Yen cï kë cï Yecu lueel adhil tɔ̈ të tɔ̈ Yecu thïn. Can bä wär kuötic, raan de Nhialic, yen ayï kɔcken ayï thieei, kɔc tɔ̈ en ke thïn ayï thieei, acan yen ë ya ɣɛɛr nɔm ke. Ku yen raan ë Nhialic, yen ë naŋ pïïr kenë Nhialic paannhial, të cï tɔ̈ɔ̈k, ku biic, ku thou, cï ke lɔ thïn lëu. Now, ke yïn cï bɛ̈n ëkööl ku jɔl a ɣɛn, bï wɔ nïïm ciëët në pïïr de Bishop Nathaniel. Wɔk wɔ cï döŋ, wɔ cï daai në pïïr ku luɔide. Ke lɔndu, ku ke lɔndiɛ̈, buk cal agut en cï bï aköl de thok de pïïrda, bï kɔc kɔ̈k cä cïït kenïïm cï manë, yen kënë yen ka assignment, ku yen ke take away, yen ke take homework. Bä la taar, yïn, le bï guɛ̈ɛ̈r ëlä, ke yïn cï thou. Le yïn thou mea, le bï guɛ̈ɛ̈r ëlä, le bä guɛ̈ɛ̈r ëlä, kënë yen ke kɔɔr bï looi, ku na bï guɛ̈ɛ̈r ku bä guɛ̈ɛ̈r, ke ke wɔ taku, ka ke ye Bishop Nathaniel ke looi. Bishop Nathaniel ee kënë laat ku cï lɛ̈k ke dun nïïm. Ku na ye ɣɛn ku la raan ɛn man ke cï nyɔk. Ee jam arac ku cïn këde thïn, ku looi luɔide. Na nɔŋ kë piɛth cï yök ke nɔm ŋɛɛ, ku lëu në luui ye ka looi. Wɔ ke gɔ̈k ɣɔn raan de cal ë ba lueel rin kööl, manë. Go yɔ̈ɔ̈k ëlë, luɛl a diploma de Garaŋ Anyiɛth, yen acï degrees, ku masters, ku PhDs, acï ke produce, acï ke thääu. Kë jɔl ku woi, ee të bï ke degrees ke, ku masters, ku PhDs, bï ke kanitha laar thïn. I am among them. Ɛn raan de ke kɔc wë. The ball is on our side. Ë kɔc ke aa kɔc ke Garaŋdït en ke kur ke luɛɛk. Ke luɔi da wɔ kɔc cï döŋ wur, man cï ke bɛ̈n wur, buk ke mac ë piny, ku cuk ke bï thiɔ̈i. Ku na loiku kënë wuya, ku tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u, ka wunde yen ka buk lɔ yöök. Luɔiden cï looi të lëu wɔ ye muk, ke të tɔ̈ en thïn yen ka bï wɔ tɔ̈. Acan ee Yecu töŋë, yen ka cï wɛ̈n wɔ, ku yen ka cuk gam, ku yen ka buk kuany cök. Agut cï tënë, ɣɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït. Wek guɔ gäm ke yïn awädɛn tɔ̈ nhial. Wek guɔ gäm ke yïn awädɛn tɔ̈ nhial. Adï luɔidu looi ku thiëëc yïn ke wɔ. Nhial wän ë dɔ̈ɔ̈r ku bɔ̈ pïïr athɛɛr. Ku thiëëc Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wok lɔ dï? Atham 117. Awäda Nhial, yïn lecku në kë cïn wɔ cak, ke wɔ ye käädu, ku ca wɔ yiɛ̈n nyuɔ̈i në guɔ̈p, në täk, ku në wëi. Yïn lecku në ëmɛn, në wärda Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, ku piathde të nɔŋ ŋɛk në wɔɔk. Në cït wɔ wɔ nïïm, në riëëu, në pïïr piɛthde, në pïïr piɛthde, cɔl ŋicku, ke yen ye töŋ ye miööc, ye miööc piɛth ëbën bɛ̈n të nɔŋ yïn, agut en cï miööcde pïïr athɛɛr, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lɔ̈ɔ̈ŋ ke kɔc. Bɛ̈nydït Nhialicda, yïn ke miööc, ku yïn ke nyiɛɛi. Yïn cï wɔ thiëëi, ku yiɛ̈n wɔ wärda Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, yen nɔm cï ŋoot tueŋ në wɔ nïïm, kony wɔɔk në dhiënda, ku në ye tɔ̈ɔ̈kë yic, cɔl wɔ tïŋ yic, cɔl wɔ tïŋ yic cin në luɔidu yic. Ba athiɛɛidu bɛ̈i në ye dhiën yic, ku ŋäth ba jiëndë rɔt në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lɔ̈ŋ de jiëër de rɔt lɔ në pïïr, lɔ në wɛ̈ɛ̈tde pïïr athɛɛr yic. Nhialic ye pïïr athɛɛr, yïn man cï Wëndu Yecu Kërtho, yïn man cï Wëndu Yecu Kërtho jam, ye duɔ̈kkë piɛthkuɔn ye cɔk la. Cï wɔ jäl piny de Kenya, ku bɛ̈ny de ye luaŋë, ku wek wedhie, wek kɔc cï Nhialic ke cɔɔl, bäk ya dubiökë, wek abun cï bɛ̈n, ku akut de thiëëc Nhialic. Kërthiano ke ke cï bɛ̈n, bï nyïn kënë cï cɔ̈t cï Kërtho ke cɔɔl. Ku cakë loor, ku cakë mɔ̈ɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cï man tueŋ cï ye lueel, ë baŋ tueŋ de luɔi de ye köölë, cï päl lɔ̈ŋ, bï ya lɔ̈ŋ ɛn kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, mal lɔ̈ŋ de thök, ke jam abï jɔ bï gɔl në thaŋde. Ëmën kääc ɛn wek nïïm ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cï luɔi bï guur, lakin we bï lɔ̈ŋ, bï baŋ tueŋ bï nyuɔɔth bï cï thök, ku bïk wek kööl lɔ waar, nɔŋ kɔc bï ke kööl waar, ku bï ke jɔl a dhuk thaa bï lɔ̈ŋ lueel. Ku Nhialic cï bï lɔ gääu, cak aman cï ɛn caalë. Na le gääu ke tɛ̈dë, ë të cï lɔ 45 minutes, cï na yï dagaik ke 45. Ku man acï raan ë bɛ yen microphone, ë lɔ̈ŋ en ka ba looi, na nɔŋ bï ke jɔ caal, ka bï ke jɔ caal ciëën, ë ciëën cï lɔ̈ŋ en ka bï ku piŋ, ku bï ku lɔ̈ŋ. Kɔc cï lɔ̈ŋ de baŋ tueŋ de babada, ë raan 112, ku baŋ dït tɔ̈ bï baŋ bɔ̈, abï ja bɛ nyɔk kuɛ̈n lɛ, lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Alɛɛcdu, Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho, Nhialic ë mum raan wa cieŋ ku ke, ku ye Nhialic cï täŋ piɛth ë tääu në akut nɔm, ku de thiëëc Nhialic. Ku jɔ ŋɔ̈ɔ̈r duɔ̈k bï ku bɛ̈n, ku pär wɔɔk bï ku luɔi tueŋda, bï ku gɔɔc në yic në täŋ de babada. Ee yïn cï wo pär wɔ cï piööny, ku wɔ cï wël kuk lɔ jik ka cuk ke piŋ. Në ëmɛn ë Wädan Nhial, ke wɔ tɛ̈ɛ̈u röt në cin, ba ye baŋ aba thiëëc wɔ, abï cï lɔ biicda, ku dhuk thïnda aya, na nɔŋ pïu cï ke juöör guɔ̈pkuɔ, ke ba ke thiëëc wɔɔk. Ku lɛc kënë bï dhuk ënɔŋ yïn rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ke we liɛm keek arëët në gäm cï wo Nhialic gam, buk lɔ diu arëtic, ku buk jɔ gɔl në luɔidan cï wo guiir luɛɛk ëtɛ̈n, buk jɔ gɔl. Aliɛm ɛn kɔc ke aguiɛɛr, bï ya ke bï cath ke pɛ̈i, ku cïï bï bɛ cath arëët yï raan tɔ̈u thɔpic. Ee kënë cït kë koor, ku ka cï koor naŋ Nhialic. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋdiɛ̈ aya lɛɛc yen ka yen Nhialicdu ciɛ. Nhialic cï kony, ku acä kony, ku acï mu, ku mu ɣɛn, ku ŋɛɛr wɔɔk agut buk bɛ̈n ë ye lɔ̈ŋ yiic. Acuk leec rin ke yen Wun, ku yen Wä, ku yen Jɔŋdït Lajik, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë lɔ në yecök, Akɔl acï jäl. Man cï Akɔl jäl, ku kën Akɔl ca jäl wën, ka juɛɛr cuk juiir acïn kë war yic. Malec aba kan gam, aba yiɛ̈n week të tɔ̈u en wën, ke du, ke tɔ̈ në yïpiɔ̈u, ke lëu bï naŋ ke wëi yïn kɔc ke Nhialic, ku lɔ cie purtha yök alä, ke päl wɔɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn an cï yöör nɔm rin ke Jɔn, ku rin cï ke yiɛ̈n ɛn panda, cï ke yiɛ̈n në raan cɔl Atem, ku raan ë dhïth Atem, raan cɔl Biaar, Biaar Aweŋ. An Yecu Kërtho aya gam ke du luɛŋdiɛ̈. Cia ku nɔm thiëc Nhialic acï guiir, ku ka cïk lueel ë luɔi aba looi ë yeköölë. Raan lui wɔ tök, jɔt röt. Abï rinke abï kek lueel, ku buku jɔ lony dhöl. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An raan kääc tënë an ke cɔl James Aliɛɛr, Lir Many Aliɛɛr, an Yecu Kërtho gam ke du luɛŋdï. Wɔ ka lui ɣɔn Jɔn Atem Sunday. Yen ke kë tueŋ ban gɔl, na luɛɛl akë tɔ̈i, ku kë tɔ̈i, ku kë tɔ̈i, ka Akɔl Acol. Në riëëu de Nhialic, ke yïn wäda bicip, wën bicip rɛ̈ɛ̈r kenë yïn bäk ɣɛn puɔ̈l, ba looi cït të luɔi ɣɛn en thïn. Kë tueŋ, aye bicip cï bɛ̈n kedhie, kek abï röt jar nhial, në ɣän tɔ̈ kek thïn, we cuk kek loor bäk röt jar nhial. Gɔl wäda bicip Kuɔl, ku bicip tɔ̈ kenë yen kedhie, bäk kanitha de Nhialic week. Shukran, jakï nyuc. Të cï kɔc dït nyuc, ke kɔc bï röt jɔt ëmën, aye kanol cï bɛ̈n kedhie, të tɔ̈ yïn ke yïn ë kanol. Ca nyuc piny ka tɔ̈ nhial, jälkï röt nhial, bäk kanitha de Nhialic week. We cakë leec Nhialic kenë week nyuɔɔckë. Kɔc bï bɛ̈n ëmënë, aye abun. Abun kedhie, we bï röt jar nhial, bäk kanitha de Nhialic, bäk wep, we cuk kek loor arëët. Jälkï röt nhial. Nhialic kenë week, shukran arëët kɔc dït. Leri daai cï bɛ̈n, we cakë muɔ̈ɔ̈th, ku we cakë loor ë rin ke Nhialic. Ai, we bäkë la yöö naŋ të ban we yöö thïn. Kë buk looi ëmënë, kɔc cï bɛ̈n piny de Nairobi kedhie, kedhie, gɔl abun ëbɛ̈n, ku Kërthiano cï bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r piny, jälkï röt nhial, të bï yïn Nairobi, jɔt röt. Mabruk arëët, maŋkë arëët. Nhialic kenë week Nairobi, jakï nyuc piny. Kɔc cï bɛ̈n Eldoret, raan cï bɛ̈n Eldoret ëbɛ̈n jɔt röt aa, agut cä abun ke. Nhialic kenë week. Kɔc cï bɛ̈n Bungoma, Kapenguria, Kitale, jatkï röt. Raan töŋden atɔ̈, yɔŋ ee wëi kɔɔr bäk biany nɔm piny ku atɔ̈. Nhialic ke yïn. Kɔc ke Kakuma, kɔc cï bɛ̈n paan de Kakuma kedhie, jatkï röt. Nhialic kenë week, yɛn ke të tɔ̈ lamda thïn ke wɛ̈ɛ̈r thïn Nhialic paan cɔl Kakuma, maŋ wecin keek arëët. Kɔc cï bɛ̈n paan cɔl Ipo, wala Dadaab, jarkï röt nhial. Abun ka cï bɛ̈n, maŋga rëër. Aywa. Kɔc ke akutnhom cï bɛ̈n ë South Sudan ëbɛ̈n. Gɔl thok paan cɔl Nadapal, ala gut akër South Sudan. Jarkï röt nhial. Aywa. Nhialic ke week. Kɔc cï bɛ̈n paan de Uganda. Uganda ëbɛ̈n, Uganda gäkic ku tɔ̈ luaak tën kë yïn jɔt röör. Oh. Ee yen Uganda acuk leec arëët, acï mɛi piny acï ke jɔ peen. Ë? Ŋa? Deŋ ë rɔt jɔt wën ë Nairobi, aluel aye ra. Oh, okay. Deŋ Nyimath ye ya raan Nairobi, kalas. Kë ba lueel, aa kɔc bɔ̈ America. America ëbɛ̈n, ca be kueen akɔl ajiël, jarkï röt nhial të bï yïn America, du guɔ̈p riɔ̈c ba jɔt röör. Aywa. Aywa. Agut cä kuɛn arɔk aya abɔ̈ America. Yen, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ba lueel man abï dɔc looi diny diny man. Raan cɔl Rebecca Yɔm Gɛrɛŋ abï bɛ̈n. Raan cɔl Duruka Dol Amuɔl abï bɛ̈n, dackï bɛ̈n të kääc ɛn. Duruka Aguën Arɔk dɔc bɛ̈n. John Dau Biaar dɔc bɛ̈n. Yen yïn kanitha, ku we bicip ku abun cï bɛ̈n ë yekööl Kërtho wek kedhie. Kɔc ca ke cɔɔl ëtɛ̈n, kek aa kɔc muk wɔɔk baai ëtɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr, aba ke cɔl lueel rinken, ku bï ŋɛɛ të muk aa lueel akutnhom yic, ŋɔk gɔl dɛu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl John Dau Zakaria Biar Atem, ee an bɛ̈ny choir Nakuru. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Deborah Adun cɔl Ajak. Ɛn ke nɛɛp de akutnhom de tiën nyin. Thiɛɛi Nhialic pïïr. An cɔl Daruka Aguën Paulo Arɔŋ Gäk, an bɛ̈ny de dupiööc paan ë Nakuru. An cɔl Duruka Adol Amol Bek, an ke bɛ̈ny youth mama paan ë Nakuru. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cï ka juëc ka bï dɛŋ thaar. An cɔl Peter, an cɔl man Jiëŋ, rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Rebecca Yɔm Gɛrɛŋ, an cɔl Mathiaŋ Akutnhom. An raan tuk nhiɔl, ake bɛ̈ny tuk nhiɔl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an cɔl Sarah Col Kɔl Bun. An bɛ̈ny de ajuɛɛr South Sudan. Ku tënë, kɔc kuɔn kë, aya ke jɔ kony, cän ɛn an nin paan de Nakuru. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Rebecca Laki Dau, an tɔ̈ ya supervisor de ka akutnhom. Amaŋkë keek arëët bïk jäl a nyuc. Nhialic kenë week, jakë lɔ nyuc. Jakë lɔ ɣän kun. Yen wek kɔckuɔ, ke ka kɔc ke looi ajuɛɛr ye köölë, bï wo bɛ̈n luɛɛk ëtɛ̈ɛ̈n. Acïkï tääu, ku gɛm akutnhom ëbɛ̈n, ku lokku ke cök, ke ka ye bänykuɔ. Ku jäl cï thaa jäl, ya raan tök ka bï jam thïn, naŋ keek, ku raanë acï minit 2 acï ke bï dhöl. Ëya, yïn akutnhom ëbɛ̈n, na tɔ̈ mama Rebecca Luɛnh Wël, cï Nhialic amɔ̈ɔ̈th nhial, ka cï bɛ̈n luɛɛk, ke yak ŋic acïn jamdan tɔ̈ këda bï lueel. Yïn akutnhom thiëc Nhialic, na tɔ̈ mama Mary Acol Dɛŋ Nuɛɛr Luaak, ke ye ŋic yïn cïn jam këda bï lueel. Pa kë yan ka kɔn jal nyin yïn akutnhom, na cï raan dït bɛ̈n, ke meth ë lɔ piny amääth. Pa jamda ye köölë acï dït, ë ruɛi wɔ Bishop Nathaniel nïn ke 14, ë lɔ̈ŋ nïn ke 14, kë loiku nïn ke 84. Abï tëmia abï ke ya 14, ku ka cï lööny ë läät yic. Ku lueel ka buk looi yom athibit, ku abï Nhialic jɔ ŋic, Ë të cuk tiɛɛŋ cï tëde, ke ka ke rɔt lëu ë lɔ lööny ë laat yic, ku na lok looi ë laat, ke wɔ la kɔ̈l ë löŋ. Kë bä looi manë, ke wɔ kën lööny dhöl ë luaŋë, ë luaŋ de Nakuru, Saint Mark. Kɔc ke Saint Mark acuk ke leec, cïk wɔ yiɛ̈n luaŋden bï wo bï lɔ̈ŋ thïn abac free of charge. Ë idara den yic ëbën, gɔl piny alɔ gut nhial, ke we bä ke yiɛ̈n raan tök, wek abï luɔɔr gɔl. Raan töŋdun bï ya Mama Kanol, ke ye raan de cï yiɛ̈n en, ke nyin ë këdun bä ke wɔ luɔɔr ë luaŋë. Ku ke minit 1 rir, yen ka ca yiɛ̈n week. Athiɛɛn Nhialic pïïr, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Luaŋ de Saint Mark adït nɔm, ku ka ca ke looi ka juëc. Ku ya cï rɛ̈ɛ̈r ë thööc yic atök, anɔŋ deputy tɔ̈u acök. Raan ë cɔl John Mayɔm Bul, abï kɔc ke Nhialic bɛ luɔɔr luaŋ de Nhialic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wo cï Nhialic de paan nhial acuk leec, cï tök në wɔɔk, agut cï köölë. Wun kɔc riëëu keek, yen wäda, Bishop Gabriel Kuɔl, ku Bishop kedhie cï bɛ̈n, ku Colonel kedhie, ku abun kedhie, ku Kërëthäno cï guiir luɛɛk kedhie, ku jɔ ya thiëc Nhialic, ku kamaan cï bɛ̈n në ɣän waac kedhie, we cuk keek loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Në ye köölë, ke luɔi thiekic, bï lɔ̈ŋ cï kënë, bï luɔi wäda, Bishop Nathaniel. Acie raan bï wo dhiau, ee raan jɔ wo Nhialic leec, në dom cï com yen cï kënë. Bishop Nathaniel, yen ka thany anɔm, yen ka luɛɛl cɔk rel. Bishop Nathaniel, yen ka ruök mama dï ke abun. Ku yen kï cän bɛ̈n abun. Kënë ka ya ŋɔ̈ɔ̈th ë luɔi cï looi. Wok wo cï lööny në cök ke yiic. Ke we ya kunɔm cï bɛ̈n wedhie, aya ŋɔ̈ɔ̈th buk cök ke wäda, buk ke liu kuany yiic. Cï man wën cï ye lueel, raan kë piɛth looi, aye tak në luɔi piɛth ye looi. Cɔkku bï liu ya tak në lon buk liu looi, wo kɔc cï döŋ në ëmɛn. Wo cï Nhialic leec, cï mɛnhde cï bɛ̈n bï tɔ̈u tɛ̈n kenë wɔɔk Biöör. Në nyin ë family yic, ke yïn Biöör wo ye Nhialic leec në paandun, we cï döŋ ke we kɔc ë dɛ̈ŋ cin. Ku babadun aye raan de raan ëbɛ̈n. So Nhialic de paan nhial bï tɔ̈ kenë week, we cuk ke luɔɔr Nakuru, ku we cuk ke luɔɔr luaŋ de Saint Mark. Nhialic de athiɛɛi abï tɔ̈ kenë week. Mama Colonel Sarah, yen ke pastor in charge, ku ja bɛ̈n në cök, ku wo deŋ abun juëc tɔ̈ luaak ëtɛ̈ɛ̈n. So we cuk ke loor wedhie në nyin Saint Mark, ku jɔ ya nyin Kërëthäno tɔ̈ në Nakuru, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cɔl John Mayɔm Bul Yuɔɔt, Nhialic kenë week. Cɔk rɔn arëët, abun John. Raan ë cɔl Nyaŋ Mac, yïn kɔɔr luak thou baŋ. Kɔc bec, kɔc naŋ ke kɛn bïn ke lɔ̈ŋ, lɔr të naŋ raan ë cɔl James Aliɛɛr, bï rinku gɔ̈ɔ̈r, ku lin abï bɛ̈i, ku anaŋ të bä bï luɔ̈i en alë. Na cï gɔ̈ɔ̈r rin, ke yï rɛ̈ɛ̈r acï ber ber. Të cï wɔ thök Saint Mark ëtɛ̈ɛ̈n, ke të bï wo lɔ thïn, ke wo ya ku nɔm thiëc Nhialic, ee idara de Nakuru Archdeaconry ë baŋ de abun, bïk wɔ kɔn loor ëtɛ̈ɛ̈n, cän ë luaŋ ku kën ke päl wɔɔk ka cuk yök. Paan Nakuru Archdeaconry, baŋ de abun, kɔɔr raan töŋden bï luur ye raan ë muktab, or ye raan cï kuany, ke bï nyin bɛ looi, ke bï loor, ku buk jɔ la program da yic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ayiek. Ayen, archdeacon aliu, Sarah Cär Mac. Lakin maktab acï cï lääu, anɔŋ yic kɔc. Ëmanë, raan ë cɔl Rebecca Lakir Dau, abuk cɔɔl ye nyin yic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiek. Cï babada, Gabriel, wan Gäräŋ Atem, ca welcome paan cɔl Nakuru wun kɔc riu keek. Jɔn a kɔc dït kuɔ kedhie, wär kuɔ, we cak welcome. Jɔn a kɔc kedhie, kɔc cï bɛ̈n. Yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiek. Acïn kë dïït en ë buk wau arëët. Cän kë cɔl babada Nathaniel acïn kë thöŋ kenë yen. Aake yïn Nhialic ke wɔɔk, ke kën ku deet acuk ke jɔ deet wään cï ke jäl. Acï wɔ yen Jɔn Gäräŋ Mabiöör Atem, ku yïn wok Nathaniel Gäräŋ Anyiɛth. Ku loi looi cï ke looi kedhie, acï wo lony, ku ka wo ca lääu, ku ka wo piɔ̈ɔ̈c. Awɔ cï käŋ acuk ke ŋic, acïn kë anɛŋ kë dak thɛɛr, ka cï be ba dak. Kë ye wo nïm ciët, ku mit ku piɔ̈ɔ̈th, wo cï mɛnh babada, Samuel Biöör Gäräŋ. Jɔ toot ku we bï kɔc, na ye raan ë jam në, ke bï ŋic man ke Biöör Gäräŋ atɔ̈ wo yiic. Samuel Biöör Gäräŋ en ka tɔ̈ wään ë Nairobi, en ka toc baba ke na luɛn Mabiöör. Yen Margaret aca mɔ̈ɔ̈th ku aca leec. Wek kɔc ke Nhialic, Margaret aluɛn Mabiöör. Luɔi cï looi, abï yöör rin ke thook. Kɔc ke thiëc Nhialic kedhie, ye gɔn ë bɛ̈nyden, agun apiny, luɔi cï ke looi, abï ke yök rin ken thook. Kɔc ke South Sudan kedhie, cï cath babada cï man wään jiën en acïn kërë ɣɔ̈ɔ̈c cï lual. Acï thëm akïm awään jiën en ajiën ka akïm tɔ̈ ɣööt. Ku ka ye raan ëbï leem, aka cï raan kënë leem. Ku ye raan ëbën aye lɔ ku lëu wɛ̈tde. Yen acï baba liu ëköölë, ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th aŋäär ë wo nïïm ke wär kueer ë tëë wo, ë bï wo piny nɔm, ku acï jäl, ku wo ba nin lɔ ye cök. Ku kë cï yiën yïn, yen ke Gäräŋ akan kën. Kë cï Gäräŋ yiën yïn, yen ke Gäräŋ aka kën. Ɛn apiɔ̈u miɛt arëët. Baba Nathaniel, yen ka yor anɔm. Baba Nathaniel, yen ka luɔi cɔk rin. Baba Nathaniel, ka tɛ̈ɛ̈u ɛn ke ya bɛc. Baba Nathaniel, ka tɛ̈ɛ̈u ɛn ke ya lay reader. Baba Nathaniel, ka tɛ̈ɛ̈u ke ya deacon. Baba Nathaniel, ka tɛ̈ɛ̈u ke ya pastor, ka cam thïn agut cï kööl. Cï raan ca ja. Yen ku yen ke täändun wodhie, wo lec Nhialic. Wo lec guëër cï we guëër, we cuk ke welcome paan cɔl Nakuru. Mama da Thara Cär Mac man ɛn muk thönyë, acï la paan ë Juba ka le baba akön wään, ku na thiëŋ de mɛɛndhe le tuöl. Yen amath week, alueel an tɔ̈ wën week. Na loiku kërë köölë, ka loiku nyinde yic paande yen ka nɛŋ paan. Wo cï raandït mac Kenya, cuku leec, Nhialic kenë yïn. Raandït mac thiëc Nhialic ëbën, acuku leec, Nhialic kenë yïn. Ɛn cɔl Rebecca Lakir Dau, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiek. Ku tök akï, kë ye looi wek kɔc ku adeŋ kë mɔma yen. Kë cɔl Nakuru ca looi luaŋ tɛ̈dë ye lɔ̈ŋ buk looi. Wo cï lääu në kɔc ke thiëëc ɣɔn yɔŋ ë Nakuru yiëë luek cï kë be jäl. Ke yï ku luek akï kën. Agut luaŋ tök ye thaa dɛ̈r mia, yen ka looi wo ke gɛ̈ɛ̈u wään thïn agut lɔ̈ŋ. Ku yen acuku jɔ jɔt Saint Mark ke kön wo cï Saint Peter acuku ba wään. Ku buku ba yöök thaa dɛ̈. Yen Biöör Gäräŋ. Kë lɛ̈k week akï. An kɔɔr raan tök bï abun, mïth ke Gäräŋ Anyiɛth thiic. Wok aake cï abun ke dhiëth, ku wo cï abun, ka cie yï mɛnh dhiëth bï cim dïït ŋic piny nɔm jɔ loor ë luɔɔr, ë nyinde baba cï cɔ ɣɔ̈ɔ̈ric. Acïn thiɔ̈u bï we ya thiɔ̈u wärkun, bï raan tök bï ya abun, ŋa bï ya thiɔ̈udun wën ë tiim de Gäräŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na coor yïn nɔm yïn Samuel, na yïn bï bɛ̈n nhial, ke ka lëu, ku na tääu ka ku yiic, ku acïn raan bï ya ŋääŋ ë köön ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiek. Ee yen wɔ cï mama Rebecca Lakir Danda Arɔk acuk leec. Nyin bï bɛ̈n ëmanë, ee nyin de akutnɔm de thiëc Nhialic paan Nakuru ëbɛ̈n. Thiëc Nhialic yen ka dït, ku youth mama, ku täŋ de pïïr, ku dupiööc, ku kuaya, kakë kedhie acuk ke mari në bɛ̈ny de tuk nhiɔl, man ë mama Rebecca Yɔm Gäräŋ man Jiëëŋ. Abun ke Nakuru, malec, wek kën ke leec, wek aake pan ɛn ba nyin bɛ lueel, tääukë agɛn kenic, tääukë yï thiëëthic, ë nyinda ka rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Bɛ̈ny malec, ë minit tök, au minit ku nuth. Acï rac. An acä rin wën nɔm, ku rin aca kɔc wën ka cïn muckina. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Mɔ̈th diäp agɔl bishop. Ku jɔ kalon kedhie. Jɔ dupiööc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Jɔ akutnɔm thiëc Nhialic ëbën. Cän thiëc Nhialic, ë thiëc Nhialic ëbën. Aye gɔn tueŋ, gɔn nhial agut bï dhiëëth aluɔkɔ̈u. Ee thiëc Nhialic. Wo cak luɔi wan kam kɔ̈k Nhialic, an cï piɔ̈u ayum, an cï Nhialic ca leec arït, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Wek kɔc dït ke Nhialic, Nhialic da thiɛɛi kënë week. Acï raan lueel, alueel amɛnh moc aye wun caan, ku mɛnh nya aye man aye caan. Märkuɔ ke kï ke kä. Wärkuɔ ke kï ke kä. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Acï ke riɔ̈ɔ̈k, të cï ke kuöc cieŋ, ke yïn Mary Jacol, yï Rebecca Lueth Wën, yï Rhoda Akol Gäi, yï Ayen Riɛk, ku jɔ kɔc kɔ̈k, aa ke cï kuöc cieŋ, ee de kën ku liep bɛ̈n ke cök, ade cï ke dɔ̈u nyin, ku riëëk ke kecin, ku cï wɔ bɛ deer. Luɔi cï ke ŋic looi, ye ka cï wɔ liep bɛ̈n. Wɔ bï cuk ken, abuk ke kuany yiic, të tɔ̈u en ë Bɛ̈nydït piɔ̈u. Rin ke Wun ku Jɔŋdït Ajiëk. Ye ke cɔɔk a wut ke käk Nhialic, ye ke dupiööc. Rin ke Wun ku Jɔŋdït Ajiëk. Wuɔ̈ɔ̈rëduön abï wo caan. Acuk ke wuɔ̈ɔ̈rëduön abä ke kuany yiic. Cï man cïn kɔc piööc, acïn raan kën piööc, yen ë Nathaniel dït. Ke ye kɔc guiir tök wek kɔc Nhialic, ë ya wëi, ye kɔc röt bɛ wɛi. Jän kɔc cï wunëden ke jän ke lim, acï ya döŋ ë ke kɔc liep, ë kɔc aa röt jam, adeŋ cï wuur thɔ̈n yïn, ke ka ye dɔm apiɛth, ku bä muk. Nathaniel dït wään, Biöör Gäräŋ, ca loor mɛnhdï. Nhialic da thiëëk yïn. Rin ke Wun ku Jɔŋdït Ajiëk. Adeŋ cï wuur lueel ke ŋoot ke pïïr, ke ka ye piŋ. Amiäk ka lueel ku kën wuur lueel ënë. Akɔɔr bä muk wën ë wɛ̈ɛ̈r, ye ka ye wo bɛ̈n tëtök, buk röt bɛ wɛɛi. Ka cï wäär dak lueel na ŋic ke wo Kërthiano, cän yen ye ka cï wo dhiëëth. Wo cï ke dhiëëth märkuɔ, ku jɔ wärkuɔ. Lakin baptith ë ka dhiëëth wo, ye ka cï wo dhiëëth ë dhiënh rou. Yen wook në köölë, ee wɛɛi buk röt bɛ wɛɛi. Ka wään ë Nathaniel dït ke lueel, cak piŋ, ku kën ke piŋ. Akɔɔr buk ke muk nïïm, luɔi kë cï wën wook, wo Kërthiano. Gɔn tueŋ agut ɛn cï ciëën, luɔi cï Nathaniel dït acï looi kenë nyïïr awuut, ku ka cï jɔ wën wook. Buk looi wut dï, buk looi cï man wään, ku abuk looi cï man ë piɔ̈ɔ̈thkuɔ. Rin ke Wun ku Jɔŋdït Ajiëk. Wo röt bɛ thɔn, wo röt bɛ wɛɛi. Aluel akuak ke tɔ̈ kenë yïn arëët, cïn raan bï gundu lööm. Rin ke Wun ku Jɔŋdït Ajiëk. Acï dï lueel ë duɔ̈kkë bɛ dɔk, duɔ̈kkë bɛ dɔk. Dïn ë ka kër ɣɛn, ke ya kɔɔr bä la cieŋ alan, alan dhɛn cï gär kɔ̈u röt kuat. Go ya kɛ̈t dït wala kɔ̈u, an, aket. Cök röt mɛnhdï. Ë kënë ke piööc, rin ke Wun ku Jɔŋdït Ajiëk. Amin. Go ya kɛ̈t dït, bï dït ber ca diäk. Duɔ̈n bɛ dɔk, duɔ̈n bɛ dɔk. An, aa plan ka ŋic nyan wën Martha atɔ̈ tɛ̈n. Awan kë cuk lɔ bei Nhialic, ë këdït kënë ka ke paan ë Jiëëŋ. Ba ya cieŋ alan dhït plan. Go lueel duɔ̈n bɛ dɔk, bï dït ker abï ker adiäk, ku röt ë bɛ̈n nhial. Go pääc, go rɔt yök ke ya cï, ka cï riɔ̈ɔ̈c arït. Alɔn kuat ë kën bɛ bɛ tääu yakɔ̈u, agut cï man kääc ɛn. Aya lueel duɔ̈kkë bɛ dɔk. Bï na mäth an week ba la ker ku ba la deetic. Alueel dït duɔ̈n bɛ dɔk. Ee 91. Lɔ ket. Yeŋö tɔ̈ thïn? Wek cak muɔ̈ɔ̈th ë Bible. Kuak tɔ̈ kenë yïn arëët, cï raan bï gundu lööm. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Rin cï ka cak lueel wën, ɣɛk ë Mathiäŋ Akunɔm, ɣɛk ë Man Jiëëŋ, ɣɛk ë Rebecca Yɔm Gäräŋ, ɣɛk ë Peter. Ee gɛɛr kë bïn a cɔɔn kë nhiaar ke yen rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ë ka yok lueel wulä. Yïn Nairobi, yïn cuk leec, yïn cï bɛ̈n ë namba dït arëët, yïn buk dhiit raandë, ku ka bï ya raan ë youth mama, ku raanë na cie tɔ̈u muktam de tuk Nhialic ke kony ŋe yen ke kuɔny, ku guɔ̈pde ë raan ë youth mama, acï bï ya raan pei, ee mamada, Elizabeth Atɔŋ Akoi. Mama Elizabeth Atɔŋ Akoi, bara. Nhialic Jɔŋdït ayï, Nhialic ayï, yök cɔl ë piny nɔm ageer. Pal warɛc dak buti, we jɔŋ tiɛɛl kuɛɛt ë wɔ yï jɔŋ atek thok athel wɔ wei. Cɔ wɔ ë min ke luaŋdu. Nhialic wɔ yïn ë gɔm në wɔ yen ŋa cï në bï dɔɔc ë piny thar. Tuɔi wɔ Nhialic ë macuɔl ë wïc kuɔ. Në riääk. Jɔŋ yic, në jɔŋ la jik, jɔŋ yïn de piny ber ɣɛɛl acar kënë cuɔl kaŋ. Jɔŋ dït yïn de piny ber nɔm ɣɛɛl acar kënë cuɔl kaŋ luiit. Jɔŋ yïn de piny ber ɣɛɛl acar kënë cuɔl kaŋ. Jɔŋ dït yïn de piny ber nɔm ɣɛɛl acar kënë cuɔl kaŋ luiit. Aleluya, Nhialic kenë week. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cï Nhialic paan nhial ku piny acuk leec, ë kööl piɛth cï yen wɔɔk. Baba Bishop, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔl a mama, ku jɔl a Bishop cï bɛ̈n ye kööl kedhie. We cak muɔ̈ɔ̈th në nyïnkuɔn yiic rin ke Bɛ̈nydït. Ka nɔl cä kedhie, we yak muɔ̈ɔ̈th, ku abun tɔ̈ luaak tënë ëbën, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akutnhom ë thiëc Nhialic wedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a youth tɔ̈ kenë wɔɔk jɔ wɔ liec Sunday dupiööc, Krithanooi kedhie, we yak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cï rin cä cak piŋ wën, ɣɛn ke Elizabeth Atɔŋ Akoi. Ɛn ë duk tuk nhiɔl paan Nairobi. Yïn atim Sunday, ɛn cï bï ya kuaya. Ɛn a raan tuk nhiɔl. Yïn ca leec a yen nyin. Ɛn raan dït. Yen këdiɛ̈ ë lɛɛi të kɔɔk Nakuru. Nakuru Nhialic paan nhial kenë week. Kɔɔk thiëc Nhialic Nakuru. We cï cieŋ ye baba da ye lɛ̈k wɔɔk acäk nyuɔɔth ye köölë. Wään tëë bï wɔɔk tënë, kɔc kɔ̈k wɔɔk aa dhiau, ke dhiu we miɛt piɔ̈u. Cän ëmënë ë liu wɔ yiic dhaman. Ku na cï Nhialic bɛ̈i, ku cï baba cɔk jäl ken ke kë ye lɛ̈k wɔɔk. Week, we cak leec, Nhialic paan nhial kenë week. Dɛ̈t cï wɔ Nhialic leec, ee yen kanitha. Aluɛɛl wäär wɔɔk man wɔɔk kɔc Nairobi ku luelku yïkku kanitha. Wɔ luel kanitha, acie wëu ke ke yïk en. Ee piɔ̈n raan tak ke ku raan naŋ luak. Mama Sara, Nhialic kenë yïn. Taban, kë yï looi yï raan, aye Nhialic looi cï piɔ̈ndu. Mama Sara, ayuku yök, ajuëc yök alooi ke wɔ ya kunhom. Acie la lueel an, bɛ̈ny. Wään looi wɔ lɔ̈ŋ Nairobi, wek ke cï teen ke cï ke guɔ̈r piny aca ke tïŋ. Ku Mama Sara ka wak ke yic ëbën. Go gɔl anhiaardu abï jäl Abï jäl a dhuk thaa 10 wakɔ̈u. Kë ba lueel ke ɣɛn atɔŋ, aya lueel wek kɔc ke thiëc Nhialic, wäär yen baba ye lueel dɔ̈ɔ̈r aloi, ë cie kɔc pei ke be looi aa week. Wek cï dɔ̈ɔ̈r bï looi ku ee yic rou. Matkï we yicda, wän muthduön, ban yen jɔ wɔ liec. Cän wo thiëc Nhialic, wok aa ECS, wok aa diocese, wok aa jɔ wɔ liec, wok aa thiëc Nhialic. Këdiɛ̈n kaar ba lɔ̈ŋ na week, ee buk wo yic mar. Buk dɔ̈ɔ̈r ye babada lëk wɔɔk, buk lɔ̈ɔ̈k looi, kuan bï kɔc tɛ̈ rin ke Bɛ̈nydït. Yen wɔ cï nyan kɛ̈ɛ̈da cuk leec. Raan bï bɛ̈n ëmënë, raan de thiëc Nhialic piny de Kakuma, yen akën gɔ̈t. Ku na naŋ raan tɔ̈, ke raan piny de Kakuma, ka bï bɛ̈n. Ayɔŋ de gäi man wël aca jal nhial, ke duɔn ca ber wïc jam mɔ nhial agut dhuk pïïr, ke nɔm ke mɔ nhial dhuk pïïr. Ɣɛn wa jam acïn nhial, Bɛ̈nydït acïn kum wïc wɔ. Ee wɔ wël piny yɔ̈ɔ̈k dhil, cïn dhuk nhial wɔ. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. An cä Wun Nhialic, Gabriel Kuɔl Gäräŋ Atëm, an bishop dan ye köölë, ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An cä wut ke Nhialic bishop kuɔ, we cak muɔ̈ɔ̈th malec, we kuëëk ke rin. An cä Peter Mabiöör Jɔl, aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Biöör Gäräŋdït, ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialicda. An cä märkïn ke käk Nhialic kedhie, cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Baba Rebecca, Mama Rebecca. Okay, Mama Rebecca den wën ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Mama Mary. Ɣɛn wek kɔc ke Nhialic, kë ya rɔt jɔt biaar aca dɔm nyin cän biaar ya raan Nairobi, ku ya raan de Nakuru, ku ya raan de Juba, ku ya raan Kakuma yetök. Yïn ca wuɔ rin ke Bɛ̈nydït. Yen, kɔc kuɔn ke Kakuma jatkï röt dak ku buk muɔ̈th ku wo kääc. Jɔku nyuc piny rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rachel Akeny Gäräŋ Awil, ni ca loor Wun Nhialic kanon. Nyandï. Yen, wek kɔc ke Nhialic acïn kë buk kër ye kun ke yen miɔɔrdan ë dhuëëŋ. Ë Nathaniel Gäräŋ Anyiɛth ŋë miɔɔrdan ë waar. Raan ë rou, ë raan cɔl Rebecca Yɔm Gäräŋ. Eeŋa buk tääu ye cök ke yen raan ë miɔɔr ë rou? Kë ye wun Nhialic leec ke wek kɔckuɔ, ë thiëëk de nuɔɔm de Nhialic, acä wun Nhialic. Baba Gabriel, col Parɛ̈ŋ Aliɛɛr, man Bishop Kumthari, ca loor, ku ka cï lueel. Alueel ë täŋ de raan, raan ë këpiɛth looi, aye thaardɛn en ye tak ayen bɛ̈n. Kɔc ke Nhialic kë cï kɔc ke Nakuru looi, acï luɔi, acï täŋ de baba acï bɛ renew wenïm ye köölë. Ku na cä Nhialic de paannhial looi, Maria wuɔt tënë, acï raan wo ye piɔ̈u mɛndɛn cït na ye pɛɛi de ŋuan miäk ke be dɛ̈ŋ raan looi yen. Lakin abï jɔ tëu Nhialic piɔ̈u. Acän yen kënë rɔt looi ke kë ye cɔl remember. Bïn baba ya tak, yen wek kɔc ke tuk nhial, ku wek kɔc ke youth mama, ku wa ku nɔm de thii wuur ëbën, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic pïïr. Yen an cɔl Monica Mer Abɔ̈. Ɛn gam Yecu Kërtho ke ye duluäŋdï. Kë loiku ke lɛi, wo cïn këda luelku, ë miɔɔr Gäräŋdït ë ŋa wɛɛu wo rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen mama, yïn cuk leec në wël piɛth cakë jɔ wɔɔk ke kakë wei. Yen wɔ bï lɔ tënɔŋ jiɛt randa Eldoret. Eldoret acïn raan cï rin bɛ̈n, ku na nɔŋ raan, ku wɔ kɔn raan tök Eldoret. Rin ke Bɛ̈nydït, yen akutnɔm de thii wuur, akutnɔm cï piööc cï të wën. Ajɛn ë kääc raan de thii Nhialic, raan de youth mama, ajɛn ë kääc, ke kääc bei thii wuur kän atiɛm aget thii Nhialic wek kɔc ke Nhialic. Ëmɛn yïn ye ɣɛn ye kööl ë gïmda wedhie, ku raan cie tääu ye cïn ca le nyan ë kiɛɛu rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wään pande David, lɔŋ de Nhialic atɔ̈ ke wɔ kɛɛi. Lɔŋ de Nhialic atɔ̈ ke wɔ kɛɛi. Thaar aliu, thaar aliu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yöŋ ba looi mɛn. Ana de yön ëtɔ̈. Ëric ajɔ guɔ dɛŋ piny, ku ba jɔ guɔ rëër. Kɔc dït kië, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, ka nɔn, Thara, acɔl kënë bun. Wën ë tïŋdu bën, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dupiönyda, Peter Mabiör John, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen apiɛth arëët. Can acïn raan cie dhiëth, raan ë dhiëth, ku be mïth ke piɔ̈ɔ̈c. Man yïn cï kɔc piɔ̈ɔ̈c, ayekï yen ka döŋ ë Mabiöör dït ëbën. Cï bï number one, number one, ë 94. Ɣɔn ë 94, yen gɔn ë akutnhom de thiëc Nhialic. Go akutnhom de thiëc Nhialic, go baba John Garaŋ Mabiöör Atem, go baba Nathaniel dït, go yɔ̈ɔ̈k ku aye cɔɔl ë baba, ku ka riëëc, ku aye cɔɔl ë baba, ku ke riëëu de Nhialic. Lueel ë baba, ta wok në lɔ̈ŋic, wo lɔ piɔm ë cɔŋ kënë, go lueel, go lueel ake yen ë kapiɛth. Go luui piny, ku lɔ ku läŋ kɔc, go ya akutnhom jɔ cɔɔl yen ë baba Nathaniel dït. Mɛnhdï, ë wɛ̈ɛ̈r awën wëë na la kiir ë dääu, ee dhuɔɔn de wɛ̈ɛ̈r ë kööl aya ba cieŋ ë nïnke. Can yïn ca tïŋ. Ye, yïn ca tïŋ, yïn ca tïŋ në Facebook yic. Ku jamdu aya, aman ë kööl ë mom këdu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aɣɔn ke Nathaniel Garaŋ na nyiɛth. Ku jɔ a baba Garaŋ në Mabiöör, ku jɔ a Garaŋ de Akuk, wet Garaŋ ke diäk, mɛnë na ba ye bɛ kiit yen ë dït, na ba ye bɛ kiit yen ë dït ë wet Garaŋ, ë ka lueel ayï, wet Garaŋ akën yïn ya kuany yo. Wɛ̈t ke raan, na kën yïn ya, yöŋ cï gaac në tiɔpic, yöŋ cï tuɔ̈n në tiɔpic. Aba thiëëc tɔŋ wäär ë, aba thiëëc tɔŋ diäŋ dït rawan cɔk tiɔp, ku ciɛɛr raan, yen ka bet tem luŋ ye, yen ka bet. Kë tem man, acï tem yen wɛ̈t Garaŋ, Garaŋ ë ke jɔk, ku Garaŋ ë ke wumer. Ku Garaŋ ë ke tiɛɛr, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Cakë thïn käŋ ku bɛ lueel, ee yen apiɛth arëët. Ɛn, an raan tɔ̈u Eldoret. Wään ë looi ë kë gɛ̈k ë röör ëbën ë Nairobi, ke an, ë Aluya Amelia. Yen ë ka kɛ̈n ana Nairobi, ku yen ë ka kɛ̈n ana piny Bor. Ku yen ë ka kɛ̈n anɔ Juba. Ë ka kënë cak ke caath kedhie, ɛn an ŋɔɔr rin, an wär acïk rou. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nïn ë gɔl wo yen 205. Yen bï wo la Malek, ɛn akënë jat nhial, bï a jat nhial riɛi aya rɔu cök tök. Ku la arɔp aɣet. Aya cï bɛ̈n Amalek, ku la bɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc ke Nhialic ke cɔl lɔ̈ŋ yen ë ke kɔc muk. Man ɛn an cï piɔ̈u miɛt ë yekun, ke ya tïŋ ë thamë, ku ya tïŋ ë thamë. An cï piɔ̈u dhiau. Baba, rin kï ke kï. Ɛn acɔl Mary Acol Manyiëën, tïŋ röt ŋɔn abɔ̈. Yen wɔ cï mama Mary Acol acuk leec arëët. Mama dan, thaŋɔn yen diɛɛr ke thiëc Nhialic geer yic ë Kakuma, ë ye guɛl ë leŋ ë lin dït arëët. Këde acie nɔm bä bï tök bï cuar. Yen raan bï bɛ̈n, ee nyin de Juba, de thiëc Nhialic, ku raan cï bɛ̈i ee Martha Adau Lual. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thöny de riëëu, ku athɛɛk ë nyinde yic, raan muɔ̈ɔ̈th yic rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Baba Lordship, Nhialor, Mathin, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bï ciip kedhie, kanon kedhie, we ya ke loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dɔc dït ke käke Nhialic, ku mamadia, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun ku je looi ëlä, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thar Acol Kɔ̈ɔ̈t kenë cath de ëbɛ̈n, kɔc ke Nakuru kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. We paanda dï kɔc cä cam ka tuc. Aŋuɛ̈ɛ̈n nya, jamdiɛ̈ acï bï dït. Kë tɔ̈ thïn alɛɛc, we ca ke leec kɔc ke Nakuru, we ca ke leec akutnɔm de thiëc Nhialic. Kë yoku looi akë ye cɔi kɛ̈ɛ̈r, bï nhiëër de babada bï nyuɔɔth. Ɣɛn, rin cä, ɣɛn ë cɔi Martha Adalual. Yen ë luɔi kënë, acï rin ke baba ku nhiëërde acï bï cɔt dim ënɔŋ wɔɔk. Të ye wɔ ye tak në ka cït kakë, ke nuɔɔmde abï ya tɔ̈, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Biöör Bishop, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ë nyinë abuku ya diu yï guɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïtda, Canon Mabiöör Jɔn, ë kënë ëbën ee täŋdu. Nhialic kenë yïn. Nhialic abï ya kony ku yïn bï luɔi dït cït kënë aba thiac ke looi, Kërtho Bɛ̈nydïtda, akutnɔm de thiëc Nhialic. An cï bär. Raan kï kënë la ka lueel, yeŋö cɔn aya? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen acïn të dït bï wɔ ɣet thïn, ë lɛc yen ka lɛc ɛn week. Ku ye kënë acï bï pek ë Kenya, yen abï lɔ në ɣän kedhie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Agoku babada, agoku ya tak në luɔi cï wën wɔɔk rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, rin ke Gäräŋ na nyiɛth acï bï dim të ye wɔ ke mɔ̈u nhial, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Lecku Nhialic. Kë jat pɔ̈n week ë tök abac. Meth, ku cï wun cï jäl, ku dekï piɛth ye wun looi, ke kënë aye liet dɔm thok. We cï ke cieen, athiɛɛi Nhialic pïïr, we cï baba ke cieen. Cien we cieen, aluel we cät, ku cät ë dhil gum. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cät we bï dhil aa gum. Cän a luel a looi kënë, ku ka cïn kë cï baba luel ka cï bï looi, ke yïn, yïn ë cäät bï gum. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, rin cän ë cɔi Martha Adalual, an cï Nhialic leec acän bäkï Juba bäkï cɔɔl, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thank you, Mama, yïn cu leec, yen dhaman acï jäl, raan ba cɔɔl ëmënë, yen ë Simon Biöör Nathaniel Gäräŋ Anyiɛn Jaŋdït. Yen Rebecca Acol Duɔ̈ɔ̈t Dɛ̈u Jɔt Rɔt ba kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n Acol Kiɛu. Maŋka arëët. Yen anɔŋ miɔɔc cï ke yiɛ̈n ɛn, ku tök ke kër Biöör thïn, yen ke an ë gam, ku ka cï lueel bï ke kɔn gam, ke ken jam. Yïn Biöör Nathaniel kënë, ë tiɛm ageer ku ka cï jäl looi alam ë South Sudan. Aye lueel ka ca yiɛ̈n yïn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Maŋka arëët. Dɛ̈ɛ̈rë kënë acï lueel ka yïn raan cɔl Petero Mabiöör Jɔn Madina Ajïth. Mabiöör kai ba. Ba. Ee kënë, ee kënë diäk acäkï guɔ ca tïŋ ke kɛn lueel, acäkï ŋic guɔ̈p le nɔ. Yen cie yï Nhialic kɛ̈n ke ŋic, acäkï ŋic, kënë aluɛɛl en ka maŋ arëët. Acän kënë akoor, ku ka la yum Nhialic nyin. Aye raan cɔl Rebeka cɔl Duɔ̈ɔ̈t ë Dɛ̈u lueel ë kënë, ayïn wääda Gabriel Kuɔl Gäräŋ Atem. Gäräŋ Anyiɛth, ye wɛ̈ɛ̈du ku paan, ku yen ya nhom athɛɛr. Nhialic athiëëc, ye dïït bï gɔ̈i. Ye bï bï Jonathan Yɔl Gäräŋ Anyiɛth, ye wɛ̈ɛ̈du ku paan, ku yen ya nhom athɛɛr. Malec, ke wɔ cï Biöör gɔ̈k, ke mamada, man mïth ke Bishop Abraham Yɔl Nhial, man ye Duruka. Oh, malec, sorry. Yen man mïth ke High Bishop, man ye Duruka, ku yen dupa bïtai, wɔ ke ruk keek kööl tök, buk ya leri daai. Mama jɔrɔda bï kanitha ba we bï yï cin. Man kanitha. Ke man mïth ke High Bishop Abraham Yɔl Nhial. We cuk lec, malec, biööda cuk jam du interrupt. Shukran, Baudit. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Your Lordships, Your Graces, Abunai, Deacon, mär cä kedhie, raan ëbɛ̈n nyinde yic, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An cï röt jam arëtic kɔc kuɔ can, na cï raan piɔ̈u miɛr, ka cïn këdït yï lueel. Ɛn kääc tënë, kan mit piɔ̈u. Këdït ca looi ke we kɔc ka kut nɔm, we thiëc Nhialic, ku jɔl a we Kërthiano wedhia. We cï kɔ̈ɔ̈c wën wɔɔk ë run ke kedhia. Cɛk ababa wäär kë ye but lueel, aye lueel këriëëc ëbɛ̈n ye kuɛ̈n ɛn, ku lueel acï Gäräŋ Anyiɛth looi acie ɛn, aye week, wek kɔc cï gam. Cɛk ka miööcden awäär ye lɔ yiën en ëbɛ̈n, aye lueel ka ye week, wek kɔc cï gam wedhia acie ɛn, acie yen. Ana kë yï lueel ke Gäräŋ Anyiɛth, kë akë nyic ka ye week du gɛ̈ɛ̈m, raan ëbɛ̈n cï gam wɛ̈ɛ̈r cï lueel. Kɔc cï wek kɔc wën wɔɔk, amïr wɔk piɔ̈ɔ̈th ku wɔ ye family. Ku ɛn jam baŋ wɛ̈t amɛth cïn tɔ̈ South Sudan, we cuk leec arëtic, ku Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Kë dɛ̈t yen ba ja juak, can ca tïŋ kɔc aa jam arëtic. Ku ke yï baba luel wäär duɔ̈n ke piɔ̈ɔ̈th lɔ tuk. Na ciɛt cïn wënden cieŋ, alan abuna. Ka nɔŋ wɛ̈t geet ken tɔ̈ ku nyïïrke cï ke ruɔ̈ɔ̈k nɔŋ yï bishop. Na kën cak dhiëth riɛmde ku guɔ̈ude, ë ka cï dhiëth rin Kërtho, ë mɛnhde. Raan ëbɛ̈n cï jat nɔm, cï man awäär nhiac cïn jam tënë, ka cï raan ber bɛ liu, ku kën Gäräŋ dït jat nɔm, ë cït mɛnh Gäräŋ Anyiɛth. Acï dhiëth ë tiɛ̈u. Ku raan ëbɛ̈n cieŋ alath, ye thou kë nyic ke Gäräŋ Anyiɛth bï yen ë mɛnh Gäräŋ Anyiɛth, aka cie raan adï bï dhiëth en. Wɔ nɔŋ tëdan yen bï wɔ kony, bï wɔk baai buk luɔ̈ɔ̈i. Ë nɔŋ kërë cï lëu bï Gäräŋ Anyiɛth ya looi ɣɔn kë tɔ̈ ke raan cieŋ alath ku kola. Ku ka lëu bï mɛnhde looi kë cï alath ku kola cï cieŋ. Na ye kërë cï döŋ, can paanda man aŋoot, wɔ ŋoot cuɔlic. Wɛ̈tden akër wäär ye lueel, aye lueel lëk aŋoot kë kën thök. Acuk gɔl, ku aŋoot kën thök. Wek kɔc wäär cï ke bɛ̈i cieŋ Kërtho yic kedhie, wek abï ja thöl, can aca gam ku ka ca piŋ. Aca gam ku ka ca ja piŋ, ku lëk awäär cï lueel, aba ja laar. Kë döŋ tɔ̈ kɔc kuɔ kaar kë ba nyic. Can këriëëc ëbɛ̈n ë piny nɔm ëtënë lɔ bɛ̈n, kë nɔŋ dhël ye rɔt gɔl. Acï Canon Gabriel acï lueel nhial, bɛ̈n ɣɔn bï Macuɔɔr. Ku ka cie kërac de kë lëu bï rɔt nyiic, acï raan dɛ̈t ë cɔl Muɔnyjäŋ piny nɔm ëtënë bɛ̈n. Kë cɔl Muɔnyjäŋ, mony Jiëëŋ ye kän ŋö? Yen ke kë lueel ke të rɔt gɔl Muɔnyjäŋ rɔt bɛ̈n, bï jam mol bï lɔ tëden, bï lɔ thïn. Yen ke jur gɔl ë piny nɔm kɔn kɔc jäl thïn. Na ye kɔc cï kuën, kɔc röt cɔl scientists, ka ye luɛl a piny nɔm ëbɛ̈n, ë kɔɔr aa gɔl tëdan yen cɔl Kucti. Paan yen tïŋ cït kë tɔ̈ ciëën, yen ye kɔn raan ëbɛ̈n kɔn ye gɔl thïn. Ana ye kɔc Bible ka ye luɛl a maybe Eden atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, nɔŋ tëden tɔ̈ yen thïn ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke të gɔl ë rɔt thïn. Yen ka yen Muɔnyjäŋ rɔt cɔl Muɔnyjäŋ. Can kɔc kedhie aake mol wei tɔŋ Muɔnyjäŋ. Piny nɔm ëmanë nɔm määr Nhialic. Raan ëbɛ̈n, ai kakë piny nɔm ke ka luui ke, kakë guöök ke ka luui ke. Cï raan bɛ gam tɔ̈ Nhialic. Ku Nhialic ë jal lɔ bɛ̈n ë Muɔnyjäŋ yic. Muɔnyjäŋ awäär yen ye luɛl akɔn duur jɔk. Yen cï jɔk kɔn dɔm, ë jɔŋ aɣɔn cï jal lɔ pɔ̈l ku jël a jɔŋ yen ë tɔ̈ ke jɔŋ töŋ nyic, yen ye Nhialic jɔŋ dït, yen ka cï jal dɔm. Ë kaam aja wäär ëbɛ̈n ë luɛl aka nɔŋ yen ë tërë bï Yecu thïn, ë nɔm määr ka cï raan rɔt bɛ wël Nhialic. Gäm ë liu. Ku ke yen yï wɛ̈ɛ̈r ye lueel dhia, të yen këriëëc bï rɔt gɔl, yen ka ye Nhialic bɛ lɔ bɛ̈n thïn. Ayen ke cïn gäm, cïn dïïr man wɔ yiic. Panda tɔ̈ kë cï them, wɔ ŋoot wɔ cï gum, ku wek ŋoot kë wek gɛm. Ku ke yen yï wek gam ë can ba ya cäät mia. Man cïn piny nɔm määr ëbɛ̈n, acïn dɛ̈t ben bɛ lɔ dhuk thïn, ë ben nɔm lɔ wël Nhialic mia akër. Abï rɔt mɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, abï määr, abï määr, abï kërë piny nɔm bɛ̈n abï looi, na cï nɔm jal amuk mia, ka bï jal abɛ̈n kɔc diëëŋ ke ke ŋoot ke muk Nhialic. Cä raan Nhialic ë gum. Ku yen ye kë cï wɔ wɛ̈ɛ̈r biic man a wɔ tɔ̈ tën piny nɔm ëbɛ̈n acïn të liu wɔɔk thïn. Ku ke yen Nhialic wɔ bɛ̈ɛ̈i biic, ë can bï wɔɔk bï piɔ̈ɔ̈c, bï wɔ nyuɔ̈th riɛɛrde. Cän na cak gum ku gam wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ku ŋoot kï loi londe, kë miäk kër acïn nɔm bï määr yïn, abï taar. Kë yï baba ŋɔ̈ɔ̈th wäär, ku kërë yen we liɔ̈ɔ̈k matkë we yiic, ee can anyic ë paan tï, paandan cï döŋ ya kë cït kë tɔ̈ ciëënë, abï ŋoot kë nɔŋ kë looi mia ben ye piŋ. Kën ka ben piny nɔm aben e nyic. We liu ba tɔ̈ man raan agum yïn ë jäl paandu, kɔc kɔ̈k alɔ ke yɔŋ week, we latke, luɛlkë acïn kë luɔikë kë ŋiɛckë. Ku kërë jam ëbɛ̈n ka cïn kë ŋiɛckë kë luɔikë, ee kërë piny nɔm ka luui kɔc. Ku kɔc aa nïm määr, can kërë piny nɔm cï man nhiac cï rɔt lueel, ë lɔ ciɛ̈t yuelëde. Yïn lëu ba nɔŋ mäl ëbɛ̈n, ba yök ëköölë. Ku na le thök miäk, yïn bï ŋoot kïn dhuk piny cï kööl ɣɔn bï yïn be mooric. Cïn kë ba jɔɔr. Kë töŋdun bï döŋ kenë yïn miäk bï yïn lɔ, ee gämdun ë tɔ̈ kenë yïn, kë ca looi piny nɔm. Cak nɔŋ mäl ëbɛ̈n tɔ̈ kenë yïn, ë ka cïn abï aa ciɛɛlic bï döŋ wei, cïn yïn gäm. Cak tɔ̈ kïn gum ëdë ka cïn kë tɔ̈ kenë yïn, acïn alan thök yï kɔ̈u, ku yïn nɔŋ gäm, kïn ka bï nɔŋ mäl miäk le rin nhial. So tuɔt ke we piɔ̈ɔ̈th, wën ke piɔ̈ɔ̈th ë lɔ tuk, panda ŋoot, lëk ë rɔt gɔl. Ku jɔŋ cï döŋ, kë be thuɔɔr piny nhiaar, cï pany Jeriko, ee yan athiɛɛi. Can anɔŋ kë dït aye lueel, na kɔɔr ba woŋ jɔk nɔ̈k, ka bï tiit ku mer ë nɔm, ku ba moc ku mer ë nɔm, dor jɔk. Jɔk ee rɛɛc, aye la kɔɔr të liu rɛɛc, ku rɛɛc ee thou dhiëth të len ke ŋuut miäk. Pandan ŋoot kë mum nɔmë, mum nɔmë, ee jɔk ka ŋoot kë yuïr wɔɔk ɣɔn yen. Jɔk en ke rɛɛc, aye la kɔɔr të liu rɛɛc. Ku en ke thou aye la dhiëth të liu ke, len ke ŋuut. Jɔk aye tiaam gäm. Duɔ̈nkë gämduɔ̈n, duɔ̈nkë cɔc niɔp. Cak piny nɔm ciɛ̈r kë nɔŋ këde lueel, ke gäm ciɛth week thïn, cathkë thïn gämic. Duɔ̈nkë piɔ̈u dhiau kɔckuɔ, duɔ̈nkë lueel ka cïn wɛ̈t ke Gäräŋdït. Kën lɔ, cï ala thääu ke kɔ̈ɔ̈th. Kërë nyic ɣɔn yen baba, Acïn raan cie kɔn nyic yöŋ yen mïthke yen ke cä rin ke kɔc tɔ̈ Bible yic, ke kɔc ke cï röt gam kedhie. Cïn raan cï kɔn cɔl David bï lueel ka bï a king. Ɣɛn ë cɔl Samuel. Samuel na nyic Bible yic ɣɔn, ke raan cï gam bï lɔ yiën kanitha, bï luɔi bï looi. Yen bï lɔ ɣɔn abï ja lɔ last, ŋadï bï a last judge Israel, ku yen ye high priest Israel. Ë raan cï gam. John, ë raan ë tɔ̈ ya, kë cï gam. Yen bïn ye lɔ nɔ̈ɔ̈n, kë luel wër Kërtho we bɛ̈n, wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th. Moses ë raan ë tɔ̈, kë cï Israel bï laar, ku ka kïn baai ke lɔ deer. Guin yen ye kur jaŋdït, ë Bishop Guin, ke raan ë tɔ̈ kë cï rɔt gam aya. Kë yen mïthke cä ya, ë tɔ̈ kë cï rɔt gam ëbɛ̈n, ë rɔt gam kɔcke, ku week, ku paanden. Ku ka nyic mïthken cï ke dhiëth, acï ke dhiëth ke bï luɔ̈i, ë bï baai bï luɔ̈i. Yen ke yen wɔ cä kë cï wɔ gam, ku baai bï luɔ̈i. Ku nyin tɔ̈ wɔ ke thïn, cäk raan cï cak ya kɔ̈ɔ̈c kë bï wëët, ke këthiin cï wën raan ku riɛɛr tɔ̈ kenë yïn, ee lon bïn baai luɔ̈i. Can muŋ cï wɔ bɛ̈n wɔ wɔdhia tënë, acie nɔŋ Gäräŋ Anyiɛth nɔŋ kaken ke tɔ̈. Ai week, wek kɔc ke kony. Thukul cuk ke kueen, ai week wedhie wek kɔc ye kuɔny. Wek kɔc lɔ̈ŋ, ku läŋ ke Gäräŋdït, ku läŋ ke paande. Këthiin yak bɛ̈i, ke ka wɔ kueen. Ku ka cïn këde dïït lëu ku buk looi, ee buk baai, buk panda buk luɔ̈i. Buk panda luɔ̈i, riɛɛr thiin cï Nhialic ë yiën raan. Të bïn e lëu, yen ka yï luɔi, ku ba cindu ba tääu. So kɔc kuɔ duɔ̈n ke piɔ̈ɔ̈th, duɔ̈n ke dhiau, luel wek yen ka cïn wën Gäräŋ Anyiɛth, jakï tïŋ kë cieŋ kola, ë wɛ̈t ke, kɔc ke ke dhiai mïthke, duɔ̈n ke ke biɔn, yï Mabiöör Jɔn ka. Agak, ca lëu ba ke kueen. Ku wek buk ke luɔ̈i, lon cï Nhialic yiën wɔ. Nhialic ayï raan luɔ̈i ë të cïn yiën riɛɛr, cïn tääu thïn. Acie ba luɔ̈i ë kola, ku ba luɔ̈i kïn ya abun or yï bishop. Cie kïn ya lay leader. Cie kïn a Kërthiano cï gam. Ku ye lon Nhialic ë looi, kïn lɔ yïn wär abun or bishop, nɔŋ yeth kola cï lon Nhialic looi. Acie alath, yen bï raan luɔ̈k, ee kï looi ku piɔ̈ndu. Ana lɔ Nhialic bɛ̈n miäk, ka bï nɔŋ bishop kɔ̈k bï ke waan, ku raan tɔ̈ ke Kërthiano, ë cïn alam cieŋ wäär, abï Nhialic abï miëët ku jɔt ku luel ke mɛnhdiɛ̈. Duɔ̈n ke alap ku kola, cɔc ya yen ke bel wek lueel ba luui lon Nhialic. Looi lon Nhialic kïn yï du gäm. Acïn kë dɛ̈t ë lon Nhialic, ë ya Bible. Na ca Bible nyic, ke yï baba luel wäär, kuɛn ke Bible ku nyiɛckë, ku läŋkë. Na nɔŋ kë nuan yïn, kïn läŋ. Ɣɔn koor wɔɔk na cu nyuc piny, ke ben ku jiɛɛm kën wɔɔk ku lueel ëlë, mïthcë, acïn kë tɔ̈ kenë ɛn. Ku këthiin yakë tïŋ cït ke tɔ̈ kenë ɛn, acie ke ya lɔ yɔ̈ɔ̈k ŋɔ̈ŋdiɛ̈ Nhialic en ke bɛ̈i. Ana yï lɔ̈ŋ, ku lueel baba miɔɔc ɛn, kïn lɔ̈ŋ wuur tɔ̈ nhial, yen ke ɛn cɔcɔ rir, yen ke töŋ lɛ̈k week ya wek wedhia. Na nɔŋ ba daaldun tɔ̈ kenë yïn, raan yï tïŋ, kën ye yïn kuɔny, yï Nhialic yï lɔ̈ŋ, ku lueel Nhialic, kuɔny raan, yen ke ariɛɛr raan ëbɛ̈n. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, duɔ̈n ke piɔ̈ɔ̈th atuk, cath ke wenë Nhialic. Shukran. Ee yen, yïn cu leec arëët, Brother Samuel. Anɔŋ bɛ̈ny ë paanë, yen Mïrïr Rou, cɔl Arap Moi, anɔŋ philosophy de, ë ye lueel ku lueel nɔŋ kë ye cɔɔi Nyayo. Nyayo mean, lɔ footstep, ke bɛ̈ny tɔ̈ nɔm tueŋ Jomo Kenyatta, bï ke kuany yiic. So, yïku lueel, ku wɔ du gɛ̈ɛ̈m, wɔ bï cök ke Gäräŋdït, abuk ke kuany yiic në Nyayo. Yen an cä almost ba thök. Bɛ̈ny community alueel cï cɔɔl nhiaar ku dhɛɛdɛ ŋoot kë liu, ke yen ë Canon David Maluɛth, Maluɛth Deŋ Maŋaar. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ka ke Nhialic kedhie, tɔ̈u bï cip ke diäk ku jɔl abun kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An, raan kääc, an, cɔl Daniel Matiɔm Atem, an, abun man cï we ya tïŋ, an, deacon, an, lɔŋ Anglican. Wɛ̈t ba lueel, acï dït, yïn Biöör Nathaniel dït, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Min gɔɔc jän de wuur agut bï lɛ̈k Bor ku lɔ kɔc dhuk, an, daai në week, we mïth ke Gäräŋdït. Wɛ̈t wën ca lueel Nhialic kenë yïn, wën ke ya ke lueel ku ka ke ya ke looi, ke ka ke cɔl wuur cä guiir ë Junub Thudan, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë mɔ̈k thïn wä ya. Ɛn, an, raan kääc wenïïm, raan ë luɛɛl cɔk rin, ku jɔ lueel raan aba tooc, ee yen Nathaniel Gäräŋ Anyiɛth. Wɛ̈t ba thɔ̈n week, wek Kërthaloi rɛ̈ɛ̈r tënë, ee cöök ke jam gɔl amiɛn kenë cuɛi këi, aläŋ yï nɔm Nhialic, dït cöökë, yen ka ca thɔ̈n week, cuku gɔl amiɛn kenë cuɛi këi ëmën, lɛ̈ŋku yenɔm, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik, nyin ë Jiëëŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Ee Daniel Matiɔm Atem Bärɛc, an, ë deacon Anglican, rin ke Bɛ̈nydït. Yen thank you, yïn cï leec. Yen abï jäl jɔt, ba jäl yen Canon David Maluɛth Deŋ Maŋaar. Haleluya! Nhialic tëde wek. Bishop Gabriel Kuɔl Gäräŋ, ku jɔl a bishop kedhie, jɔl a marcia, Canon ëbɛ̈n, jɔl a abun kedhie, ku nɔm thiin Nhialic ëbɛ̈n, kɔc ëbɛ̈n ë ɣän ɣaac ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc ke Nakuru, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen acä kɔɔr ba bɛ̈n, can piny ë wakɔ̈u, ku ka lɔŋ kɔc dït riɔt tɔ̈u, ku ke kɔc dït ke ka ke kɔɔr keek, acan bï ke wo ba lɛ̈k ke tɔ̈u, ke wo ye kɔc kor, lɔr ke yen kë cï jän, acuku pɔ̈l, ayeku kɔɔr bï ya yen ye, bï ya kec ye lɛ̈k wook. So we cak muɔ̈ɔ̈th mama, we cak muɔ̈ɔ̈th, cak aman cï we kɔc bɛ lëu, ke we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë kɔc rɛ̈ɛ̈r piny alɔŋ kɔc cï nhïïm lou, ku kakë cak ke boom ke mïth acan bï bɛ thiëëc, ku keek acï nhïïm dhol, aa nhïïm lou marë ke yic ëtɛ̈ɛ̈n. Aya lueel ababada, yen acï lɔ, ku kë piɛthde, ee cï wo wɛ̈n yï Samuel Biöör, yen ke kë piɛthde dï cuku jɔ lueel ku yï Samuel, na cï Nhialic cä wɛ̈n babadu, ku jɔl a kɔc kɔ̈k cï ke waan, ku wook, ku ca bɛ̈n Nakuru, ke yïn cuku loor, ku luelku yïn lɔ tueŋ weya, cï ma wën cïn kɔcku cïn ke jam. Ke ya raan Nakuru, ke Nakuru acï welcome, ma wun thɛɛr kɔc dït ke baai. Rebecca acï kɔc welcome, Rebecca acï kɔc welcome. Ku aya lueel ɣɛn aya dɛ̈t, wek kɔc cï Nhialic ke bɛ̈i Nakuru ëbɛ̈n, Bishop Nathaniel aba lipɛɛr ku thiëër ku bɛ̈n, ku yen akën bï bal abɛ̈n Nakuru. Jɔl abɛ̈i man ke thura, ku thura dɛn anhiaarku. Agut ɛn cï kööl tök anhiaarku, acan kë cï wɛ̈n wɔɔk, ke woi kɔc pïïr ke paan ë Junub Thudan, yen acï dhil waan ë yic. Kë kaar ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, lɔ̈k raan thiääk ke yï, lɔ̈k raan thiääk ke yï, ku jɔl a yïn ëtök, can Yecu Kërtho ë ku bï ëtök, ku jɔku bɛ rɔm. Ku ka cï baba dan athɛl nïn acï nyuɔ̈th wook apiɛth, ayen acuk gam rɔt ke yen ë yic. Të cïn ŋiɛc thou thïn, ku të cï kɔc ke ye guiëër thïn, aya lueel awok wo bï dhiac ke wo thou. Ku na lɔ bï cɔk wo cä guiir ke miäk cï man Nathaniel, aleluya, ke wo cï a kɔc. Dɔm ë cin wën ë yï tök. Dɔm ë cin ë tök aya. dɔm ë piɔ̈u ëtök. Dɔm ë piɔ̈u ëtök. Ee kënë ke cï Yecu Kërtho acï ca piööc Nathaniel Garaŋdït, buk lɔ̈ŋ kë cɔl mat ë kaamda në gupkuɔ, ku jɔl a pïïrdan cïn wɔ waar piny nɔm. Na dɔm en ë cin cuëëcdu wëë, yen Yecu Kërtho cïn Nathaniel cï wën en, Baba Bishop, Baba Bishop, Baba Bishop, dam ku cïn waya. Na cï wën wook aya, buku dɔm, buku muɔɔk piɛth wëë ya, ke wɔ bï lëu lɔ paan cie lɔ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kenë week. Nhialic kenë week. Ë choir. Choir cï bɛ̈n Nairobi, ke choir de thiëc Nhialic, ku kërë Nakuru yen acie yic jɔ mar, ku jɔ nyuc tëtën. Ke kɔckë, ke ka bäk yen purtha, aa din tɔ̈ nhial tï, ku ye dinden, ka cï bï nyaai. Lakin acie këden, ke këden yen ka tɛ̈ɛ̈u. Korolino. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï piɔ̈u miɛt, miɛt can piɔ̈u miɛt, yen ke cɔ̈ɔ̈kdu yïn raan cï piɔ̈u, yïn raan kën jam yïn cï piɔ̈u miɛt aya. Fa ke yïn ë raan dɛ̈ tɔ̈ piny, ë lon cï kënë, ë lon cï kënë, kɔɔr ba looi të tɔ̈ yïn thïn, ke yïn ë thiëc Nhialic, looi kë cï kënë. Gɛ̈ɛ̈r të tɔ̈ yïn thïn ë luɔi kë kënë, acän Nhialic abï piɔ̈ɔ̈ny ke kɔc pïr. Wek diäär thii, cak tïŋ kënë, aa diäär thii ku diäär dït, ku röt thii Nhialic. Ku nyïïr ka lïth thïn. Manë wek kuaya, ayï rou, Nairobi ku Nakuru, we cuk ke leec, ku Nairobi ka jɔ gäk arëët. Acïn raan bï döŋ wei, ë din thiëc Nhialic lueel dhiëë, ɣɛn bï ɣɔ̈ŋ ɣɔ̈ŋ aba cök. Yen acï rɔt ɣɔ̈ŋ piny, ka ba ɣaac. Yen wɔ cï thiëu thok, wɔ cï William Bol da Jaŋ da Tem, yen bäny Majur ke 34, paande Nakuru, yïn cuk loor bäny, yïn cuk cɔɔl pa tueŋ awën cɔɔl bäny. Jɔt rööt aba baai wep ëtɛ̈ɛ̈n Bol kaai. Jɔt rööt. Bol da Jaŋ da Tem. Yen ke Bol da Jaŋ ke tï wek kɔckuɔ, yen ka mac wok Nakuru, yen ka tɔ̈ nyin Kiir yic baai tɛ̈n. Aca lueel wën ayï Bol abï jäl ë tök ke Kiir. Na ŋoot Kiir ke tɔ̈, ke ya ŋic Bol ka tɔ̈. Ai, kë ca lueel man akï. Tök acie nɔm kal. Ku malec, abäk päl ɛn wek kɔc dït ë käk Nhialic. Nyin kamaan, acuk ka nɔm, cie nɔm kal, ë dï cï kɔn bɛ̈n, ku jɔ David Maluɛth bɛ̈n. Ke yen abäk päl wɔɔk riëëu de Nhialic. Kamaan kedhie, gɔl Aprika, ala gut Amerika. Acuk ke mär yic raan tiɛɛt, ku raan cuk yök, ke bï thaar riëëu arëët, ë raan cɔl Abraham Ajer. We cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku jɔl a bishop kuɔ, ku abun kuɔ, ku jɔl a kɔc dït ë käk Nhialic kedhie. Acä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. An bï kɔc ke rou lueel rin kɔc ke cï wä neem ku alɛc kek arëët. Wän mäthda, ku ya Wun de Yecu Kërtho, Kuɔl Gäräŋ Atem, aya yïn ca dhil nyic guɔ, an tɔ̈ luaŋ Saint Paul First, an cï kan jam wën yïn. Ku en ke luaŋ tääu thïn, ku an pïïr thïn. Nhialic kenë yïn, ba bɛ yï wën yï. Mamada, acɔl Deŋ Nuɛɛr, man kɔc riëëukë, yen kɔc mama. Aiwa, ë lɔ, acï gamda acï tïŋ. Ku të wä Nhialic duɔɔr thïn acï tïŋ. Ku aye cï bï lɛ̈k wek wä wut ke Nhialic. Yɔŋ aye wek piɔ̈ɔ̈th dhäär, ku wek wec time ca gɔ̈u. An, raan abɔ̈ tïŋ yen time, time yen ka yuk nyic apiɛth. Yɔŋ na nɔŋ kaman bɔ̈ tïŋ wek, wek dhäär piɔ̈ɔ̈th. Cïn yï ba kaman lɔɔr ku kankë miɔɔcu. Na ye kööldɛ ku we duɔ̈k kaman ber nyɔ̈ŋ. Tiɛŋkë luaŋë, cak tïŋ nɔŋ raan tït wakɔ̈ɔ̈thu. Ke wa mɔ̈ŋku wa cin amɛ̈ŋku raan. Yen ke man kɔc riëëukë. Raan jal luui ya, yen ka jal cɔl man kɔc riëëukë. Kɔc cɔl ŋa? Cɔl Thara, cɔl ŋa? Acak lueel apiɛth mïth ke Kërtho. Ee yen, an bï rin cä lueel, ba wän määth ba jäl päl purtha. Ku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, an nhiaar Nhialic arëët ke bɛ̈n, ba bï rëër wän week. An ë bɔ̈ wän ë kɔc diääk piny de Nairobi, ku acä ke tïŋ acï jɔŋ, ku abɛ̈n ku maar rɔt ke thok, ku aa raanden aya, ku an raanden. So, an lec Nhialic në week wedhia, ku an lec raandiɛn cï rëër alɔ̈m tënë. Ku yen kë lɔ rɔt ke, raan bä yen thabun, ee raan looi luaŋë. Ku thabun ya tɔ̈ kaam de wä Nhialic. Cak wek kɔc thïn Nhialic, wä cï yöök wun thɛɛr, wä cï yöök cï raan ber jam ɣa. Ku tɔ̈ ke Nhialic ruɔndɛn. So, alec Nhialic në week, acie lueel, yïn ca leec, aye lueel alec Nhialic në week. So, këde kaŋ la nhial ku jɔl bɛ̈ɛ̈i. Yak bishop kuɔn yak tääu tueŋ, ke ye kɔc dït kak Nhialic, ku riëëu keek. Yak deacon kuɔn yak tääu tueŋ, ke ye kɔc dït kak Nhialic, ku riëëu keek. Amin. Agut cï kɔc ke time lueel, yak tääu tueŋ, ku riëëu time den. Yak thaa den riëëu. Cï man can time den can cam. Thaa ja cam. Ë man yïn piɔ̈u jam ɣɛn abï jäl jäl. Mabruk. Kë ba ja wën wek kë. Ee Bible ba ja wën wek piɛŋkë apiɛth. Luɔi Nhialic ye kɔc nhiaar në pinynhom, Ku miɔɔc kɔc në wään töŋden ë bɔ̈ bei, bï raan ë ye gäm bï cuëëc thok, ku bï ya naŋ pïïr athɛɛr. Acie yen ëtök, Nhialic ago wɔ nhiaar ë cäŋ ciɛk kën wɔ. Ake cï wɔ tïŋ kë naŋ kë cï wɔ ban wei, ku wɔ tuɔ̈c wään töŋden. Kë ba jäl lɛ̈k wek ke bï döŋ kën wek ke, wën cïn wɔ jäl nhiaar ke wɔ jäl tuɔ̈c wään töŋden. Go nhiëërde go jäl nyuɔɔth në Wënde, Yecu Kërtho, bï ya pïïr në yen, cïn në mɛ̈ɛ̈rku thïn. O yïn raan, aca lɛ̈k yïn ëna dek Yecu Kërtho lueel, bï ya pïïr në yen. So yuk pïïr në Yecu Kërtho. Ku yen aköl tɔ̈, ëdë cu tuur, ëdë cu ŋoon. Ye yïn ye ŋa? An cɔl John Atem Biar Aweŋ, Atem Sunday. John. Madhia. Nhialic kenë yïn. Mabruk ya. Bɛ̈nydït abï ya ŋoor ka kuc kedhie. Bɛ̈nydït abï dhuɔ̈k America ya. Ee yen maŋ ke Abraham arëët. Ee yen cök rɔn Abraham da. Nhialic kenë yïn. Tɔ̈ man bɛ̈i yïn aköl dhiëu ka cïn këdun cï döŋ. Aber piɔ̈u dhiau ke lueel cä köl cuɔl ku acï ke thöl. Man acï këdä. Yen wek kɔ̈k Nhialic kë bï loikï. Anɔŋ mɛnh thiin tɔ̈ lɔk thou tëtï aguën arɔk bɛ̈i ke mɛnh. Ë mɛnh thii wek kɔc ke Nhialic tɔ̈ luaak ëtɛ̈n. Ë mɛnh thii anɔŋ thöm ril yic arëët. Acï lɛɛr ë naŋ akutnɔm ë kë lɔn, wek cɔɔr röt nɛ̈ liec kek abï bɛ̈i tïn, bäk liec, bɛ̈i tïn. Yen acï yen akutnɔm ë kë lɔn, gokï luak thiöök, ku jɔkï ruc yen, cïkï bï lëu, abï la baai ke raan. Ku ɣɔn ë yïn akutnɔm ë bɛ la dhuk, ë mɛnh thiin koor arëët ënɔŋ run ke 12. Ku ka luui jɔk arëët. Aluui, ë yök ɣööc rim ke yic adïl ke kï lueel. Yen abï bɛ̈i, ee nyan thiin koor arëët, athuth yic arëët këtï, abënë lɔ̈ŋ. Yïn wääda bicip, wën ë bicip tɔ̈ kënë yïn, ku adït ë käk Nhialic. Yen ee kɔɔr bï lɛɛr baai. Ku ka cï bï lɛɛr ke kën, yen ye ŋa raan paanden? Raan paanden yï mɛnh nyan thiin awën bara. Raan dï awën dɔc bɛ̈n. Raan tɔ̈ luak thou cak bɔ̈ lɛ bä. Aka bï ŋic adï kë wën. Ë bï jam. Bär ba wɔ ya gɔl yen ke kuany wan. Bär Bɛ̈ny Kërtho. Jɔŋdït atɔ̈ ke du gonydiɛ̈ cuɔr jɔk. Jakë kɔc athiɛɛi Nhialic pïïr, yen ë jam. Bï kë thiin koor adïl të lui rɔt bɛ̈n bï ye jɔŋ ye guöp, aye lueel ë thoŋde. So yïn, yï cɔl ŋa? Asulta Ale. Asulta Ale? Okay. Jamda mama. An ee jël on Friday ke lɔ thukul yic. Na ye Saturday, go cop thukul yic. Ku ja lɔ ku ja tëc. Na ye bɛ̈n piny ke run, ke ɛn nyuɔ̈th alɔŋ ku röör bɛ̈n ku bï ku jiër. Ee nɔm raan ku ee liel ku röör, bï ku jiër rɔt dɛɛr aa yeth, ku abä ja gur na ja dhiau ku ja lueel yɔŋ yï guöör ɛn ka lëk ɛn ku lueel ënë. Caka, ku na lëk ye kɔc paan, na lëk ye kɔc paanduɔ̈n ke yïn ba ŋoot yïn na. Kööl ë rou, ke ŋoot ke dhuk piny ya. Aye lueel na lëk akɔk paandun ke yïn ba nɔ̈k. Okay. Go ja le mɔlëndiɛ̈, go mɔlëndiɛ̈ go ɛn cɔl dï ye. So, raan ë dï, raan support ba diɛɛr akïn bï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Go ja tëc, go bɛ̈n tɛ̈n ku bï ku lëk ɛn ku lueel nïn ku alɔ ke thök. Na thök ke nɔn të ban ɛn ë lɛɛr thïn, go lëk ɛn ku lueel ba lɛɛr ënɔ, go adɔm cin, ku lɛɛr ɛn magaber ku nyuth ɛn ku lueel na thök nïn ku ke yïn ba bɛ̈ɛ̈i tënë ba bï rëër kenë ɛn, ku ja dhuk nɔm. Guɔ lɛ̈k mɔ̈lëndiɛ̈, go mɔ̈lëndiɛ̈ go ɣɛn ca bï baai, ku ja bɛ̈n baai, an, ë nyuɔ̈th ëköölë, ke ye yen ë bɛ̈n bä bï dei, bä bï dei. Ku guur ɛn, na bɛ̈n piny ke run, na ëköölë ke ɛn cï nyuɔ̈th ya, an, ee ja bï lɛɛr kanitha. Go ɛn aa yɔ̈ɔ̈k ku luel an, cï kɔc ka ca ke kɔɔr luel dhuɔ̈k baai. Aywa, aye lueel kɔc cïn ke yï lɛɛr aca ke kɔɔr. Luel dhuɔ̈k baai. Cï bï bɛ nyɔɔŋ. An, ee ja bï läŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku je ciɛ̈r ke wɛɛr rɔt piny. Na ëkööl wään ke ber bɛ bɛ̈n, ee jam anɔm ku liëk ɛn, ku luel acie ɛn raan wään, raan wään ee bï kaar. O, raan wään acï kɔ̈k lɔ̈ŋ cou, raan dɛ̈ ke cï bɛ lɔ bɛ̈n. Luel ee raan dɛ̈ bï bɛ bï tuɔɔc yïn tɛ̈n. Abï ŋö raan wään ee bï kaar. Na wään thii kɛn nyuɔ̈th ke ya gur guɔ rɔt jɔt ku läŋ go jäl. Ku të ya nyuɔ̈th ke ya gur man na jaken ke tuk, kɔn nɔŋ ka cï ke suur. Ë të cï gur. Ë të cï gur yï guɔ̈p ë tuk të jiɛk yïn en alɛt le yïn path. Ii, ke tuk. Okay. Në mïth ke nyïn cal kënë yïn? Thukulic. Ee, thukul duɔni. Okay. Ee yen kɔc dït käk Nhialic kï cï wau thoŋde. Aŋic abë jak lɔ diu. Ee kënë, kë tueŋ wään acï kɔc ke Nhialic acïk cou. Kë tueŋ acï kɔc ke Nhialic lɔ nyaai, go raan pei abɛ̈n. Ku lueel yïn ë raan pei kë cï bɛ̈n. Raan abï bicip, ku du ŋoot dït käk Nhialic abïk nyɔn bï man alɔ̈k abï lɛɛr rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kac, kac. Cuk nhom Bɛ̈nydït Nhialic yïn kaar. Cuk nhom Bɛ̈nydït Nhialic yïn kaar. Diɛɛr atɔ̈ kenë yïn ku jɔŋ, ku lɔ̈ŋ këdiɛ̈n yïn ɣɛn, ɣɛn cï riɔ̈ɔ̈c cï cäk alaat la raan thïn. Jɔŋ lajik, ɣɛn cï riɔ̈ɔ̈c luɔi bä luɔi. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ee lɛc ku nuɔm en ka gɛ̈mku yïn. Mɛnh thiin yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r ë cï bɔ̈ tënɔŋ wɔɔk, ë bɔ̈ tënɔŋ yïn. Riɛl de rɛ̈ɛ̈c ku cuɔl la yeku jai ku yeku cieec në rinku. Na ye jɔŋ cie dɔm jɔŋ cïn thok, yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, jɔŋ cïn thok, acuk cieec ku acuk duut man thiɔ̈ɔ̈kë. Päl mɛnh thiin bï lääu jalë, päl mɛnh thiin bï lääu jalë. Yïn cuk cieec në rin ke Yecu. Yïn cuk cieec në rin ke diäŋdït. Yïn cuk cieec në rin ke Nhialic. Yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk leec. Yïn cï ka gɛ̈i ke ya looi na kööl ke tɔ̈u yïn keek ku agut cie manë. Yen mɛnh acuk looi në rin ku kun buk leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic Wäda, luɔidu kïn. Yïn ë wan wɔɔk në piny nɔm ëtɛ̈n, buk luɔi ye looi në Wëndu Yecu Kërtho ya looi. Ku wɔ cï riɔ̈ɔ̈c thiin tɔ̈, yïn ë Nhialic pïïr, ku yïn ë Nhialic dït, ku yïn ë Nhialic rɛ̈ɛ̈r. Ka cït ka, ke ka ke bïny de keek. Na nɔŋ ka cak ke ca Nhialic pïïr, ku nɔŋ ka ke piny nɔm röt bɛ riɛɛny ë gup cak ke ca yic ke kɛ̈ɛ̈tdu, bïk rinku ke nuɔm yäi piny, ke töŋ de keek kïn. Bär në riɛɛrdu Nhialicda, bär në kac de piɔ̈ndu Nhialic, awundu agum, agum kë kui, ku na cia ŋic ya, ke piny nɔm ayen woi. Bär Nhialicda ku looi luɔidu. Ye kë tɛ̈ɛ̈u raan dɛ̈ në guɔ̈pde yic, ye kë kɛ̈ɛ̈c, ye kë kiir piny nɔm bï mɛnh thiin riɔ̈ɔ̈k, ye ka lonyku de rin ke Kërtho. Ku yen cïn kë thöŋ kenë keek, Yïn cïn kë thöŋ kenë keek Nhialic, në jël kënë athɛɛr ku cïn dhuk dɛɛndɛ. Ba wundu bï döŋ ke lääu, kënë ke yak aludu, na ye piny nɔm rɔt bɛ riɛny thïn, ë cäŋ rɛɛcde, kärɛc ke looi kedhie, ke ka lëŋku në rinkun nhial, ba wundu bï lääu në ëmɛn alɔ gut, ku bï käke ye ke looi ke cath ke yen lɔny thook. Ŋäthku Nhialic, piɛldu abï tï, muɔmdu abï tï, ku lɛc kënë abï aa këdu athɛɛr. Lony awundu në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Nyuan me bï riɛɛr jɔŋ nyin guut ya. Adhil ku piny agur man. Adhil ku piny agur man. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke londa kënë wädu gɛ̈ɛ̈m. Kɔc aa ke nyïn waa, kɔc aa daai ke cï riɔ̈ɔ̈c, yeŋö yen riɔ̈ɔ̈c, ku acï jɔk lueel thoŋ de ɣɛn bï jäl. Jäl. Acï bɛ lɔ bɛ̈n rin ke Nhialic. Kë bï rɔt looi, ë man ë kï, man can gɔl ë lɔ̈ŋ, ke kë bä looi manë, yen ka bï ya looi. Kë cï gɔ̈ɔ̈r tënë raan gäk, ee kë cït wärëëk ke ŋuan, wärëëk ke dhïc, acï thiäŋ, ë bic biic wääc, kë bä looi, abäk ya looi. Kɔc bä ke cɔɔl, ku yïn bï rɔt jar nhial tëdun tɔ̈ yïn thïn, ku bä bun, ka bicip, ka raan cï yen lɔ̈ŋ, bï lɔ̈ŋ yï wëi ke kɔckë, ke yïn bï ya kɔc nhial ëtɛ̈ɛ̈n tënë adä kɔc. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Bïny de guɔ̈p ëbën, bïny de guɔ̈p ëbën ke ye bic, ye täk, ye ŋa bic biic cakë lëu kuɛ̈n? Raan tuaany ë cï gɔ̈r yïn ëbën, ye paandu yen cä gɔ̈ɔ̈r, kï jɔt röör ëtɛ̈ɛ̈n bä kɔ̈ɔ̈c ke bic. Ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈n ë du bäny, ye cök tök ŋɔ̈ɔ̈n ë du bäny, ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈n ë du bäny, ë du bäny. Ŋäär wɔk në ɣɛɛrdu yic, aku cath wɔk, ŋäär wɔk të piɛth de ɣɛɛr. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Hei, ca lɛ̈k wundu Jeremia, yïn bɛ̈ny Yakoba de rɛm. Jeremia ye dɛɛu cie ka mɛ̈l miëth. Wo Jeremia gam. Jeremia ë cöl bei ke nɔŋ piɔ̈u cäm. Cä bɛ dhuöör thïn, go dhiac ke dhuöör thïn, ye ka ya ke miëth. Ku ka nyic ke kën apiɔ̈u wel ë piɔ̈nde ëbɛ̈n. Yen kënë yïn Nhialic, ee kë cï wɔ duut, aya kälda wɔdhia, kë cï jɔk ŋöŋ nyin ë wacin. Na ye yïn Nhialic Yakoba, man ɣɔn cï luui wën ë Jeremia, looi wën ë wäthii kedhie agut Gideon, agut Aron, ka ya lueel Nhialic awɔ mïth ke kuc wɔdhia. Nyan thiin acuk thiëi agut raan de kɔɔr jɔk bï yɔŋ cï yen, acuk kan ë yï cin Nhialic, jak guɔ̈p ë cin piɛth ku bɛ̈ny. Yïn ë Nhialic de abɛɛr, yïn ë Nhialic de raan ŋɔ̈ŋ nyin. Yen ka ë piɔ̈u Bɛ̈nydït, yïn ë rac anyic ka ye ke looi piny nɔm. Ŋö cɔk yïn tiɛŋ röl ca dhiëth? Kuc käŋ yïn Nhialic Yakoba, cie yïn ye biɔŋ, cïn yïn kɔc päl piɔ̈ɔ̈thken. Yen mɛnh acï wɔ yïn kuany, acuk kan bämdu thok. në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, në kë yïn kɔc looi ku kɔc kɔ̈k bɛ̈i kenë, acuk ke kän ë Bɛ̈nydït. Yen yïn Nhialicda wadhia, wɔ rɛ̈ɛ̈r ë yïnɔm, ku yïn tiit wɔ piny. Jak guɔ̈p cin cuïny de wuur. Ku tääukë wecin ya wek Kërthiano, ke raan kënë cin ca tääu, ŋuaŋ yï cin ya yïn Kërthiano nɔŋ cin kukë. Yen jɔŋ ka cuk deer ë rinku, ku acuk duut në rinku, ku ka cuɛrku në bar kölic. Yen Bɛ̈nyda athiɛɛi, piŋ wɔ röt ku piŋ lɔ̈ŋda, yïn cuk cɔɔl kë bïn apiɛŋ wuɔk Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen, kɔc kɔ̈k abä ke bɛ bï cɔɔl alë. Kɔc abï bɛ ya lɔ̈ŋ ku ber yen kaam ë kɔc kuɔn. Kë bï rɔt looi man jam ɛn thok ëtɛ̈n. Ë biäkda ke wɔ ya akutnhom de thiëc Nhialic, ka cï döŋ ë kɔc kaarou, ku raan thëlë. Ku kɔckë aa wär anyin arëët, aban ke raan dïït yen bï ke jɔ bï cɔɔl apiɛth, ku bï ke bï kɔn waau, cän yen ke bï kɔn jam. Ee bɛ̈ny de akutnhom de Youth Mama në piny thok ëbɛ̈n, ku ka cïï bï ya raan däŋ, ke cie dupiööc Reverend Colonel Peter Mabior John Madina Ajith, yen ka bä cɔɔl. Na cï Reverend Colonel bɛ̈n, ke ka bï mama Reverend Colonel Rebecca Luɛɛth abï cɔɔl, ku bï ku cɔɔl Reverend Colonel Mary Acol, yen ka bï ke jɔ cɔɔl. Na cï thök ëtɛ̈ɛ̈n, ke ka bï microphone abï jɔ yen Reverend Colonel Gabriel Col Parɛŋ, yen ka bï jɔ lɔ aa jäl ë luɔida ka. Na cï jɔ bɛ̈n alɛ̈ŋ ë thaŋ ë bicip, ke bicip abï jäl lɔ̈ŋ ë week, wek kɔc naŋ anuɛɛnkun. Agut cï kakï aa tɔ̈ thïn ku kaku. Wa duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈thda, kakë kedhie aa ŋic Nhialic keek, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Dupiööc, welcome. Ya nyuc piny. Ee yen Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɛn piŋ Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek kɔc de ciëën, jakï jam puɔl, can kɔc dït abï we lɛ̈k wël. Can kï dï ye kööl aa wël, bï ke bï lööm ë lɔ̈ŋ de kuakuaaric. Lakï dï wek kɔc cïn arëët, bï cïn anyööŋ nyööŋ, ku cïn cath, ku kɔc të bï kë, ka bä röt maa luɛɛk. Kërtho Bɛ̈nydïtda, wun kɔc riëëu, yïn ca mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä. Ku Jɔŋdït Lajik. Ë të wën, mada ye wään, mama Jɔrɛ, mama Col. Maŋkë, maŋkë, maŋkë mama Col arëët. Maŋkë arëët. Maŋkë arëët. Can acïn en, ku cï mama Col në bicip kɔ̈u, ka cï lon lëu bï rɔt looi, maŋkë, mama Col nyakë maŋ, ca mɔ̈th man kanitha, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Pälkë ɣɛn kɔ̈k Nhialic acie tëdï kënë, ku kuur piɔ̈u yen ke cï dupiööc apuɔl bä wɛ̈ɛ̈r ë lueel. Wo cï Bɛ̈nydït tɔ̈ ke ye Bɛ̈ny de Kenya chapter ë baŋdan de akutnhom de thiëc Nhialic, paan ë Kenya, ye cɔl Paul Alira Arɛɛt Aliɛɛr. Paul jɔt röör da ba muɔ̈ɔ̈th, jɔt röör. Shukran arëët, Paul Aliɛɛr acuk loor, malec, ku wek cak leec wek kɔc nyïn tiit të kɔc cï bɛ̈n ke ɣɛn jam ku akɛ̈n tïŋ. Pa yïn Paul yïn cuk loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen ëmɛn, kɔc ya bä ke cɔɔl, ke mac ke kɔ̈ɔ̈th, ku abï wɔ jam, ku lakï dï warit. Can ë kööl ë köölden. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Acï pan cɔl Deŋ Ajaŋ cï lueel. Tïŋ. Ë dït ker, ku kuakuaar ŋoot kë pïïr kenë keek. Ku jɔ lueel. Tïŋ, go Majöŋ Deŋ, go loi dï? Ku wɛɛr ŋa? Akɔl ë Gak. Jɔl a ŋa? Rebeka Luɛŋ ë Wil. Ku jɔl a ŋa? Acol Dɛŋ Nuɛɛr. Maŋ ke wär, maŋ ka piɛth. Acän ba nyic, kɔc diɛɛr kɛ̈r thaŋdä aye nebi. Kërtho Bɛ̈nydït ë, ku Bɛ̈nydït kɛ̈r, tïŋ, ake tɔ̈, but wäär woi wäc, na jɔ woi wäär. Kë wäär Samuel wäär ë döŋ wäär nyinde yic, Majöŋ Deŋ ë döŋ nyinde yic, ku Acol Däŋ Nuɛɛr ë thï, ku Rebecca Luɛnh wël thï, raan lïm ënë ë ŋa? Ë ŋa? Ë Akɔl ë Gäk. Ku acï ke man ke pïr, mɔ̈ŋ again, nyak mɔ̈ŋ again. Wek kɔc cï ke wään, cï luɛɛl cïn en lueel, fursa ba yiɛn week. Mama Rebecca Luɛnh Wël, ca muɔ̈th kanon. Yïn wël ku aba ke lɛ̈k mïthku, fursa këdu, kë ba lueel, ba lueel, ku atï bï piŋ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Jam yï rɛ̈ɛ̈r në. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cak leec. Ɣɛn cï Nhialic Yakoba ca leec. Nhialic man ë mɛ̈ɛ̈t wɔ yiic ëkööl ë luɛɛk tënë, aca leec arëët. Anɔŋ rin yen ke we cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Na tïŋ, atïŋ meth, kenë mɛnh ke mïth kuɔɔk, ke bɛ̈i kuɔɔk thiääk ke wɔ, ka lueel akënë acie raanda, ya ke Muɔnyjäŋ. Rin ke yen ke cɔl Muɔnyjäŋ, ee kɔc mum, go raan aca këric, lueel ake Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ. Rin yäŋ thii ben ke cï cɔl mony de jäŋ. Ke wɔ, yen kɔc wɔ ca rɛ̈ɛ̈r wël tënë kööl cït kënë. Acan, Jiëëŋ, ee rëër ënë cak atiek ke ke yic moc, acï kör bï mɛn raan dɛ̈ bï mɔ̈ɔ̈r nyin. Ke moc ka thiek, ke moc ka cie dac acïn baar kë bï looi en, ka yen e lueel ka cie mɛnhda kënë ë mɛnh Muɔnyjäŋ. Ë piɔ̈n ë Jiëëŋ, akën ku deet, ku ka ye piööc, ku ka kën ku deet agut ɛn akën deet ajɔl raan dɛ̈ jɔl ë lɛ̈k ɛn, ka ye Nhialic ka bï aa këde. Këde Muɔnyjäŋ akï kënë. Ke cï tuöl ɣöör ëkööl cït kënë. Ë man cï en tuöl ë wa man nhïïm acïn thoŋ liu man ë nɔm wɔ wɔdhia, wɔdhia, wɔdhia. Ku ke ɣɔn ya reu jam në Kondukur, në Juba thar, ke wɛ̈t Nhialic kën kɔŋ bɛ̈n. Yen ke ye tɔŋ nɔm, ee tɔŋ thɛɛr, go reu go jam le du mïth cï kɛ̈i, anyiɛɛi, aka ku ke ka yɔɔt yic, yïn Jiëëŋ. Tɔŋ ee bï gaac Kondukur, agut cï kööl jiɛɛm wɔ̈kë. Kën bɛ jäl en ke tɔŋ jɔl mïth ŋoon wacin yen ka jɔ raar anɔŋ ëbɛ̈n, aya reu ke lueel en ee cie raan. Ana kɔc yï bï ke bï Juba ke tɔŋ bï rɔm. Ye ŋö ye yï dï ya lueel ade ke tɔŋ rɔm? Tɔŋ de kuc ke ye rɔm. Ku ka cä dhëŋ acï ke nyaai, cï ric acï thöl, ku ka cï gam ë Jiëëŋ, ala piɔ̈u dɔk kɔ̈k cie manden. Ke yen ee cɔl Muɔnyjäŋ, acïn kë cie moc agut köör ë moc, agut raan de nɔŋ guöp bëël ë moc. Ku ke yen acï Muɔnyjäŋ anɔŋ kë ye Jiëëŋ, anɔŋ kë ye guaŋ ë ke nhiɛn kek yiic. Yen ke wɔ ca mat wɔ nïïm ë kööl cït kënë, na cie nɔm Jiëëŋ ë de kën ku mat. Ku na cu mat, ke Nhialic abï yiic da. Nhialic abï yiic da cï man ë mɛnh tiit ë piny. Abï yiic da bï bɛ̈i amɛn abï cath mïth yiic, cï mïth kɔ̈k ke cien ke kan lɔ̈ŋ. Yen, dukërë Muɔnyjäŋ ayök ke kë thiin lɔ bäyäŋ, kë cï reu acï nyan abï liu. Yen Jiëëŋ bï rɔt dhuöör duöörde yic. Ke ŋic nyan aluel en amoc raan nɔm, raan tök ke mïth piööc wɔɔkë. Ku tëëu ɣöt tɔ̈ tënë ku lueel a ba moc raan tï, ke ka lueel tiŋ Jiëëŋ tiŋde ka cie luɛnh wël, ke ka lueel cï moc, ku ka nyïï ye mɛnhde. Adek tiŋ Jiëëŋ arëët nyin anɔŋ mɛnhde në kuc kuc en ke kɔc dhïïkë. Ë firin cï Nhialic tääu wɔ yiic, yen ka yen jam ë kënë ke Jiëëŋ, ku kënë ke jurë. Anyic Jiëëŋ piɔ̈u ke ë nhian ke ke atɔ̈ muɔi ëbɛ̈n, ku nhian ke Jiëëŋ anɔŋ ë kääc madaŋ. Nhian ke Jiëëŋ ke ka cä rou ke jam ë thoŋ de raan. Ku jiɛɛm ë thoŋ de akën la guɛl ë thoŋ de mïth akëckuɔ. Yen ë man de na cä mat, ke an aa yɔ̈l looi cï jɔ an la jɔ ye yɔ̈l looi de, ee ye yɔ̈l looi lë. Wɛ̈t de bɛ̈n atɔ̈ ye yɔ̈l. Yen wɛ̈tkë, Nhialic ë we cɔl bäny, acie bä ya bäny bä cier Garaŋ Mabiöör, acie bä ya bäny bä cier ŋadï, ku piny ee yiën week. Na nɔŋ mɛnh Jiëëŋ tɔ̈, ke ye rɔt yök, ke ye rɔt cɔl mɛnh kɔc kedhie. Ku ka bï man ë meth man cï tiŋ cï mɛnhde dhiëëth, abï nyic, acï moc, acï dhiëëth Jiëëŋ. Rin ke Nhialic. Maŋku, maŋku arëët, maŋku arëët, maŋku arëët. Pamkë, pamkë. Baba, mada buku cɔɔl mama Canon, Nyera Col Dɛŋ Nuɛɛr, yen ke raan dïït, advisor ë ka Nhialic, muktam de bishop, maŋku arëët. Maŋku arëët baba, maŋku akën cök. Maŋku, maŋku, maŋku. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek mïth acï bɛ̈i. Aa ril abac rin ke cɔl ke Mary ka kääc kenë week. Wek acï daŋ, acï guɔ naŋ tuaany. Ku yïn abäk yök aril aya. Lakin kë piɛth cït kënë, kën yï guɔ luɔ̈t tiɔɔp, ke yïn cï lëu ba mɔ̈n thïn. Na cɔk ɛn ca bɔ̈. Gabriel Kuɔl Gäräŋ, yïn ca mɔ̈th mɛnh wään mäth. Të cïn bɛ̈n thïn, ye kënë ye köölë, alë bän ë dhɔ̈l lɛi. Ku jɔl a wɛ̈t thii ka Anglican bishop, cuk lueel kanitha dan de thiëc Nhialic awɔ thok. Ku we Canon wedhie, we rem thii wedhie, we diäär dït ku diäär thii. We ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔl a kɔc ke thɛnde mak, thɛnde mak. Tara Col ku tïŋ gun loi luaŋ. Yen aca luɔi nɔm, Biöör, Biöör abï cep, tɔ̈u tɔ̈u, Biöör dït, ba, mɛth ë cïr wun. Ke ya leader Biöör. Yɛn wun jal ben apiɛth arëët. Ku cï maŋ kɔ̈k. Yɛn wun kɔc kony wään ë thon ë wuric. Yïn cuk leec lɔ nyuɔ̈c. Kë ye wɔ mɛnhde Gäräŋ da nyiɛth ye wɔ nhiaar bï a jak. Aŋɛk ë rɔt dhiëth, köör ë rɔt dhiëth, aŋui ë rɔt dhiëth, tueŋ ë rɔt dhiëth. Kë an tiɔm biɛr, ba cï riääk. Ku ya ku nɔm kënë, anɔŋ kë bï Nhialic cen. Të ɣɔn cï wɔ nyɔl nyɔn wɔ Rebeka luɛɛl, ke cï kërɛ puɔl, acï ya thiɛɛi man ye thaar. Ke raan ë muɔɔk kɔ̈k nhial ë Gäräŋ na nyiɛth, cïn kë cïn wɔ cïn mɛya. Wok ke cal wɔ cök. Yen akutnɔm. Akutnɔm. We cï Nhialic ke tooc. Ya col ke luɛɛl, ku luɛɛl abaai. Na në cïn akutnɔm kënë, kënë cïn paan cï Junub Thudan. Wɔ cï jɔk, wɔ cï jɔk ke ɣany kɔ̈th. Jɔk acï wok bɛ̈n. Aca raan bï raan tɔ̈ paan Bor, acïn jɔŋ be mai. Ku ka nhiɛɛr jɔk be mai. Ana wään cï ke cuöny, ka la döm man ke yeth. Wek cï wo tïŋ wo luɛɛth wo duai. Ku Majöŋ Deŋ Mathiäŋ ëmɛn acï luɔi milia, ë Deŋ muk thak ë thou. Yen ke cɔk da köl gak. Yen ke cɔk da bɛ̈n aliɛɛr. Yen ke cɔk de Mayol Ajak, wo nuɔɔr. Ku ma bï wo nuɔɔr, kɔɔr bäk riɛl. Can bï döŋ bï aa këdu, bï jäl ë Gäräŋ Anyiɛth, bï aa thiɛɛida wedhie. Gabriel Kuɔl Gäräŋ, kanitha de thiëc Nhialic, ee këduön wek bï cït, ku ka thiɛɛidun ënɔŋ week. Ku na gam ke talimat, ya wek thiëc Nhialic wën cï baai, wën cïn awër, ke raan cï wo ben thiëc, ku lueel ka lueel Nuɛɛr, buk thok cï lac, buk thok cï lac, Panyago, ë Biöör Ajäŋ. Yen ka yïn wo thok, yakë thok ka ye kɔɔr bï ya gam. Ku lueel yïn thiëc Nhialic baai cï riääk. Na lɔ man paan Bor, ke buma acï ke bɛ̈i bei, ku alɛ̈th acï ke teem, alɛ̈th ke kuat. Ake yen ë alam de kuanden cieŋ, në buku pïïu wëya, adï ke wën atuɛ̈n, kuɔnykï baai, baai cï riääk. Ku acï piny nɔm de la ya yïn Junub Thudan, ku acï wacin waak. Jɔl ka kuöl looi wapei, ëma bï wok ka kuöl looi wapei, wek bï cit, cɔk röt piny mïth ke wään mäth. Ba la wei, Gäräŋ Anyiɛth, kë wään yen cuëëk kau, yen gal ŋän akutnɔm kën, cï cuëëk kau. Ka cï baai ma etök, na wään cäk ba jɔl juëc ke ba jɔ riääk. Ë tiɛɛn dït ka liu, këde them ku buk dɛɛr kueer, acan tiɛɛn aye dɛɛr kueer, akɔk buk muɔth. Luakkï kë cï yïk, ka cï yïk baai lɔŋ tui. Ke thiëc Nhialic akäŋ, ee thiëc Nhialic ka yïk ken. Wek wɛ̈tdiɛ̈, alë ba thuɔl wek ë thaar. Ye ŋa cɔk ɛn jɔ bɔ̈ Gäräŋ Anyiɛth ayï thou? Ku athiɛɛi akën thou ke Gäräŋ Anyiɛth. Ee döŋ. Ana kaak yen bï baai bï pïïr, ke we nyaai ka në ya akutnɔmic, ku cakë baai jɔ lɔ tueŋ. Thɛmkë arëët, Nhialic në guöpde, ee kuany ye gam, ayek gam thok. Wɔ cï käŋ ke wɔ tïŋ, duökï be riɔ̈ɔ̈k. Kë kɔɔrku manë ë riääkde, ku riääkde ë nɔm nhial, cï lëu bï riääk. Na ye jɔŋ ka luel ka riääk, ku na ye Yecu Kërtho ka luel ka cï riääk. Yen ë wek kɔc ke Nakuru, acan bï la we bï kuɔɔr, ca lɛ̈k we wën. Nakuru, cɔl rɔt jɔ kur. Yen ke cɔŋdan bere. Ka jiëc cak looi aa ka ril ë tör. Na cak baba Jɔn tak ye kööl ë mïthkɛ, cak wo tuɔ̈i, ke wo ë tiɔu. Ke Gäräŋ na nyiɛth acï we ciët akutnɔm, ku we buk ba ciët akutnɔm aya, buk akutnɔm jɔ riääk. Na ye lueel aye kööl adädiä, ke diäk cï kööl alöm ye kun, wok aa kɔn kööl alöm. Ku ka cuk löm abac, alömku, këde kë buk luɔi week. Yen akutnɔm aka. Nyaakë ka ke kuat, ku cakë Nhialic cɔk bɔ̈ në weyiic. Yen ka bï baai aa baai. Kë an bï ɣöt acie de Peter de Nathaniel cɔɔl. Bï ɣöt Nathaniel acï kɔ̈ɔ̈c wään. Agut cï man bï në baba de lɛɛr rɛɛr. Ku thon cï thon de Gäräŋ Anyiɛth, arëk de raan bï thɔ̈ŋ. Raan cï rëër pɛɛi ku nïn ke bɛ̈r ke kën thiɔ̈k. Aca lueel wɛ̈t awek kɔc tɔ̈u, kɔc luɔi wɛ̈t ë Nhialic, tit ŋɛk raŋde nɔm, ë kɔc ke tïŋ ke bï kɔc raŋdu nɔm. Ee nhiëër ë Nhialic kenë kɔckë. Nhiëër wɔ Gäräŋ Anyiɛth, ku nhiëër ë Gäräŋ wook. Yen ka cɔl raan ëbën cɔl miööt ku le paan Bor. Yen we cuk ke leec, wek kɔc Eldoret, wek kɔc ke Nakuru, wek kɔc ke Bungoma, wek kɔc ke Nairobi, wek kɔc ke Kakuma. Cakë Nhialic de paan nhial, cakë ca yïn wok athiɛɛi. Peter, Peter Mabiöör Jɔn, cuk lueel wään. Na ja raan dɛ̈ bɛ̈ɛ̈i manë, ya bä looi kë cït kënë, ke ka cï lëu, ë Mabiöör ŋa lëu en. Ku la de Mabiöör en, ku we wɔ piɔ̈ɔ̈th taban, cän kuany ke Nhialic acïn keek ë dhal. Wär awɔ wëët cɔl paarë, athiek ca rëët. Na naar ke Nhial, alueel tïp, alueel wek kɔc cï piëëc, cï PhD acïk bɛ̈ɛ̈i bei. Ka ye gär. Acï lueel të bï we Nhialic jɔ lɛɛr thïn. Yen ka jɔŋ kɔɔr ëmën, bï lɛɛr nou. Bï galam, bï kanitha bï cɔɔk piny, ku abï wɛɛr piny. Yen ke kë kɔɔr, të bï ye lɛɛr thïn. Bï lɛɛr nou, bï lɛɛr ë kuatic. Yen we cak leec. We bï wɔ piɔ̈ɔ̈th duut. Gäräŋ Anyiɛth akën thou. Gäräŋ na Anyiɛth apïïr. Ayen raan kënë cï thou, ke luel ka kën thou. Yeŋö? Aya nɔŋ meth, nɔŋ mïthke. Ke Gäräŋ akï nɔŋ Deŋ Ajiëŋ atɔ̈ ke diktor. Ka ca luel a Deŋ Ajiëŋ akëny tik. Ke ye kuɛɛr dït, ke yï këdäŋ, ke yï Koc yic, yï Aputhuyïth, yï Agakuei, yï këdäŋ, tiŋ de Deŋ Ajiëŋ akëny paan Bor. Ku thiëŋ de ka bï yïth mama bï lueel. Biöör, thiëŋ de Deŋ Ajiëŋ acï bɛ̈n ya, cï bï ya nyande Rwanda, ku ye nyande de Kenya. Acï rɔt bɛ lëu. Gäräŋ Anyiɛth wään acï muɔ̈t wën cäk tïŋ wään ë muɔ̈. Riɛŋ acï we dhiëëth ëmën, cät ëmën atɔ̈ we yic. Nyak abï piɔ̈n de Jiëŋ bï ben dhiëëth. Nyan bï piɔ̈n de Jiëŋ dhiëëth bï ŋa kɔɔku. Bï piɔ̈n de Jiëŋ bï dhiëëth. Acï mɔc na lueel wään ku lueel ë lëu. Alueel, tiŋ de Jiëŋ, tiŋ de Junub Thudan. Lueel ka ye wak paande wën tik, wën mïth. Ku na cie wän mïth, ke ka bä be yök arɛ̈ɛ̈r, na cie arëër ë run ke rou, ke ka rɛ̈ɛ̈r ke tiŋdu. Ku yïn cït bä piɔ̈u dhiau. Alueel wɔ bï thiëëk ë Junub. Nyin ke Junub abuk ke thiaak. Kënë cak tɔ tök kenë week. Yen wek cak ke lec arëët. Jɔl a tɔc, acän ɛn ë taban. Wek ca lueel kën acal ke lɔ̈ŋ. Na de lɔ̈ŋ bäk cɔɔl, nɔŋ ë lɔ̈ŋ bäk cɔɔl, we cal ke lɔ̈ŋ. Ku yɔ̈ɔ̈k cie tɛ̈n, ayïn jɔŋ cï wɔ tëŋ yic, yïn cuk guɛl awet ë Nhialic nɔm. Jɔŋ de tiɛɛl, yïn cuk waai në rin ke Yecu. Jɔŋ dït piɔ̈u de bäny, yïn cuk waai në rin ke Yecu Kërtho. Jɔŋ cï wɔ yic aroor, yïn cuk waai në rin ke Yecu Kërtho. Acän bï Nhialic bï bɛ̈n ë weyiic, ke buk röt gam ke we paan tök. Ku gam ke duŋ ŋɔɔk kuɔn, thäär acol, yïn ca leec. Ba den lɛcdu aya däŋ cɔk koor. Ke na go yï lec ke piŋ jɔk, ke lëu ba lueel a wek kuany rëër ë thäär acol, wek cak le yak röt thii, yak röör dït, yak diäär dït, yak rem thii, wek cak leec në yiŋ de luaŋ, këde luaŋ, arël yï tëde na wek. Ka can ë dhöl lɛc. Aca lɛc ke diäär ke bï cï bä ya, bï cï bä ya. Aman yïn man, amou, akɔɔr buk yï ya mar acan yï, na kuc cäŋ, ke kuɔl acïn kë lëu bï lëu. Muɔ̈th dhuk aba gäm yïn aya, ku muɔ̈th aa luŋde, na jäl, aluɔŋ, aluɔŋ ë biëër, bä la de biëër aa jäl, ma ye luŋ na jäl waai de biëër, cï Barkadhal acï dït yic. Malual. Awär ke mony de lɔ ku bï bei ke ɣac bï cin. It's good. Piɛth arëët. Yen ke kë ye kɔɔr. Yïn ca leec Mabiöör dït, Biöör Jɔn. Kɔc ku akï muk ka piɛth mɛnhdï. Muk kɔc ku apiɛth. Mat ke yï. Ku wek kɔc gam ke luɔi rɔt Mabiöör. Aye looi ke rac, ke rac, ke kɔc dhiaak, ke kɔc dhiaak, lakin na de lɔ piny alë, ke ka lɔ piny ke ke thiëk jaret. Wek ca ke leec. Ɛn de guut tuaany, ɛn cï pɛi. Lakin ɛn cï piɔ̈u ayum, acan wën ya wɛɛr dɔm akööl, anɔŋ de thii man. Yen abɛ̈n ku dɔɔr, ku acïn akööl. Ayen kï cäŋ tɛ̈ wïc këdäŋ de wïc dömë. Ee wään yen abɛ̈n ku dɔɔr, ku dɔɔr nhial. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Luɛɛi Nhialic, wɛ̈ɛ̈r luɛɛi Nhialic. Luɛɛi Nhialic, wɛ̈ɛ̈r luɛɛi Nhialic, amɛn kiën cï ma bï raan ke yïk tiindiö. Kari cï nhial. Wɔ acï lëŋ de Nhialic gam. Ku duɔ̈n ca wuɔ̈c. Thank you, lakin ë të lɛ̈ɛ̈r yïn thïn. Jɔn guöm na nuan de piny nɔm, anuan de piny, nuan de piny nɔm jɔl guöm. Thiɛɛk ku dɔ̈ɔ̈r, athiɛɛk ku dɔ̈ɔ̈r. Wɔ cï löŋ de Nhialic gam. We cuk leec, bï cïïp kua. Na cï mɛnhdu cï naŋ kë cïn kë yïn ë piɔ̈u, ya wo ye piɔ̈u ayum, acan we cï tuɔl. We cak le nyuɔ̈th kë piny. Peter Mabiöör ba dɔm, du. Yɔl Pareŋ ye jam ku ya. Mabiöör dït. Cuk kɔc aka. Kɔc ke Nhialic aka. Amen. Man kuaret, man kuaret, mamada. Ya lɛ̈i Nhialic, ca kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ca wɛ̈ɛ̈i, ku bërëi dɔ̈ɔ̈r. Ya lɛ̈i Nhialic, ca kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Ku bërëi dɔ̈ɔ̈r. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Canon. Canon Bär. Joseph Kaŋɔ̈ɔ̈th. William Kaŋɔ̈ɔ̈th Bär. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. William Kaŋɔ̈ɔ̈th abï lɔ̈ŋ në ke dɔc dïtkë. Wël cï ke lueel, Nhialic tääu në wapiɔ̈ɔ̈th, ku bï ke yök ke, bï ke juak, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ka ja läŋ ŋö? Ee lueel, bï wën ë wään muth lɔ̈ŋ week. Läŋ. Rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Ajik. Yïn cuk leec Nhialicda athiɛɛi, Wun Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho, në thɛɛu alueel yïn ke cieŋ de Nhialic, Bɛ̈nydït, ë diäär aake tɔ̈u yï Mary, aake tɔ̈u ke yï Martha, aake tɔ̈u agut bä jäl, ku be man Jɔn be tɔ̈u, tɔ̈u në dutuuc yic. Yen ë Nhialic kɔc piɔ̈u. Nhialic Adhɛŋ, yïn tɔ̈u ke yï ye pïïr de kɔc, agut cï Yecu ë bɔ̈ në diäär yic. Yen ë Nhialic de nuɔɔm, kɔc ku kï, ke ŋuɛ̈n cï wɛ̈tdu lueel. Ku ya yen Rebeka Luɛɛth, ku yen ë cɔɔk de Mary, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, Acol Deŋ, ku jɔl na diäär kedhie, diäär kuany wɛ̈tdu cök. Nhialic dam ɣöö ke wɔɔk, bïk yök ke tɔ̈u kën wɔɔk. Acie cïk bï jal në ye piny nɔm. Yecu, Lazarus. Lazarus acï Yecu jɔt, kɔc bɛ̈n ŋot ke cin. Ku ka lim ŋok ke yïn, bïk yök ke tɔ̈u, bïk ka ye ke lueel, bïk ka ye ke lueel, ku lɔ̈ŋ ye ke lɔ̈ŋ. Bïk luɔidu cuɔt tueŋ agut cï thaar. Bïn ke lööm, ku ka lɛ̈ŋ wok yen käŋ kedhie, looi piɔ̈ndu, ke cie piɔ̈nda Bɛ̈nydït, looi piɔ̈ndu Nhialic në nhuɔɔm, yïn cuk leec. Acuk ke tääu në yïcin bäk mɔ̈u wɔɔk, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thank you. Amen. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cɔk maŋ arëët tök ku rou ku diäk. Arëët. Ee yen, ke wɔ bï lɔ tueŋ, ke wën tueŋ ka tim Sunday, ë cï bɛ̈ny de baai ye cɔɔl, Malmuna Kuru, ë lɔŋ South Sudanese. Aca tïŋ ë këric manë. Aca wek kënë yic, yeŋö ca tïŋ kënë yic? Yeŋö ca tïŋ thïn? Ku jɔl aŋö? Cam ageer. Ee Nhialicda. Ku akumada. Tïŋ, cam Nhialic tueŋ, ku akuma në ye cök. Na cïn akuma dhadu, ka cïn ŋö, ka cïn Nhialic ya. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Aca Bɛ̈nydït gääu. Wal mäthda, man yen man acie lɔ, ë kɔc nhial wakɔ̈u ku aköl, ë nyin tiit në mïthkuɔ, ë nyin tiit mashakil kuɔ, an jam Bol, William Bishop buku pär, can ke bɛ̈ny de baai, Kërtho Bɛ̈nydïtda, maŋku Bol, Bol kai pär, maŋku. Ke raan tiit man wɔ, acï ca bɛ̈n cï gääu, yïn cuk loor bɛ̈ny, welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï kɔc dït kakë wei, man ŋɛɛr Bishop keek, ku Bishop cï bɛ̈n, Bishop Gabriel Kuɔl Garaŋ de Atem Deŋ Jɔŋ, ku Cardinal cï bɛ̈n kedhie, ku bɛ̈ny de baai Bishop Commissary, ku raan nhiɛɛm, ku nɔm ë cɔi thiëc Nhialic, cɔi Peter Mabior John. Cardinal, yïn ca mɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku ë paan cï guëër, ɛn ya cï bï jam, ɛn ya cï jai. Kë cɔɔc ajai, acï caal man adë ke dhamandeu acï bɛ̈n, ku yïn ë lëu. Kë cɔɔc ë gam, aa ye käŋ kaarou, ku ye ke diäk. Ë akutnhom ë cɔɔc ë thiëc Nhialic. Indeed, acï ŋiɛc rin ë cɔɔc ë thiëc Nhialic, aa Nhialic thiëc në lɔ̈ŋ, ku jɔ la mat ku dɔɔr në Junub Thudan. Raan ë cɔl Mabior John ke bɛ̈nydun wä akutnhom ë thiëc Nhialic. Yen ke raan idari kënë, kë cɔl raan ŋic idara, të cɔɔk en Bol Ajak bɛ̈n ŋic guɔ̈p ayak tïŋ ke ke thëënë, ke rin ke Junub Thudan akënë kɔn bɔ̈ nhom. Mabruk, Peter. Athɛɛk yen ë bɛ̈i tënë, acie këde Bol ke cɔl rin ke South Sudanese. Ke ya bï lɔ tueŋ, ɛn cï bï bɛ jam në riëëu, ban time ba riëëu. Kë ba lueel, ee kuɔc lɔ kamera nyin man arëk bɛ̈ny de baai bɛ̈n ke cï gääu. Acïn ŋic lueel Peter Mabior John. Të cä ɛn tɔ̈u Nakuru, ku nɛn kë gääu ɛn ka cie ya ka ke guɔ̈pdï. For your information, wek kɔc Nakuru, kɔc guëër ɣän wac, ɛn cï tɔ̈u Nakuru, yen ke bɛ̈nydï an yɔt piny cäär ku bɛ̈i nɔm week direct. Alë bï rɔt kuɔc piŋ, piɛth ba kan cɔu piny. Ɛn invitation dun aja yök wan, ku kën acï dac guëër. Këde rɛ̈nden ë lɔ̈ŋë, aca nhiaar ba lëu thïn, yen ka ya rɔt dhiël. Ɛn tɔ̈u Nairobi anɔŋ isbor ku nus, ku an bï jäl thök yic lɔ̈ŋ. Anɔŋ ka tääu ɛn ke thïn, ku an bï jäl baden. Lɔ̈ŋ de raandït Nathaniel, Garaŋ de Anyith Jaŋdït, ë ya lueel yen ë lɔ̈ŋda kërë kën, yen ka cɔɔc ca dhil rot. Biöör acïn kë ba lɛ̈i, an cï jamdu aca tïŋ, alɛɛc ɛn ke ba dhuɔ̈k yïn. Nathaniel acï bɛ ya raanduɔn, ë raan de piny nɔm ëbɛ̈n. Ba wek e ŋic, wën bän gääu ɛn cï kɔc yɔ̈ɔ̈k, kɔc ke jur kɔ̈k ke tɔ̈u ɛn, ë ke bï bɛ̈n, acï we bɛ yiɛ̈n mɔnh, an, wa cï tɔ̈u acï bä dhɛlken ke jɔt. Abun aye cɔl Reverend James Cuɔl Taŋ, ë mɔny Nuɛɛr, ku ŋic Nathaniel. Raan de rou, Ee mɛnhde Murle cɔl Joseph Lethem Gola, acï rial, acï lɔ paan de Kakuma. Ai muɔ̈thden ayek yiɛ̈n week, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan yen jɔ we muɔ̈ɔ̈th, ku ke raan de cieŋ, ku ka leec raan cɔl His Excellency General Salva Kiir Mayardit, ee His Excellency Ambassador Anthony Kon, ku Majam Kon de Kuc, Ambassador de South Sudan to Kenya, na cï cɔŋ waar ka ŋoot ken maktab gam, ee we muɔ̈ɔ̈th ku aye lueel an, cïn nɔm maar week we Junubin, abï bɛ̈n Nakuru të lan jäl, ke bä ke bɛ̈n tɔŋ. Ee ku dual de akuma, embassy, yen ke ya represented, acï ŋic lueel en Atem, na tɔ̈u ke tënë, ke wo cï bɛ ya bäny. Akumada, aa rin ke Junub, ke ka ye wo bɛ̈ɛ̈i tën, ka wo bï mar keek. We paan cï guëër, aca lueel wën acï bï jam, ku aca guɔ tïŋ ë muɔ̈th ke ke gam keek kënë kɔc kun ke Junub Sudan. Kë bä wɛ̈n week, ke my message acï lueel ë Jurgak, yen ke bä beeric. Akutnhom cɔl Thiëc Nhialic, ku yen ë tuk nhiɔl, yen akutnhom de lɔ̈ŋ. Athɔ̈n week, të cï Gäräŋdït cï liu, ke we damkï lɔ̈ŋ, gokï päl. Lɔ̈ŋ yen ka bï dɔɔr bɛ̈ɛ̈i, ku yen ka bï mat bɛ̈ɛ̈i Junub Sudan. Duɔ̈kkï lɔ̈ŋ de thɛɛr ɣɔn aa we cath ë kuɔɔr yiic. Yen ka cï Umar Hassan Bashir cïn bɛ a thiëëc, ku lueel katiba ë cɔl Thiëc Nhialic. Yuth mama ye katiba yïndë? Go jɔ lueel ka cï bï ŋic. We cï luɔi looi, we yï Mary dït, yï Rebecca dït, ku jɔ la we märkiɛ wedhie. Kɔc ɣɔn ë lɔ̈ŋ ë kuɔɔr yiic, Nhialic në paannhial atɔ̈ kenë week. Kënë ke bä thɔ̈n week, ku akuma yïn kanitha, akuma ë ya lueel cï kɔc kenë week. Alec Salva Kiir Mayardit, ku jɔl a Mulana Michael Makuei Lueth. Na de cä akuma, ë de kënë raan dït de kakë wei, yen ë thaar lɔŋ de kakë wei, ë de kënë yen honoring, ë thiëëk dït ɣɔn cï piny nɔm tïŋ, ë cïn de government. Tïp lë bä thɔ̈n wei, wei kanitha. Läŋkë në dɔɔrdun, ku mandun lɔ can bäk wok bɛ̈n jɔ alɛɛk mat, ke we ya akuma, ë nyin de akuma yic, we ca kek leec. Na bäk ku kënë looi, ke dhuɔ̈k kanitha tëde, nhiaar kë röt cï kɔc ke Nakuru, Nhialic në paannhial kenë week. Ɛn ee Paul Ajaŋ Atem Deŋ Jɔŋ, we ca leec. We kɔc ke Nakuru, we ca tɔŋ, an bï jäl baden. Maŋku, maŋku arëët. Maŋku arëët, thank you. Kërtho Bɛ̈nydït. Ëŋë nyan ë la ɛn ë kɔ̈u kë cɔk ca wuɔ̈ɔ̈r nɔm ke cek. So, wo kën bɛ dɔ yök ë internet ë cɔl Thiëŋ Ajak. Shukran. Shukran. Kërtho Bɛ̈nydït. Maŋku arëët, maŋku arëët. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïk amiin gam, athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ai, kë ba ber yï wun kɔɔr yï we. Ca muɔ̈ɔ̈th, man kanitha, ca muɔ̈ɔ̈th, man kanitha, ca muɔ̈ɔ̈th, bishop ciɛ, aca ke loor kedhie, kanun kedhie cï bɛ̈n, ama commissary të Kenya, ca loor, abun Canon Sarah Col Kɔ̈ɔ̈r, Saint Mark, kenë kɔcke, ca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc cï bɛ̈n ë ɣɛn kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë jamdiɛ̈ abï kuur, kïn pan cɔl Nakuru, kë nhiaar kë cakë looi ëköölë, we cï nïn kueen, nïn ke thou raan keek, mïn jël raan thou pɛɛi nïndë, ca kueen, ca ŋɛɛ, ë nɔŋ këdiɛ̈n cï Nhialic yiën en, Kërtho Bɛ̈nydït, cak lueel abuk kueen, mïn pɛɛi 90, abuk tiɛŋ thok, pɛɛi kedï, pɛɛi ke 3. Maŋku Nakuru. Cï raan ë cie kueen, wala cï Nhialic cï kueen, wala cï kɔc raan cï kueen, wala cï raan cï kueen, bara ca cak lueel wɔɔk, këdanë, can yen ë ca löŋ ni ca caal, ë cï pɛɛi, haleluya, ca löŋ piny, pɛɛi ke 3. Mïn thou raan can, na ye löŋ de thiëk, ke raan ë ya kueŋ raan cï looi dï, raan cï thiëk. Na wäär thiëëc yen, ku aye lɔ thiëëc Bor, ke pɛ̈i kedhie, akën yïndë, akën yïndë, akën thök. Ba wec du, kul thou ɛn. Wɔ lueel pɛ̈i ke 3, nïn ke 14, Kërtho Bɛ̈nydït, tïŋ, abuk ke kueen. Ënɔɔnë, wä liep ethok, ye pɛ̈i nïndë. Ake wël alɔ, ye pɛ̈i nïn ye liep ethok. Pɛ̈i nïn 2. Kërtho Bɛ̈nydït. Acäkë lueel, luaŋ de Saint Mark, ee liep pɛ̈i nïn 7, ku cïn 7, ye cïn ŋö? Ye cïn ŋö? Ye cïn riɛɛr. Kërtho Bɛ̈nydït. Gäräŋ Anyiɛth, na gɔl Monday, bï la guɔ̈r Sunday, ye nïn kedï ë wïc kënë yic? Ani ye nïn kedï? Saint Mark, ë liep thok pɛ̈i nïn dï? Ee kë wën ë lɔ̈ŋ ë Gäräŋ Anyiɛth cï ba luny nïn kedï? Mɔ̈k röt Saint Mark, athiɛɛi këduɔ̈n. Ca kueen, tïŋ, gɔl aku luny këduɔ̈n yic. Kërtho Bɛ̈nydït, ca nhiaar dhol, abï jal a nïn kedï? 14. Wïc ë yom alɛ̈ɛ̈r. Kërtho Bɛ̈nydït, guɔkë la bɛ̈i, lakë luel buk looi yom Thabit. Kë le we bɛ̈i, acie week. Wäär thiëëk Gäräŋ Anyiɛth, ben ë thiɔ̈k paan Bor, ë thiëëk yom kam? Yom kam? Cïn Thabit yen thiëëk yen. Yom Arba, mabruk. Kërtho Bɛ̈nydït, ku lɔ yom Khamis piny, ku Juma, ku Thabit, cï ɣɛn yïn kedï? Ëköölë, lɔ̈ŋde cï bä luny ŋöi. Maŋ dï kï luny Thabit ë köölë, maŋkë. Cïn Sunday, Nhialic kenë week. Ana në kɛ̈k ke looi thaade, ke kuc keek, lakin keek, aa cath ëna thiëëi. Kërtho Bɛ̈nydït. Ëköölë, yïn Nakuru, yï cï paan South Sudan, aca waar rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Acï bɛ raan Bor. Acï bɛ ke Jiëëŋ. Acï bɛ ke Jiëëŋ. Wä lɔŋ tääu kënë yic. Tïŋ, wën Nhialicda, ku akumada. Kërtho Bɛ̈nydït. Adï piɔ̈n arëët. Thiɛɛn arëët bï. Yïn bishop. Yïn nhiëër kenë wɔɔk, ku yïn ruääi kenë wɔɔk. Maŋ Kuɔl Gäräŋ, raan ë raanda kënë. Ku Nhialic paan nhial atɔ̈ ke yïn. Ɣɔn ë yïn tääu. Wak ë tɔ̈, wën yïn ku man paanda. Yïn ke kun, tɔŋ raan cɔl Daniel Deŋ Bul, Kërtho Bɛ̈nydït. Ku luɔi ca looi, cï Nhialic juëër ëköölë, ba yï kënë ba gur nɔm. Cä lɔ bï a tɔ̈ ya, rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, maŋkë kanitha. Yïn Nakuru, wala wä lɔ̈ŋ pan cɔl Nairobi. Yɛn jam Nakuru wën nɔm ŋiɛc ë pɛɛi tök. Kɔc ke cɔl ɛn ba bɛ̈n ë lɔ̈ŋic. Ë atem Sunday, jɔt atem Sunday. Atɔŋ go, jɔt röt. Maŋ keek ke kɔckë, ke cɔl ɛn. Ŋö jɛ? Le bï da yïn bï bɛ̈n ë lɔ̈ŋic. Na bɛ̈n ë lɔ̈ŋic, bï ke ba lɛ̈k week, ee kë yïn alɔ̈ɔ̈k ë lɔ̈ŋic, ee ke ba luɔ̈m week. Athiɛɛn arëët bï. Na lɔ kɔc lɔ̈ŋ, pan Nairobi, lɔ̈ŋ cït kënë, go Deŋ go tuɛɛc. Athiɛɛn arëët bï. Deŋ aca kueen. Na jam kɔc bï raan jam lë, ke Deŋ atueny. Guɔ kueen, guɔ ya dhorou. Maŋ kë cïn dhorou. Go Deŋ, guɔ kueen, guɔ yic adhorou. Ŋɛ jam, ku tueny. Jam ŋɛ, ku tueny. Jam ŋɛ, ku tueny. Go ya dhorou. Kërtho Bɛ̈nydït, ku dhorou, yïn ke kanitha de Saint Mark, ku dhorou ëköölë, wïc de dhorou tɔ̈ wä thïn, cïn lɔ̈ŋ de kuakuar, cïn yïndë, cïn luny thïn. Cïn arëët bï. Ëde ŋö tueny, ɛn ë bɔ̈, ɛn Mabiöör Jɔn ca raan ë nɔŋ kakë. Luɔi cït kënë, ana wël ke wääc, ana wël ke wën cï lueel wël ke anäi, kɛm kɔc, athiɛɛn arëët bï. Ku aya raan, na wala bɛ̈n jɔ Deŋ tuɛny ya, kë ca bï woi Deŋ yic, athiɛɛn arëët bï. Kë ca bï woi Deŋ yic, kë ca tïŋ Deŋ yic, kë ca tïŋ Deŋ yic, kë ca tïŋ Deŋ yic. Ca bɛ lɛ̈k week. Kërtho Bɛ̈nydït. Awël arɔt jɔr, guɔ jam ke cɔl päl awɛ̈c, ku jɔl a dɔ̈ɔ̈r. Pɛl yen, ku kë looi, lɔ̈ŋ ë looi, ee lɔ̈ŋ de wɛ̈ɛ̈k aläth ke Nathaniel bï ke waak. Wën ë lueel, madam, ku wä läth Nathaniel waak, wä bä kɔn waak, cän wëi col. Athiɛɛn arëët bï, wä waak Deŋ, yïn rou. Man cän jam wä nïn, ë Mabiöör pɛɛi kënë, acie Mabiöör wäär. Haleluya. Ajam wën nïïm. Ë raan jam ɣɔn cä lɔ live, tënɔŋ acie tïŋ week. Cä lueel wɔ, jɔku lɛɛr puɔ̈l. Cïn raan bï raan läät. Ye thiëc Nhialic A, ka ye thiëc Nhialic B, ka ye thiëc Nhialic C, ka ye E. Aleluya. Läŋ Nhialic, ku cïn raan bï ŋɛk loidï, cïn raan bï ŋɛk läät. Cä Nhialic pïïr. Ë wën aa lueel ɣɔn aa lueel, ë wɛ̈ɛ̈r ë deŋ yicdï, ë yï dhorou. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Agut aa cï wäär, dɛ̈t ë kën bɛ̈n Nakuru. Alo, ë kën bɛ̈n. Yen, aca Mabiöör wäär. Alo, aca Mabiöör pei. Alo, ca tïŋ wäär deŋic. Ca tïŋ deŋic. Ca tïŋ deŋic, cï deŋ cï lɛ̈k ɛn, ca bɛ lɛ̈k week. Yïn akun nɔn thiëc Nhialic. Läŋ en waak, läŋ en Mithiri, ke läŋ en nɔ, köölë, tak kë cï Nakuru cï looi, Kërtho Bɛ̈nydït aa, Nakuru, ku bä cin në dɔɔric, bei duɔɔr, duɔɔr wun kɔ̈u, Sarah Cuɔl Kɔ̈ɔ̈t, Sarah Cuɔl bei duɔɔr ŋäŋ ŋärin kɔ̈u, duɔɔr kɔ̈u, kë wun ŋärin kɔ̈u, kë wun lɔ ŋɔ̈ɔ̈r, duɔɔr wun ŋärin, bei, Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ë duɔɔr, cï kë war jadid. Bɛ̈ny duɔɔr thɛɛr, duɔɔr thɛɛr kɔ̈u. Bɛ̈ny ke ya, nɔŋ ka ba lueel thïn ëkööl. Ba jal a caal. Kërtho Bɛ̈nydït. Kënë ë duɔɔr mu, ë duɔɔr thɛɛr. Bɛ̈ny Bible jut, Bible jut kɔ̈u. Këdït wäär cï looi, bɛ̈i kë. Tiŋ amukeen, bɛ̈i. Kë wäär cï looi. Këduɔ̈n acie Kërtho Padaŋ, kë wäär jadid. Bɛ̈i kën very good. Bɛ̈i kë Bible lik jut thɛɛr ya, bɛ̈i kë. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Dai ke bɛ̈i, an gäu. Athiɛɛn arït pïïr. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ke ya Nakuru leec, wën wal wa lɔ̈ŋ, wën ya duur, wa ŋɔ̈r lɔ̈ŋ duɔɔr ɔ. Duɔɔr Malual thɛɛr. Ku wën ŋɛɛr Sarah Cuɔl Kɔ̈ɔ̈t, ŋɛɛr duɔɔr ɔ. Jadid, cï kɛ̈ɛ̈ku. Maŋkë, cï kɛ̈ɛ̈ku. Hey, cï röt tïŋ. Cï röt tïŋ. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Bible wun cï kueen, ë Bible ŋadï, wun wɔ cï kueen, cïn yadë, cï kɛ̈ɛ̈kë. Ma cakë dɔm ke ŋuan, cï kɛ̈ɛ̈kë. Ke maŋkë, na kën kɛ̈ɛ̈kë maŋkë. Të thaade yïn thiëc Nhialic, yïn jäl tɔŋ Anuur, yïn jäl tɔŋ Akudït cie yen, yïn jäl tɔŋ Anglican. Yïn jäl tɔŋ bishop ke Duk, yïn jäl Bargazal, yïn nɔm arït ë thiëc Nhialic. Në thaade, wɔ bï nyuc, ku ka kedhie, abuk ke path, wɔ bï a lɔ̈ŋ keek, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yak ala guɛɛr. Thiëc Nhialic pïïr. Abuk ke path kedhie, wɔ bï lɔ̈ŋ keek, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ëna thaade wɔ nyuc, wɔ thiëc Nhialic, wɔ bï nyuc kedhie, wɔ bï lueel kakë. Ama yïn kë ye lëu bï na ŋɔ̈ɔ̈r, bï na ŋɔ̈ɔ̈r. Ku lɔku thïn wedhie, lɔku yï cök wedhie. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Na kɔ̈k ba ŋɔ̈ɔ̈r kë thɛɛr, kï ŋɔ̈ɔ̈r yen. Ba ŋɔ̈ɔ̈r kë jut, kï ŋɔ̈ɔ̈r yen. Ku lɔku wedhie, bï yï cök. Ku wɛ̈ɛ̈r, abï rɔt nyuc. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ye ŋa këde, ye ŋa këde puɔ̈l. Aleluya. Duɔ̈ɔ̈r. Ana kɔc ke looi, alo. Kënë lë, ana kɔc ke looi yen. Kënë, na jɔl kɔc dhil miit, kɔc dhil miit kakë, kedhie kakë Nhialic. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Kedhie, akakë Nhialic. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ake looi, ë buk jal nyuc looi Nhialic. Jakë mat thii, bï ke ya täl thök kedhie, bï raan nɔŋ këden ye lëu, bï jal a luui, ku jiɛɛm a luui, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, ku bɔ̈ ye maar. Yïn Nakuru, ëköölë, yïn ka cie looi, athiɛɛn Nhialic pïïr. Sarah Cɔl Kɔ̈ɔ̈th Nhialic kenë yïn. Anɔŋ ke ŋɛi, anɔŋ ke Nhialic juëër ŋɛi. Ëköölë kedhie, ake looi luaŋ. Ku yɛn ë wɛ̈t ë lueel, aca them, wɔ bï nyuc, wɔ cï Nhialic nɔm, buk lueel kakë, Can ɣɔn gɔl Nhialic, duöör, ye kɔc duöör, këde, aye yï liny tök ëlä, tuŋ, tuŋ, yï, le, yï wɛɛr. Ɣɔn kë go, mazika. Awa kë go keyboard. Anɔŋ kë ye ŋɛk bɛ̈i. Anɔŋ kë ye ŋɛk bɛ̈i. Aleluya. Ee kë de ku jɔ ye wuɔ̈c, ee ka bɛ̈i ëkööl aca lueel rin ke Wun ku Wä, de lɔ jik. Abï ke mat yiic kedhie, ku abï ya duur keek, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Cän ke kedhie, aluel Nhialic, alɔn ɔ, alɔn ɔ. Aku Bible de man, Bible raan English, man këdan English yïn ë. Anɔŋ, ee duɔ̈ɔ̈r thok, anɔŋ IV, anɔŋ du? Anɔŋ James, anɔŋ ŋu? Ke kedhie, ayen ŋö looi, ayen ŋö kuën. Kërtho Bɛ̈nydït, ye wur ric, cän bï Nhialic paannhial bï Jiëëŋ bï miɔɔc, bï kakë bï ke looi, bïn ke ya duur. Man ke ya wäc, ya wäc kɔ̈k Nhialic. Kërtho Bɛ̈nydït, cän amit wɔ piny, ku wɔ cï mɛ̈r. Ku na bän wɔ yic paat, ke buk ke tääu tëtök, ke dɔ̈ɔ̈r abɔ̈. Kërtho Bɛ̈nydït, ke ŋɛk thiekic, ke ŋɛk thiekic, ke Nhialic da bɔ̈ yen dɔ̈ɔ̈r. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aluel wëlkë, ɛn Mabiöör pɛɛi, ɛn cï Mabiöör wäär. Cän, na cän daai deŋ, deŋ yïn nïn 7, bï deŋ tuany na 7, ɛn aca tïŋ thïn, kë ca lueel week. Aleluya. Kë ca tïŋ ë deŋ yic, aca lueel. Kërtho Bɛ̈nydït, yïn cï Nhialic Manyɔŋ Aweŋ. Ke yï thïn Nhialic në Monica, Monica ŋadï, Adhiɛn, Monica go, Jɔrɔ. Thïn Nhialic Monica, Jɔrɔ Yɔm Gäräŋ, Yɔm Gäräŋ go, Jɔrɔ. Yɔm go, Jɔrɔ. Yen ŋadï tök cï bɛ̈n ke raan, Jɔrɔ, Adau, Dau go, Jɔrɔ. Jɔrɔ, Jɔrɔ Atɔŋ, Tɔŋ Akɔc, Jɔrɔ. Kërtho Bɛ̈nydït, ku thɛi cï Nhialic ë Kakuma, cï Nhialic South Sudan, ka tɔ̈ nou. Thaŋ ë lëu pɛ̈i ke 3 thök, tɔ̈ wɔɔk, ku abï röt cɔɔl wɔɔk ke cï Nhialic, ku amat bï ka kedhie, abï ya lɔ̈ŋ në keek, ke rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku abï rɔt caak, ke rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ku Bishop, malec, yïn ca gɔ̈u, ku gul ɛn cï piɔ̈u miɛt. Nakuru, kë ca looi, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke kë bän acak mat yiic ke buɔ̈kë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na lek maan 100, kën aköl bï ke mat ke pɛ̈i. Kakë amat ke pɛ̈i, can kën dhia aloi thök. Agut man Islam. Anɔŋ Islam hadith. Kɔbar, commandment de thiɔ̈kë, commandment thɛɛr man acï bɛ thöŋ. Ë ba lɔ goor gätë pei, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ee din Islam, kënë ye waar. Nhialic paannhial abuk dhiɛl läŋku, bï Nhialic paannhial bï cïï kuɔ, bï ke määt piɔ̈ɔ̈th, bï kakë bï ke mat yiic, kedhie bï ke tääu thïn la jik ëlä, bï ke ya yol waar. Na cï ŋɛk bɛ̈n, ke Baibol dun kɔc bï ŋɔ̈ɔ̈r, kɔc bï kuën, bɛ̈n ku wath, ku bï luui, ku wek cä ke leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Welcome to Alpara. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen akën thök aya, yen wak wacin maŋ na diäk tök ku rou ku diäk. Aleluya. Amen. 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 Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen akɔ̈l ë cuɔl. Ku yen të ban jam luɔi thïn, athiɛɛi Nhialic bëër. Ë raan tök aba cɔɔl ku cal bishop. Athiɛɛi Nhialic bëër. Anɔŋ raan cï jam tëdë, alueel kë päk wɔ ye jam, lakin wɔ ye kɔɔk diocese thök, wɔ ye kɔɔk raan tök rëër. Kë ya kɔɔr ba lueel ë kënë yic, wɔk wɔdhie, wɔk ë kɔc ë guëër, kë cï man wën can ë lueel, acïn raan cïn Gäräŋ Anyiɛth ciinde në yenɔm. Ku na cuk guëër në këde Gäräŋ Anyiɛth, man cï wɛ̈t Nhialic lööm ë macuɔɔr thok, ke raan ë lënë liith ku muk, Ala bï yiɛ̈n wɔ bï döŋ kenë wɔ ëköölë, ke Nhialic aca leec në Wäda në Kërtho yic, a Bishop Gatluak de Majök, yen aba cɔɔl bï bɛ̈n, bï kɔcke bï ke bï muɔɔth kɔc ke Yakoba. Welcome, Baba. Ee Bishop cï jäl, ayen ko. Aiwa, floor is open for you, Baba. Yïn, cin de Bishop Nathaniel atɔ̈ yïn nɔm. Cï man tɔ̈u në wɔ nïïm. Ë man cï Nhialic wɔ mat yiic, ba lueel wɛ̈t ë wëi, ku athiɛɛi bï Bɛ̈nydït, bï kɔcke, bï kek thiëëi. Welcome, Bishop. Yen an kan waar din tök. Din kënë ciɛk raan 1991. Pɛɛi de dhetem, ke pɛɛi nïn 40, pan ë cɔl Pinycala, të ye cɔl Golokuur, raan ë cɔl Abraham Pany Alir Ŋɔɔ. Cï dït cak, ku lueel ye tiëp ye gel, cï man yï roŋ de nyin, yïn ë gel Yecu. Ye din abï wo cuk tök abuk ket. Ye tiëp ye gel, cï man yï roŋ de nyin, yïn ë gel Yecu. Cï man yï roŋ de nyin, yïn ë gel Yecu. Yïn ë gel, raan tiëp ye thiaak. Raan ë wëi ë gam bï jiëmde, acï ë wään Yecu bï jiëmde, ë wëi ë gam në mɛnhke. Ee jɔl bï biöök kanitha de cï mana go thök. Madhië yen nɔm ë mani, ye tik akɔ̈l. Ye biɔɔny ë diɛɛr. Kɔc në kanitha yic, pan ë cɔl Saint Mark ë Nakuru në ye köölë. Yen an abɔ̈ wën akɔ̈u, ë kë cït thaa 3 ku dikë 5, yen ë cuɔp ɛn baai ëtɛ̈n. Ku kë cɔk ɛn ca bɔ̈ ba aköl 5 bɛ̈n looi, läät nhiäk, ee aköl 5 ba bɛ̈n looi Nakuru. Yen cie thaa dië? Ye thaa dië wala kë? Oh, kaman, eh? Ee thaa dië? Can yen an cï, okay. Yen kënë yen cɔk ɛn ca bɔ̈. Kë ya kɔɔr ba lueel ke wɛ̈t koor, ku yen abï bɛ̈ɛ̈r maath. Nhialic akɔɔr Jiëëŋ bï dhil lɛɛr në pïïr athɛɛric. Nhialic akɔɔr Jiëëŋ, yen ka yen Jiëëŋ, yen gɔ̈k rin në buŋ de Ithaya 18, man adɛ̈ ke yen jur bï lɔc ciëën ke piny nɔm cï lɔc, ee Jiëëŋ, Nhialic dït Hebrew abï jäl, të cïn kɔc kedhie, të cïn ke kuɔt kanitha yic, ku yen abï rɔt la lɔc kɔc piny de kuc. Ku ke kɔckë abï ke cin taar, ku ka bï Yakob abï cäk diɛt. Na ye thaa thiin bï ke yuul ke ket, ke nhial ku piny abï nyaai. Yen ke jur bï cɔl ciëën. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Na jël Liŋlith, jël Liŋlith jëkï jäl në Catholic, bïk röt cɔl ë kɔc ke England, ke jël buk la waaric, ku jëkï buk kɔɔric, jur ë cɔl Jiëëŋ tɔ̈ nou. Gok mat ë kë cït 1799, bï jur ë cɔl Jiëëŋ bï kɔɔr piny nɔm. Jur bï cɔl ciëën, ye cɔl Jiëëŋ bï kɔɔr tɔ̈kï nou. Agut bï Jiëëŋ bï kɔc aa tuɔ̈ɔ̈c ë 1899, bï kɔc aa cop Khartoum, ku tuuc kɔc ke diäk, raan ë Catholic, ku raan ë Anglican, ku jɔl aa raan ë Presbyterian. Cï raan ë Presbyterian tooc Fashoda, ku cï raan ë Anglican tooc Mangala, ku cï raan ë Catholic tooc Wau. Cän bï Jiëëŋ bï kɔɔr tɔ̈u nou. Agut bï raan tɔ̈ Mangala, agut bï rɔt cuɔt Bor të ye cɔl Malek. Ku cï Jiëëŋ gɔɔr root, kanitha de Jiëëŋ gɔɔr root pan ë cɔl Malek. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ku cï wɛ̈t Nhialic jiël Malek le yï rul, të ye cɔl, nɔŋ kɔc ke ciëc. Bï cïc kan la bɛ̈i, bï ke mat kɔc tɔ̈ Bor. Ku thaŋ abun ke 12, kek aa tɔ̈u, ke kɔc tɔ̈u Southern Sudan, ke abun ke 12. Tɔ̈u yï Daniel Deŋ Atɔŋ ke thïn, tɔ̈u yï Hezekiah Barac Mabiöör ke thïn. Ku jɔl woi kɔc piɔ̈ɔ̈th, na cï Daniel Deŋ Atɔŋ ku cï jäl, ke raan bï Jiëëŋ cɔp bɔ̈ në kanitha yic, raan ë cɔl Hezekiah Barac Mabiöör. Ku cï raan ë cɔl Hezekiah Barac Mabiöör looi mobilization paan ë Juba, ku looi mobilization paan ë cɔl Khartoum. Ku bï kɔc kedhie, na bɔ̈ kɔc kanitha yic, kanitha ɣɔn ë Deŋ Malual, ku ɣɔn cï Deŋ Malual nɔ̈k, Deŋ Malual ë tɛ̈ɛ̈u ke bɛ̈ny 1912. Yen ë tɛ̈ɛ̈u pan ë cɔl Payuɛɛl, yen ke tɛ̈ɛ̈u yen ke reeth. Ku bï Deŋ Malual bï mat kek akuma ku kanitha. Na cï Deŋ Malual ku cï nɔ̈k, ke kanitha ku payam ye cɔl Payuɛɛl bï Bor, bï mɛc kek kɔc ke Wuror, ku bï mɛc kek kɔc ke Ayööt. Bï kanitha ku jɔl a state bï ke bɛ̈i Bor. Ëtënë Jiëëŋ, Nhialic akɔɔr Jiëëŋ, Jiëëŋ wɛ̈t Nhialic cï bɛ̈n thou. Na thou ke Hezekiah Barac Mabiöör acï bɛ̈i Juba, bï kanitha ye cɔl Saint James thiääk kek Emmanuel Jiëëŋ bï bɛ̈n liep. Ku jɔt leer ë Wau, ku jɔt bï Bor, bï Malek. Je woi kɔc piɔ̈ɔ̈th man adek yen Hezekiah Barac Mabiöör, yen ka bï Jiëëŋ, yen ka bï bɛ̈i. Ayuŋ ɣɔn, kɔc ɣɔn yeke, kɔc ke Galuak Aleer Col, yeke cɔl wɛ̈t Nhialic acil, aa kɔc ke Hezekiah Barac Mabiöör. Ëna bï bɛ̈n woi, ke Messiah Agutöŋ, ku jɔl aa raan ë cɔl Paul Nɔm Rɔ̈m, ë ke tun, ku lueel kanitha leer Pentecostal. Ku Gäräŋ Anyiɛth acï la piöc Pentecostal. Bɔ̈ ku lueel yen kanithada abuk dhuɔ̈k missionary. Kanithada abuk dhuɔ̈k tënë missionary. Kë cuk la piöc Pentecostal, ee wɛ̈t Nhialic, lakin kanithada abuk piööc missionary. Kanitha Macuɔɔr. Ku ka lueel yï Messiah Agutöŋ, kanitha abï piööc ke kanitha Pentecostal. Alueel Maŋäär Mamur, kanitha abï piööc ke Pentecostal, can ake la bɛ̈n Nigeria. Yen Hezekiah Barac acï kɔc ke kanitha raan ë cɔl Elnana Ŋalamu acï bɛ̈n lueel, lueel yen Jiëëŋ däŋ atɔ̈u pan Apadaŋ. Yen Hezekiah Barac abï lɛɛr Malakal. Ku jɔ Nhialic jɔ Gäräŋ Anyiɛth jɔ bɛ̈i, jɔ bɛ̈i Bor. Ku tɛ̈ɛ̈n raan ë cɔl John Malɔn Ater acï thou. Gäräŋ Anyiɛth abï ruöök ke bishop Rumbek. Ënyin ë John Malɔn Ater. Na ɣɔn acï Gäräŋ Anyiɛth cï tääu, go lueel yen abï ja thebedu ke kanitha de mission, të ɣɔn yen gɔt wɛ̈t Nhialic roor thïn ke kanitha de Malek, man yen Bor. Ku jɔ Nhialic jɔ kɔc la kɔɔr kɔc bï tɔ̈u ke Gäräŋ Anyiɛth, raan tueŋ acï John Kelei cï bɛ̈i, ke bï a mën të nɔŋ Gäräŋ Anyiɛth. Acï raan ë cɔl Simon Anyaŋ Maal acï bɛ̈i, ke bï a mën të nɔŋ Gäräŋ Anyiɛth. Acï raan ë cɔl Samuel Majöŋ Deŋ Mathiäŋ acï lɛɛr Duk, ku Akɔl ë Gäk acï ke lɛɛr Duk bï ya mën, ku Majöŋ Ciek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë kɔc ke wek kɔckuɔ, kek aa ke lui kek Gäräŋ Anyiɛth, ku aa kek aa wo bɛ̈ɛ̈i kanitha ye kööl. We diäär, na yak ya cam kanitha yic, we kan ke daai. Röör acï jäl kanitha yic. Ku Yecu Kërtho cï we welcome kanitha yic. Kan ke daai abun tɔ̈u ke röör, ku abun tɔ̈u ke diäär. Nhialic akɔɔr diäär ya. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Në kööl ciëën, ke we bï Yecu Kërtho aba ɣööc cï traffic. Aba ɣööc cï raan ë traffic, ku tɛk däŋ, Dek ke yöök kanitha, ku lueel yen ke bɛ̈k kɔcda, ku cak yum ma, cak wɛ̈t pïïr athɛɛr. Can alueel theology, ku lueel gal, paan nhial, ku ee kääc de piɔ̈u de Yakoba yen ka bï kɔc rac, yen ka bï ke lɔ në pïïr athɛɛr yic. Acie nɔŋ kë yok looi piny nɔm tɛ̈n. Të ye we we nhiɔl tuk yak lɔ̈ŋ, ku yak ka cït käk yak looi në rin ke Yecu Kërtho, ke yak ŋic man adë Yecu Kërtho, a rinkun aa ye ke gɔ̈ɔ̈r. Rinkun aa ye ke gɔ̈ɔ̈r, ku ka tɔ̈ në pïïr athɛɛr. Ë kë ye looi, yen ke buŋ de pïïr athɛɛr. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Raan ëbën, raan thou de Yecu Kërtho, ke rɔt cɔl raan buŋ de Yecu Kërtho, ye gam man adë yen. Në kööl ciëën, ke Yecu Kërtho abï kɔ̈ɔ̈c ku abï yïn welcome. Can yen ke bap, ku yen ka bï kɔc cɔl lɔ në pïïr athɛɛr. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Yecu Kërtho akɔɔr Jiëëŋ, bï Jiëëŋ bïk dhil tɔ̈ në pïïr athɛɛr. British, Liŋlith ëköölë, ɣɔn dɔm ke kanithaden, yek cɔl kanithaden, kanitha de British. Acïk bɛ̈n tääu ke löŋ, man adek raan ëbën abï dhil aa kuën theology, ku raan ëbën abï dhil tɔ̈ kanitha yic. Ku kanitha abï akuma abï aa yïk. Yen kënë yen ka bï wo wɛ̈t paan nhial, yen kawaja acï wat, wek kɔckuɔ, acï wɛ̈t ë pïïr yic, ku wek wei döŋ wei. Kawaja acï wɛ̈t ë pïïr athɛɛr yic, kawaja acï döŋ, ee kawaja cï nɔm jal liääp ë technology, pïïr jadid. Yen Yecu Kërtho akɔɔr week, ku ka kɔɔr ɛn, ku ka kɔɔr yïn, buk lɔ në pïïr yic. Ku Yecu Kërtho alëu bï tuɔl dɔŋ yïn ke bei. Ku Yecu Kërtho alëu bï tuɔl kenë yïn ke thou, cï man raan ë cɔl Stephen, ɣɔn cï en Yecu Kërtho tïŋ, ku bɔ̈ ku lueel, Yecu aca tïŋ, akën bɛ bɛ̈n tɔ̈. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. So we ba ke guɔ̈p, kë kaar ba bɛ̈n lɛ̈k week, aya lueel, akutnɔm duɔ̈n ë cɔl tuk nhiɔl, akutnɔm duɔ̈n yak cɔl youth mama, nyuɔ̈kë thïn, anhiɛɛr Yecu Kërtho. Ë kë ye looi akɔɔr Yecu Kërtho, ku aluel du päl. Të päl yïn ë kïn cïk pïïr wuɔ̈c, du päl. Kuany Yecu Kërtho cök ë gäm. Kuany Yecu Kërtho cök ë luɔi. Kuany Yecu Kërtho cök ë lɔ̈ŋ. Ku yïn bï këpuɔth ba la yiëk paan nhial, kuan cï kɔc tɛ̈n ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen të ril ë tör cïn a tääu thïn, të ril ë acan ba raan dït dɔm aril. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lakin ë idara cï yen ɛn, ke yen man thiɔ̈k, wok wɔ bï röt jɔr, wɔ bï din ker, ku Bishop Gabriel bu loor, bï luɔida bï thiëëk. Ɛn cie kë bï dɔk, ɛn cie kë bï dɔk, ɛn cie kë bï dɔk, bï dɔk. Bï ye ciɛ̈n thök, yɛn dik de Yecu, bï piɔ̈nde jɔ thäär. Yɛn dik de Yecu, bï piɔ̈nde jɔ thäär. Yen ë jɔ ŋic, jɔ nhial ku piny, acïn kë bä tääu. nhial, Nhialic wä duɔ̈i wek. An rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, ke wɔ kääc wia, kɛn thiic wäda, Very Reverend Canon William Kɔŋɔr Deŋ Garaŋ, bï bɛ̈n tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n, yen ka bï lɔ̈ŋ në bishop, ku bï microphone bï jäl gam. Në riëëu de Yakoba, bär. Thank you. Thank you very much. Cïn wɛ̈t, lɛ̈ŋku. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ë Nhialic adhɛ̈ŋ. Yïn ë yic, ku yïn ye pïïr. Cɔk wundu bï kek kakë ke thiöök në riɛɛt Jɔŋdïtdu Lajik, kë bï lueel, bï lueel ke piɔ̈ndu, ke cie piɔ̈nde. Loi piɔ̈ndu në yen, ku buk piŋ në yïn, ke ka kedhie aliɛm keek, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amɛl ke Nhialic dït arëët, abï nyuc piny në riëëu. Ku na cäk lɔ diu, ke we liɛm ke yɛn riëëu, cï man ŋiëë we yen, ku nhom ëbɛ̈n aye yök ke cath në rou. Yen ka ye nɛ̈ŋ babadu, ku yen ka ye nɛ̈ŋ mamadu. So bishop në gupken, ai bishop ya, ku ka nɔŋ kɔc ke thany kɔn në lɔ̈ŋ, ku ka looi ke baai. Ku ka ya yök ke cuäŋ, të thiɔ̈k kɛn luɔi, ke mamada, ku ye tiŋde Archbishopda, Mama Druka, lööŋ ke tɔ̈ kenë wook ke cïn wɛ̈t tök, ya yök ke cuäŋ. So ba cɔɔl bï bɛ̈n tueŋ, ku yen ke cɔɔk de mamada ya, Deborah Col Ajaŋ, abï bɛ̈n tueŋ, ku ka bï këdual koor, abï ke lueel ye guiëër piɛth yiic. Ë cak ke loor, abäk jɔ tïŋ dë, abäk jɔ tïŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Shukran wadït. Wun kɔc riëëu ke në Kërtho yic. Acï wɔ ba moth ke luɔc ë thök. Ayïn cuk leec. Ya, në nyin du yic. Ku awut, ca them dhei tënë piny, aluel karac cï a thök ya, cï a thök ya ka kuëë man bï we cɔɔl. So, yïn ca lec arëët. Kë tueŋ kɔc kuan cï piɔl ayum në ëköölë. Acï luel wën ke 90 days celebration de life de wada Nathaniel Garang Anyieth, cï man ŋic wɔ yen. Yen ka tɔ̈ wo luaak në ëköölë. Ëköölë, ëköölë miɛt ë piɔ̈u, acï bï riak köölë dhiu. Köölë dhiu ëkööl ɣɔn cï wɔ la baai looi rɛ̈ɛ̈r rot. Ëkööl wïc, an cï bɛ̈n a jai jam nɔŋ kɔc ke tɔ̈ by that day, because akë lëu ba jam. Ku ɛn ë cï lɔ. Na wën ëköölë, ku yen ëköölë lɔ̈ŋda kër, Go lë, kɔc kɔ̈k bï jɔ ba thök cïn wɛ̈t dït thïn. So, ë kënë acän piɔl ayum abɛ̈n ëköölë. A wël ke miɛt ë piɔ̈u, ku ka ye wël ë këpiɛth cï wada cï looi, ke ka luel kënë ëköölë. Peter Mabior Jɔn, yïn ca lec. Wën jam kɔc ëtën cän kɔ̈k wël abɛ̈n ke rin. Ku wo diäär wo ye ke nïïm bäth. Ku raan ë loi lɔ̈ŋ ëköölë ë tik. Raan ë yek luaŋ ë tik, yïn ca lec Nhialic ke yïn. Kë ba lueel akïn, la ye tueŋde, ala lɔ̈ŋ mama Margaret Aluel Mabior. Mama Margaret Aluel Mabior acï paande lieu thok ke kanitha, ku yï thiëc Nhialic kënë. Paande acï lieu thok ke kanitha, ye lɔ̈ŋ thïn ku looi ka ke kanitha thïn kedhie. Paan mama Margaret wään ë Nairobi, yïn ka tɔ̈ wada thïn. Ka cï cɔk rëër kenë mama Tɔŋdït, arëër kenë Margaret Aluel Mabior. Acï tuuk cie Biöör kënë, aya but ke yɔ̈ɔ̈k baai, an lɔ bei. Ku ka cïn të cï daak yen ë lueel, man dï ke yen, monydiɛ̈ akuc tuuk, agut bï a yen kɔn jäl, ku jɔ wada lëu kuany cök. Ee kënë acan leec të tɔ̈u en thïn, kë bäk jɔ looi në ya, läŋkï yen. Acï kakë puɔ̈l, including wun mïthke ku mïthke ku kɔc ruääi kenë ye, ka cï wäda cï luɔ̈i në piɔ̈nde ëbën, agut ben jäl cï man wään cen jäl. Na lɔ kɔc paan nhial man, ku yï wäda ke dal, ka dal, ke lueel aluɛ̈n Mabiöör acï kapiɛth looi, muc bäk jɔ duël luɛɛk në wo bɔ̈ yic tëë në ëköölë. Wäda rɛ̈ɛ̈r paan nhial ke mit piɔ̈n aluɛ̈n Mabiöör wɛ̈t tueŋdiɛ̈. Këde rou, wään cï wäda jɔ jäl. Ŋiɛckï ya tääu akutnhom de thiëc Nhialic. Aye luel wään, na jäl lɔ tëde lɔ̈ŋ, ku cï kɔc la jäl aɣeer, ye luel wo lɔ nɔŋ wäda Nathaniel Garaŋ Anyiɛth. Wään cen jäl yak luel wädï. Aya luel lo, kë cï Nhialic tɔ̈ ëbën në piny nɔm ëtënë, kë cï tɔ̈ ëbën, aye tïŋ ënɔŋ ëcïnë, ye yï lɔ nɔŋ en. Kë ya jal luel kë cït kën, agut cï ɛn acol wään, the last day bï jal jäl, ë lɔ̈ŋ bï ŋa cï wäda la thiëc ënɔŋë, ku luel kë ca jɔ dhal tënë, ë tuany man mïth cä. Wɔ ke lɔ ku cï wo kɔckë. Ku man cïn wo wään, duɔ̈kkë luel ë wo cï ke wään abac, jɔŋdït cï ŋot ke dɔ̈ŋ kënë week, ku kë cï döŋ, nyin rin wɛ̈t de Nhialic, ye yï lɔ nɔŋë, ku duɔ̈kkë luel wo cï ke baar. Akutnhom de thiëc Nhialic abï ke akutnhom de lɔ̈ŋ. Aŋiɛc apiɛth cï Kakuma. Cän ɛn acol në PDA, atɔ̈ në kanitha yic. Cïn të cä lɔ thïn. Ɣɔn ë Kakuma kɔc ke yic dun ë nyaŋ, ë nyaŋ ka ye duɔ̈t by then. Ë Kakuma. Na jɔ kɔc lɔ koor në liɛɛtic. Na jɔ kɔc lɔ koor në liɛɛtic, ka jɔ thiëc, ye jɔ ya jɔŋdït man ka ye miɔ̈ɔ̈r. Ku na ye miɔ̈ɔ̈r, lɔ kɔc lɔ̈ŋ kapiɛth abë röt looi, guɔ mɛɛr thïn. Mɛɛr dhil ŋa cï wek abï ŋic wany cï dɔc tök kën ke. Agut ban bɛ̈n piny de Nakuru tënë, ë thiëc Nhialic yic. Wo, kiɛɛr kën aluel kɔc kuɔ, ë man tɔ̈ wo cï wo cek ë käk kedhie, wo ka ya akutnhom de thiëc Nhialic. Ku bï la bɛ̈ɛ̈l, ku lɔ ku bï ku bï ka lɛ̈tkë, ku yeku community në jur wääc. Abuk abɛ̈ɛ̈i bï ka lɛ̈tkë ke thiëc Nhialic cuk atääu. Ku yïn rɔt awël kë ye ŋɛɛr dït tɔ̈ yïn thïn, duɔ̈kkë bï bei në wepiɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ɛ̈i ke bei në weku, ku cakë dɔ̈ŋ në wepiɔ̈ɔ̈th. Yen ka ke cï dupiööc luel, Mabiöör Kääc, yïn ca bï cɔɔl rin ke bun. Anhiaar ba ya dupiööc, wën cï kɔc ke jɔ liɛp piny ënë, go yɔɔt piny. Atiëŋ cin ku tiëŋ alë guɔ lël kanda, këden ke këde, ke londe kënë. Wën cï we jɔ liɛp tënë, rin ke Nhialic, ku jɔ diɛɛr ke ke rin nyan thiin yïn ca leec. Nhialic aye piɔ̈ɔ̈ny, ye piɔ̈ɔ̈ny në kuɛɛr ëbɛ̈n. Kë nhiaar ënë acɔl Ajäŋ, ku cï kɔc jɔ ke luaak ëtënë, an cï ben nin. Aŋiɛc bï cï bä näk acak tïŋ. An cï ben nin, anhiaar duɔ̈ɔ̈r arëët. Anhiaar duɔ̈ɔ̈r arëët, ku duɔ̈n cï wä jɔ kën ke ye jɔŋdït bɛ̈n. Kë ya jɔ luel akïn, na cïku piööny tënë, duku kër community bɛ la looi. Duku rëër ku cɔk lɛcda kë rëër kun. Agut cï rin kɔc kuɔ, we cak leec arëët. Wäda Nathaniel, bï Nhialic lony apiɛth. Mïth ke wäda, kɔc cï bɛ̈n ku kɔc kën bɛ̈n. Biöör Kääc, kë ye lɛ̈k ke, lon ye baba looi, acie lip puɔ̈l. Kë ye looi, ku cäŋ cak jɔk them abäk lɔ, ku we cï thiëëk we nɔŋ diäär yen ke wo raan tök. Bï a rëër kanitha yic, bï wo ya taŋ na kɔ̈r riɔ̈c ëbɛ̈n. We cak leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cie Nhialic pïïr. Cie Nhialic pïïr. An cï youth mama ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔ ya kɔc ke community cï bɛ̈n, ku jɔ ya abun ëbɛ̈n, ku jɔ ya raan muk Kenya ëbɛ̈n, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔ ya kandän ëbɛ̈n cï bɛ̈n, ku bishop, ŋɛɛr, wärda keek, Gabriel Kuɔl Gäräŋ. So, we cak leec ëbɛ̈n, në dhaman ca bɛ yiën wook baba, buk kɔc në ye kööl piɛth. Aya le bɛ̈n märkuɔn ke dït Nhialic, nɛŋ mama Rebecca Lueth Wël, nɛŋ mama Mary Col Dɛŋ Nuɛɛr. We cï wɛ̈t de Nhialic acak mɔ̈ɔ̈th nhial, we nɛŋ kɔc kɔ̈k ril tɔ̈ we cök, ke kïn ka cï nyuc piny, ke ka cɔk kööl, ca lëu röör ye ke cɔl youth mama. Ale bɛ̈n rinkiɛ, ke ɛn cɔl Daruka Luŋ Biöör, Biöör Ajäŋ. An dhiëth piny de Jɔŋlei, ku an cï thiaak piny Awil, an man mïth ke High Bishop Abraham Yel Nhial. High Bishop acï lueel wën baba bɛ yen mɔ̈thde, ku an bɔ̈ ka cï gääu. So we muɔ̈ɔ̈th, ku ka cï tɔ̈ piny de Nakuru. Na tɔ̈ piny de Nakuru, dï cï mat kenë week. Kë ba rɔt riɔp, bï kë cï dhaman lɔ, warda tin makarapon. Ku kɔc kɔ̈k aa nɛŋ piɔ̈ɔ̈th bï kë jäl. Të cï en bɛ̈n wɛ̈t akër bï wɛ̈t Nhialic bï lueel, ke en ke dhaman yen an bɛ̈ɛ̈k dɔm bï kë jäl. Kë cɔk we ca rɛɛr, ke ye we youth mama, ke ye wek ë thal en, ku wek ë loi en, ku wek ë loi këriëëc ëbɛ̈n, ënë cɔk we ca rɛɛr tën we cï we nïïm duut. Cɔk yan ë lueel ya, ayeku lueel cɔk many de warda. Nathaniel, duku ca liu, ke wo ye youth mama. Na le liu, ke cï tääu në wecin, ke ŋa bï thiic? Ee bɛ̈ny Mabiöör, yïn ka bï thiic të lök mac, të lök ë liu, many cï dɛɛp, cï mɛn de wen, mɛn karba. Yen ke tan many cï warda cï dɛɛp, acïn të kën ë lɛɛr thïn. Acï lɛɛr bɛ̈ɛ̈i ke Junub ëbɛ̈n, ku acï lɛɛr Muɔnyjäŋ thok ëbɛ̈n. Duku many de warda, duku ca liu. Wan Mabiöör, yïn cuku leec, ku yïn yuku tïŋ media nyin. Kɔc cïn kɔc, ku kɔc ɣɔn cïn kɔc agut ëköölë, ayeku ŋic kï ril piɔ̈u yen ka cïn bɛ̈n piny de Nakuru. Ku ayeku ŋɔ̈ɔ̈th family babada, abï ŋoot ke kääc në yïn agut kɔc tɔ̈ në yï cök ciëën. Ku Nhialic Yakoba aca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ke Deborah Cɔl Ajaŋ Akoi, man mïth Gabriel Kuɔl Garaŋ Atem. Thank you. Ëdï ca bɛ lueel, kën la lueel. Ëdï ca bɛ lueel. Yen we cuk ke leec. Wo ŋic luɔi rɛc luɔi kë. Ke Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Bishop Commissary, yen ku wan, të cï wok jäl, Gabriel Col Parɛ̈ŋ, ku Archdeacon cuk wan kedhie tɔ̈ në wuɔt yiic, ku abï wun wok wan ë luek yiic, kenë kɔc lui kenë keek, kën ɣɔn cï guëër kedhie, ku wɛ̈t amathcä në Kërtho yic Bishop cï bɛ̈n, ku bɛ̈ny de community yen muk week ëtɛ̈n, William Bol Ajaŋ Atem, ku akutnhom thiëk ke cï Nhialic lɔc wɔ, bï ca akutnhom ke thiëc Nhialic cï kööl ë guiëër, mär ciëk cï bɛ̈n luɛɛk, wär ciëk cï bɛ̈n ë kanitha yic, nyïïr akäcä, ku jɔl a wɛ̈t amathcä, ku kuaya, raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n ye guëër yiic, yïn a loor ku yïn a muɔ̈ɔ̈th, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn cï nɔm bäth my brother Peter Mabiöör, kënë ë luɔi de kë ca looi. Nhialic kenë yïn anhiaar ba tɔ̈. Kë tueŋdiɛ̈, we yen ke kudual, kudual kɔc ke rou cï jam kenë ɣɛn, ŋic kë luɔi ke, kek aa jam bishop, gam mother, raan töŋ de ke, Archbishop Moses Anur Ayom Anur, atɔ̈ Juba. Lele na nɔŋ këdiɛ̈n cä yen wɔ, ëdï ca cɔɔl wën week ëköölë ku ja bï dhuk. Ke lueel wuɔk cä ë lɔ̈ŋ, an tɔ̈ wën week në lɔ̈ŋ. Raan de rou ë Bishop Samuel Galuak Mariar, atɔ̈ Nairobi. Bishop Samuel Galuak, yen abï bɛ̈n, lɔn nɔŋ ajuëër thiëk kë cï kɔc ke diocese cï ke looi. Ajuëër kënë acï nhom ram, kenë lɔ̈ŋ de babada. Ka cɔɔl ke thïn ye köölë. Aye lueel na nɔŋ kë cï riɛc nhom, ëdï ca tɔ̈ kenë week. Kë kën en bɛ̈n aka kuɔ ye lueel we cak muɔ̈ɔ̈th, ku an tɔ̈ wën week në lɔ̈ŋ rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke ka muɔ̈ɔ̈th cï ke gam aa, kë ba cä lɔ në yecök, piny acï a piny de social media, piny en kɔc daai të cä yïn tɔ̈ nou. Ë nïn wäär, ke wok acï jɔl we liic ke cɔɔl piny de Uganda. Na raan töŋ de kɔc ke cï ke cɔɔl bï lɔ piööc, ku jɔl aa commissary duɔ̈n, Canon Gabriel, ku raan cä ke tuɔɔc nyin duɔ̈n yic, John Makir Majök, So, wo cï röt bɛ lɔ yök, wo cï kɔc Kenya wodhie, awok ke cï lɔ Uganda. Ku ka jam, të ye we lɔ thïn, ye we këdu la gam. Ka mäth jɔl we liec, ka mäth Kërthiano, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë ba jɔ biɔth kënë, ë cɔɔr cïn ë cɔɔl alɛɛc. An lec cɔɔr cïn ë cɔɔl. Ku rɛ̈n de ye lɔ̈ŋë, ayök ɛn ka ŋoot wei ke kën bɛ̈n Kenya. Ɛn bɔ̈ Kenya ka wään, ku bɛ̈ɛ̈i ke amuk wärë ke telephone yic, ke ca tem Sunday cï tuɔ̈c ɛn. Ku ja tuɔ̈c cök abun ke rou, bï ja jam kënë ɛn. Canon Sarah Acol Kɔ̈ɔ̈t, ku jɔl a bɛ̈ny de akut cï lɔ̈ŋ thiekic ca loi röt, Mama Rebecca Yɔm Gäräŋ. Kek aa ca bɛ cɔɔl, ku luelkë lɔ̈ŋë, anhiɛɛr wɔ yïn ba tɔ̈u thïn. Ku ɛn abɔ̈ kawaar, an cï bɛ duɔl anyiɛth nyiɛth, ke ke cɔl lɔ̈ŋ de raan thiekic, ku cɛ lɔ bï ŋö yï bɛ piaat, ke ka yï rɔt lony, yïn ka cä rɔt bɛ dhiël, në ŋö acä kɔɔr ba lëu, ku ye lɔ̈ŋ yic. Awɔ bɔ̈ wën, ku jɔ lɔ̈ŋ jɔ guɔ gɔl, ku ba nhiaar, ba tɔ̈u thïn ciëmënë. Wën cän bɛ̈n thïn, ku jɔ nyin cuat, guɔ Mama Rebecca, luɛnh ë wël guɔ yök ëtɔ̈u. Ku yök Mama Mary Acol Deŋ Awai, Col, ke tɔ̈u, yen Acol Deŋ Nuɛɛr. Kë cï bɛ bɛ̈n anɔm, anɔŋ kë cï Kiir looi nïn wään. President de baai Salva Kiir Mayardit, wäär looi 16 May, pɛɛi nïn 16, yen ë dhïc, yen ë Junubin yekë theek, ke kööl ɛn gɔl ke tarir. Kë cï President Kiir bï looi, acie nyin bɛ yuaŋ, go raan cɔl William Deŋ Gäräŋ Bäny, go tïŋ ke tɔ̈u në duutic, dunda puruk. Go lueel, William, yïn ca tïŋ, William, yïn ca tïŋ. Lueel, William, an cï nhom bï kɔn bänh yïn. Go William jɔl a bɛ̈n, jɔ bɛ̈i ke riŋ. Kiir acï bɛ lɔ, ka cï pïu, acï ke bɛ lööny pïu ke miɛt ë piɔ̈u. Yen ke kë ca looi wën. Ku lueel, Mama Rebecca, yïn ca tïŋ. Mama Mary, yïn ca tïŋ. Kë cï Kiir nhom bath, William Deŋ Gäräŋ, ë yɔɔt weiden ë Malakal, keek aake cath riɛi ke rou, riɛndɛn ye ke cath wut. Na jɔ käke tɔŋ jɔkï aa ke bɔ̈ thïn, gokï lueel riɛndanë, acï buk wën kɔc ka tër, acïkï bɛ lɔ piɔ̈u wïïr ke Deŋ Gäräŋ. Ka cï Kiir jɔ bɛ lueel riɛndan abï Nhialic cool wadë, ka yen jɔ jam ëdɛn ku lueel cuat ku nyin South Sudan ye riëth ke dï tɔ̈u. Aye lueel ye cï gak, aye lueel ke riɛndan ɣɔn, yen ka col. Ke kɔckë, ke yï Mary kenë Rebecca, ku William Kɔŋɔ̈ɔ̈r thïn, ku kɔc kɔ̈k thöŋ kenë keek, anɔŋ ka ke cï ke jɔ wïïr, ku yɔɔtkë wei ke käk yiic. Yɔɔtkë piöm de Nhialic, në ŋö tɔŋ acï bɛ̈n thïn. Ater de Nhialic kenë jɔŋrac, go ya keek kɔn käkken, go ke jɔ wïïr. Ku jɔlkï jam ɣo Nhialic, ku wo kï ka wor awo diäk, ku akööl kɔ̈k wadë, kɔc abï juëc cieŋ de Nhialic yic. Këde tiëŋ röt da. Tiëŋ röt da. Ee luɔi cï Nhialic looi Bishop Nathaniel. Acï looi bï keek, ku bɔ̈ mɛnh ke kɔ̈th bïk ya evangelist, ku wankï käkken, ku piööckï cieŋ de Nhialic, ku gumkï lɛɛt, ku jɔl aa käjuëc kɔ̈k ke ke gum. Yuɔt weidun akën bɛ ya ciɛɛlic, ë? Kën aa ciɛɛlic. Na tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u, ke kë yak diu yak woi abï tuɔl. Kë cï döŋ, we cï tim acäkï com, ku tim acï dïr, Lakin bï jɔ luɔk ëdï, yen jɔ akërë tim ë kënë. Ku ka com ke, ke yek kɔɔr bï luɔk piɛth. We cï ke com bäk jal luɔk wädï, jɔl a këdun. Ku kuöc luɔk nɔŋ dhiëëu nɔŋ Nhialic. Ku ŋiɛc luɔk anɔŋ wadɛ. An cï wɛ̈t tök aca taar, wɛ̈t tök cï lɛ̈k baba Nathaniel cï lueel. Ku lueel, tim dït kɔ̈u acie pɔ̈l, ë mac aye mu. Të tɛ̈ɛ̈u ë yen, tim dït kɔ̈u acie pɔ̈l, ë mac aye mu. Ku ke yic, na tääu ë nhom piny, ke ka ye raan dït ke guum cieŋ de Nhialic yic, aye rem ke taŋ nhial, rɔt taŋ nhial. Ku guomdɛn ë rɔt muk piny, yen ke ya muŋ de many de Nhialic. Awek cuk ke bï pɔ̈l, we cuk ke bï pɔ̈l. Many tɔ̈ kënë week, abï raan kën kuɛth, abï aŋot ke gïïr en rot week, bï kuɛth bï dhil. Ke baŋdun aba ca kääc aya, baŋ de akut ë cɔl Thiëc Nhialic. Akut aya yök cït ke mëë Nhialic kɔckë, kën akut ë cɔl Jɔl Weliec. Na wɔikë rinken ke ka unique, aa rin jɔ bɛ tɔ̈u. Rin yic dhaaru bï ke cäk, bï ke dɔ cäk aya, Jɔl Weliec. Thiëc Nhialic. Ë questionable, Thiëc Nhialic, ku yen acie thiëc. But Nhialic guɔ̈pde, ë ye jɔ ŋic raan ë bï ya cɔl Thiëc Nhialic. Ku kɔc ka bï ke ya cɔl Jɔl Weliec. Wek, we cï Nhialic ke mɛ̈ɛ̈k bei në kɔc yiic, ke we kɔc rilic ke. Ana ye raan ŋic akököl, ku diɛɛr cï ke caak ë thaau ɣɔn bï Jɔl Weliec bï en bei, ke ka cï ye diɛɛr baai ke. Bɛ̈nydït dɔm wɛl yic, tu akɔm ŋɛɛr piny cï wɛl ŋɔ, cɔk we nyɔk buk bɛ̈ɛ̈r ya luɔk. Jɔl Weliec, Nhialic piny acöŋ wɔ piny, piny abëŋ wɔ wut. Yen wɔ lɔŋ. Ai rin piɛth. Cɔk we nyop, cɔk we nyop. Buk ŋö bɛ ya looi? Buk bɛɛr ya luɔk. Therefore, raan ya luɔk, ë ye yen man kɔc luɔk dhatu, ku jɔ kɔc kɔ̈k cä lɔ luɔk. Ajɔl Weliec abï jiɛɛm kɔŋ a luɔk, ku jɔ kɔ̈thke, kɔ̈thke an cɔl piööc, jɔlkï kɔc bɛ lɔ kony bï ke bɛ luɔk. Awek Jɔl Weliec we nɔŋ a big task, we nɔŋ luɔi dït bäk looi. Ku në guëër ye wek guëër ëbɛ̈n ku tääu, ke ka ya lueel, ku luɛl week, du raan rɔt yöök, cït ke mek rɔt etök, ɔ du raan rɔt yöök, cï kë cï luɔi looi. Yïn luɔi looi ye kɔn gam, ŋö ye raan dɛ̈ këduön piɔ̈i kɔc lɔ gam? Ba gam ke röt, na nɔŋ ka we miɛt cin, cï we ke ŋic piööc, ke ka thiëc we ke Nhialic, ku jɔl a kɔc kɔ̈k ŋic keek, ku bäk kɔc cä lop, bäk kɔc cä nyop, bï kɔc luɔk. Thiëc Nhialic, thiëc Nhialic Pacök, ɣɔn cï luɔidun cïn dɔm, anɔŋ ka cï ke bɛ kony. I could remember, thɛɛr cï Turkana kɔc wun muc, paan cɔl Kakuma. Wok wo ye lajin, wo cïn dhɛ̈m, wok abï ke bï thiaan riääk. Ku buk be mïth ke baai, be jɔk ke lɔ ke yiic, ku be ke dhɛ̈ŋ lööm, ku bïk kɔc ke kat ë dhɛ̈ŋ bɛ ya moc wakɔ̈u. Kë cï bɛ bɛ̈n bei ɣɔn, ë dhaŋ de Nhialic yen acï bɛ taak. Dhaŋ de Nhialic yen cï bɛ taak. Ku bï jɔ muɔi ŋö? Abï jɔ muɔi akut cɔl Thiëc Nhialic. Wek acï ke bɛ lööm ke we dhaŋ, ku cï dhaŋ de Nhialic cɔl lɔ̈ŋ, jɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ku jɔ muɔi week. Wok ya cath kuɔɔr yiic. Piny le ye, piny le aköl, piny le wakɔ̈u. Aŋa Nhialic cɔɔl. Go wo kony, wo kën ke bɛ moc. Ka we cï Nhialic ke ye rin thiek keek, rin cïn kë thöŋ kënë keek, Thiëc Nhialic. Ka we cï akut ŋic ke gup, ka ŋic raan ke raan ë Thiëc Nhialic, ka ke raan de youth mama, Ŋan ayeku nhiaar, na cïku lueel youth mama, ayeku yök ke cï ke cïku lueel ladu. Cïku lueel thiëc Nhialic ke cï ke cïku lueel. So wei tök, wei akuth cï Nhialic ke mɛk kɔc. Kë jɔ tɔ̈u, kë jɔ tɔ̈u ë luɔi, we ŋic luɔi de Nhialic, kanitha tɔ̈u wɔ thïn ke cɔl Episcopal Church, a church being headed by the bishop. Luaŋ ŋɛ̈ɛ̈r bishop. Yen ke we jɔl a challenge kan. Ëna bɔ̈ ke dam ke röt ëmën, ku ya ka ku lueel we pɛ̈i, ke ka lueel ku, ei, ya ŋa ŋäär ke kɔc. Ku ye kë ŋic ëmën luaŋ tɔ̈ ke thïn aŋɛ̈ɛ̈r bishop, ku na cï kë riëëu de bishop cï kë tɛ̈ɛ̈u, ke ke bï ke tïŋ adï, të la tɔ̈u kan, wa cïn kërɛɛc tɔ̈u lɔ̈ŋic, cïn kërɛɛc tɔ̈u cɔric. Të ye kɔc la yöök thïn, aa ɣän ke idara. Ku na ye nyin de löŋ pacɔk ke wac ke lɔ̈ŋic, ka duɔ̈ɔ̈r acï tɔ̈u. We cï Nhialic ke mɛ̈ɛ̈k wɔ. Therefore, we bï nyin jiɛɛŋ a tääu piny. Ku jɔ ŋuëë mënë thɛɛk ke tɔŋ. Can we ŋic tɔ̈u Jɔŋlei thïn man jiɛɛm wɔ. Jɔŋlei acï la jɔm jɔm. Ë we yic wɔ bishop. Cï jɔ ŋuëë mënë. Të ye we jɔ la lööny tiɔ̈k, ee yakë riɛk abäk la lööny wun nou. Yïn ke jɔ tiit, yakë riɛk abäk la lööny të nou. Ku acä kë riɛk. That is it. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn ke të ye jam jɔ dol abɛ̈n. Ëna cä riɛk la bï ciök la tïŋ cï ke kääc cïn ke le, oh, kɔc ka cï, cie kɔc kuɔ. Abɛ̈n riɛk wa bɛ duɔ̈k kɔc tɛ̈n. Ei, kɔc ke ka cie kɔc kuɔ. Aka bï kony adï, ë cï kɔc bï aa riɛth. Na nɔŋ të cïn bï aa riɛth thïn, ke thɛm ke bä kur kënë bï dhiac ke ye piɔ̈ɔ̈ny cï yïn cï Nhialic ye yen kɔc. Nyuc daic, nyuc daic. 2017, ke wɔ bishop, wën de bishop. Wën cï wɔ nyuc. Kë cï bɛ̈n nhial, bï ka kut kerou bï ke looi adï? Jɔ looi liec bï looi adï në ŋö aliu South Sudan? Aliu Anglican Church, ke cɔl jɔ wɔ liec atɔ̈u rin ke youth, bï ŋö looi? Dɛ̈ŋ cï ke discuss. Cï Nhialic aliu dhadu, bï ŋö looi? Kë cï bɛ la tim nɔŋ wook, cuku bɛ la lueel ka nɔŋ kë yïn Nhialic ke wook, ka kut ke ka cuk ke päl, abï ke kuany cök. Wa kë cï rɔt bɛ looi, akutë ke late Nathaniel, caka yen ë Galawan, acuku bɛ lueel akut acï nyiɛɛi ecin, cuku bɛ tääu ke yen head of that commission. Agut cï bï lööny wei wään, agut cï bï lööny wei wään, aŋoot ke ya kutde. Cï raan ë nhiaar en de löm në yecin, ŋic kë ya nhiëër en ku jɔl a bishop kɔ̈k. Na luuiku, të luui wɔ, të ye wɔ active ë loi loi kuɔ yic, ya bishop kuan kë lɔ mac, kɛn cï mony rɛ̈ɛ̈r paande ke tiŋde. Ku na cä lɔ mac, kɛn lɔ tɔ̈u cï mony cï tik. Në ŋö cïn kanitha ye bɛ muk? Ëna wäär lɔ babada le piny në riëëu, ku gut enɔm kënë week, gut enɔm kënë week, ke bɛɛrde ka cie tïŋ, kënë kɔn tïŋ. Wo piɔ̈u yïu, kë bï Nhialic kɔc cï lɔ mac aa duut yic acï bɛ̈n, ku raan ëbën abï lɔ mac ayï wook, ke ŋö ye cok wɔ ku nhom kɔc duut yic atɔ̈? Cï bï cok. Yïn ke të cïku bɛ lɔ mɛɛn. Yïn ke të cïku lɔ mɛɛn. Agut cï wään caŋ yïdï, ke we tɔ̈u yecin wuya. Thiëc Nhialic. Thiëc Nhialic, ka bï ke guum manë, aa cök la lööny wo yic ke wo ye bï ciir. Lakin tök aba lɛ̈k we. Anhiaar, bäk röt cie nyuël ë wook. Kɛn ë lueel aya, ŋiɛckï tɔŋ de bishop, ke tɔŋ de abun, ke tɔŋ de duŋɔ̈ɔ̈r ku cï rɔ̈m, ë bɛ thök ë yut, ë thök ë yut. Kë cak tïŋ ë ɣaac ëlë, ke cï ke nɔŋ këdït tɔ̈ muɔi muɔi tɔ̈u, abï thök ke dak raan dɛ̈ nhom. Ku na le thök cï man ŋɛɛn en abï thök, ke wo bï röt woi nyïn awään. Bï cï wo bï la pial, ku jɔku woi woi nyïn awään. Ku të ba jɔ kuɛk rɔt, acän të bï wo nyuc thïn buku jam arëët, rɛɛcde, ka ŋuɛ̈ɛ̈n kuɛk rɔt ëmënë. Ba tiɛɛt ke nyïn, duɔ̈kkë röt geei. Ke ye këdï cï bɛ̈n tim piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, acän wei kɔc cï piööc. Anɔŋ kɔc cï piööc, anɔŋ ka ye ke cɔl objective. Yeŋö ba yök, ba yeŋö luɔi kënë, yen acïk ŋö jɔ cuɔp, yen cïn kërë piɔ̈u dhiɛl. Ka kek aye ke tim, ku bï nɛn mission. Ku lɔ̈ɔ̈m tiam athɛɛrdiɛ̈, piny nɔm acï cin të guuk wei röt. Bɛ̈nydït anyin kuany wek raan de piny, jɔl wënde. Nɔn cïn ë jiɛɛm. Abuk gam, abuk piɔ̈ɔ̈th mat, an wään. Abuk gam, abuk piɔ̈ɔ̈th mat, an wään. Yïn acï gam, yïn arɛɛc gam, ku ka cï cɔɔl kuɛl ajïk. Wël abän nhial, acï raan kony raande. Wok abï duk awɛɛc kɔ̈k. Yïn acï gam, yïn arɛɛc gam, ku ka cï cɔɔl kuɛl ajïk. Acï raan kony raande. Wok abï duk awɛɛc kɔ̈k. Wok abï duk awɛɛc kɔ̈k. Wok abï duk awɛɛc kɔ̈k. Shukran. Wek ca leec, bäk ke jɔ nyuc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anyiɛɛi man cï röör, anyiɛɛi man cï piny awakɔ̈u. Cä kuc. Ku kë cɔl raan nhiaar, ku nɔŋ kë ye woi, anɔŋ kë lë ba jɔ pen, ku kënë lë bï ye la kuɔny kë loic, kënë acie pen. Ka luɛɛl keek tënë, ka luɛɛl keek tënë acie raan ëbɛ̈n lë bï ke nhiaar. But aye piɔ̈u wo cï ke luel yiic. An, aye piɔ̈u wo cï ke luel yiic. Ba jal ba ke kɔ̈ɔ̈c objective, ka kë yen köör akuny le thiëc Nhialic wek kɔ̈ɔ̈c ye kɔ̈u. Bï nɛn kë wai kë cök, cï man awël raan ciëër ke ciëër ŋa woi, ku aŋiɛc ke ciëërda. Ë kanitha yic ë Yecu Kërtho yen ke ciëërdan de run ë piny. So mission duɔ̈n ëbɛ̈n, luɔi duɔ̈n ëbɛ̈n abäk dhiɛŋ a giëër Yecu Kërtho. Ku an, alueel duɔ̈kë röt ë giëër wook, yes, wɔ ya dööi kuɔ. Ku na kuɔi kë cath ëmënë, ke wek kɛ̈ɛ̈k kenë system. Wek kɛ̈ɛ̈k kenë system. Ke Nhialic pïïr. So päl kë röt piny, këda bï thök, këda cï thöl thök dhadu, ka cie yï bï thök. Këda bï thöl thök. Amen. Amen ka Nhialic. Ɣɔn ë wo pol. Ɣɔn ë wo pol baai, anɔŋ mïthkuɔn ë ke yök ke maŋ kɔ̈th, alë ba kërac la looi, ku anɔŋ mɛnh ŋäth. Anɔŋ mïth ke yök ke cuɔth, ai tɔŋkuɔ, ai ë ke la thɔ̈ɔ̈r. Mïthkë ai bɛ tɔ̈u guɔ̈m dït yic. Guɔ̈m dït go, ana woi raan ëmën ë keek, ke ka gum kë cie yiic, nɔŋ ka gum keek kakuɔ. Ka thɛmkë, na cak bɛ̈n raan cï ŋa ku cuɔth week, bï tɔŋ la thɔ̈ɔ̈r, tɔŋ cie tɔŋ de gäm, we dök kɔn thɔ̈ɔ̈r ye tɔŋ. Agut cï ka gum keek, ka ŋoot ye këdan de dɔ̈ɔ̈r ke kën bɛ̈n, ku cï pal wo pɛ̈i, ëdï cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n thɛɛr. Ëdï cï bɛ̈n thɛɛr. Lakin ɣɔn kën ye pal wo pɛ̈i, yen aŋoot en agut en cï manë. Ke yen en ɛn thaa kënë, thaa tɔ̈ kënë wook acï guɔ ya thaa tɔŋ lömku, lakin thaa de dɔ̈ɔ̈r acï bɛ mɛi, abï Bɛ̈nydït abï bɛ̈i. Cï thaa de dɔ̈ɔ̈r, abï luɔ̈ɔ̈i ë kɔc kedhie. Ke bï baŋ baŋdun abäk looi, ku baŋ baŋda abuk looi ke woi kanitha. Cïn të dïït me yen cök tɔ̈u. Kɔc ke Nhialic ku cie teer cï cïn rɛɛc, yen ë lööny kɔc cï bom, ke ke dï cïn ke lueel agut en cï manë. Yöŋ ɛn ë lueel aya, ɛn ë Gabriel Kuɔl Garaŋ Atem, ca Bishop de Diocese de Wɛ̈ɛ̈r Nyɔl. Ke ɛn ka cï ECS, Episcopal Church de South Sudan, ɛn ka cï meek ke chairman, ba paan ba bɛ̈i ke diocese ba ya tïŋ. Ku bɛ cak tïŋ kedhie, acïn paan kënë tääu. Keek na cie rɛɛc, ku jakï woi ka ke keek kɔc kanitha yic mɛndɛn, yek dioceses, nɔŋ paan arëk reec rɔt tɔ̈. Jɔ yïn nhom tääu bei. Tɔ̈u paanë, cï tɔ̈u. Lakin aluel jɔk yökë wo gueny wokë. Yökë wo gueny wokë. So malkë, malkë. Baŋ akan. Wään cɔl ɛn kë ya ta. Ke tök ŋa ya ta, wën ŋa ca bɛ tääu lɔŋ diëc. Ku jɔ luel Nhialic wo lɔ ye guëër yic, ku ke guëër raan thiekic. Ku kɔc ëmënë, nɔŋ raan nyuɔ̈th cin nhial ëmënë, ke kën kɔn lööny piny ke lɔ Nakuru. Ku lueel, cie ke keek. Ku lueel, yïn ŋa cie ke keek? Kɔc aya ke yök cït ke tɔ̈u weyiic, cï ke nɔŋ kɔc ke cï jam wën. Ke we bɔ̈, ke we bɔ̈, ke we nɔŋ ŋic group we piɔ̈ɔ̈th. Ku alueel raan bï tëde lɔ̈ŋ. Ja lueel kënë ku le tuɔl ye lɔ̈ŋ de raan thiekic, ke jɔ ya lɔ̈ŋ ëdï? Jɔ ya lɔ̈ŋ ëdï? Ka lec Nhialic, akën bɛ tiëŋ ë wenyin. Kën tiëŋ ë wenyin. Ku yen ke ke cɔl lɔ̈ŋ akan. Raan cɔl Bishop Nathaniel acie raan arëk ke bɛ̈l nhom, bï kɔc nïïm jɔ bath yen cï tɔ̈u. Pïïrdɛn de jɔ̈ɔ̈t, pïïrdɛn de mɛɛth, pïïrdɛn de dïr, aa jɔt kanitha ëbɛ̈n. Kë ye jɔ luɔ̈i rɔt aliu, na cak piŋ cï cak lɔ wur, ka cïn ka ke rɛɛm, cï ke jɔ lɔ looi, bï jɔ thöm ke rɛmden liu. Pïïrde ëbɛ̈n acï bɛ thök ë kanitha yic. Akëc luɔ̈i kuanden aliu, kuande ee yen kuan cɔi bï kɔc aa Kërthanoi ke aa kuande. Ana nɔŋ kë bɔ̈, kë bɔ̈ në rinke, ke yak nyic yïn ke raan de kuande. Ku we bä ke lɛ̈k tök, ke ke kɔc aa tïŋ wën ka ke Nhialic, aa kɔc diäk ke ka mïth ke riɔ̈ɔ̈k bïk bɛ ya abun cï keek. Ku ke ke cï nhiaar bï mïthken abun, ë guöm gum abun tɔ̈u man. Abun agum, ku na woi kë gum dhaadu, ka cie suppose ba gum. Cie ke kakë, adhiɔp, ka cïn kë bɛ̈i ke lëu, nɔŋ mɛ̈ɛ̈r cak kɔn yiën keek mïn ɣɔn. Akë ŋö ye laat, yeŋö ye cak gum? Ku ka nyuth ke cɔl pïïr athɛɛr, ku acie riɔu, ë kakë paande pɔ̈l. Ku yen ke raan rɛɛc ka käŋ cam, wël wek kɔn puɔc, ku jɔkï bɛ cuar, aluel yïn ke bɛ cam. Ye wok acïn ka cam ke baai, ye ɣän kuɔ, ku jɔku bɛ̈n kanitha wok bɛ muk. No, acïn wok kënë. Raan ëbɛ̈n tɔ̈ kanitha cie kööl, cï Nhialic cï cɔɔl, ku ka bï luɔi bɛ looi. Ku ka ɣän ke theek arëët. Luɔi cï kë duun nɔm, ku kawaja ke cï kë duun nɔm. Kawaja dhadu mɛ̈ɛ̈r apɛi alë ben luɔi ye looi wään. Ku keek run cï kut acïn mɛ̈ɛ̈r ya, agut bï raan la tiɔɔm ya ke cïn mɛ̈ɛ̈r ya. Kënë aya në ŋic, na cia we ya kɔc rɛɛc cït ŋö, ke Nhialic abï wo pɔ̈l ë yetöŋ. Wo yen ariöpda paannhial. Aye nyaai ke we thok kɔc ke Nhialic guɔ̈p. Ca lueel ë kööl tök riääk de piɔ̈u raan de Nhialic. Acie dɔc lɔ ye cin, bï gun ade bï jɔ ŋuɔ̈nic, ku jɔ wïc gut, acie dɔc lɔ kɔc cin, ku ke lɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Yïn yï piɔ̈u nyɔ̈ɔ̈ŋ abï cïn të thiin dɛ̈t cïn jɔl acuɛc arëët. Duɔ̈kkï kakë kɔɔr buk ke kɔn looi, yak kɔc adal, yak kɔc amit piɔ̈ɔ̈th, yak kɔc ke Nhialic yak ke theek. Ka ca lueel ë kööl tök cak ke piny në ke lɔ kur aduŋ kɔc ëbën, ku lueel kɔc, kɔc bä lak luɛɛk. Ku jɔl a luɛɛk ke kɔc ëbën, ke na jɔ bɛ̈n raan ke lɔ luɛɛk, ke jɔ lueel ka kɔc, kɔc ka jɔ kën wec. Okay, wac ke yï Mabiöör Jɔn awën. Ëŋa ke lɔ wec man, të gɛm ye. Cï tɔ̈. Aca ka nɔŋ thiin diën arëk ke thɛm. Wën tïŋ. But aye lueel kë yen cɔl yïn, abï dhiɛŋ kuany cök. Bishop Nathaniel. Ku cak wën yïn tääu piny. Ke ka cï ke looi paan ë South Sudan ben aa baai, ke cï cak a wɛ̈t ë Nhialic, atɔ̈u en cin thïn këdït arëët. Ke kën raan cɔl Peter, Taban. Ke kën Pretty Taban, aa ye lɔ̈ŋ ë jiëc, cï man ŋic wek keek. Aa ye lɔ ruc bï ke cath bï nɛ̈ŋ kë thiin bï kɔc wään tɔ̈u ruɔɔr yiic ya lɔ cam. Aa ye lɔ ka ye lɔ wëët ɣän dït cä akuma ke ŋö mat. Na nɔŋ raan tak wëët cï late Bishop Nathaniel cï looi Moya Sukun, ke ka cïn wëët thöŋ kënë yen, cïn buŋ de Gideon cïn bɛ wɛ̈r kɔc. Acï jiëc bɛ dɛɛt piɔ̈u, can kë ɣɔn cï rɔt looi Gideon. Ku lueel pek ke yic ke kɔc kunu, ku na nɔŋ kɔc jɔl adöŋ ke lɔk, ke ke kɔc kek aa baai thɔ̈ɔ̈r. Kënë ɣɔn kɔc bɛ wɛ̈ɛ̈r ye yic, bï a ɣɛn cï lɔ gɔlɔk. Acï jiëc bɛ yen moral. Raan kën baai looi, cï looi. Na ye jaa cï ke cuny, ke jɔŋ ë kuen, ye jɔŋ ë kuc wël riɛlde, ku ka cak ke dhɔl ëmën, ye ŋa piëëu ëmën bï jɔk dhɔl cie yen? Ye ŋa piëëu ë bï jɔk dhɔl? Mɛn ë ɣɛn acïn jɔŋ ŋiɛc ke ril tɔ̈u, ku acïn jɔŋ ŋic ke ril tɔ̈u, ku we cie riɔ̈ɔ̈c ë ke wään. Ye ŋa piööc riɛl? Ee Bishop Nathaniel. Yeŋö buk looi bï Bishop Nathaniel bɛ rɔt ya yök cï ke pïïr? Yeŋö bï looi? Na ye ɣɛn, ke kë bï looi yeŋö? Cɔk many de bɛ̈nyda cɔt dɛ̈u. Duku bɛ thian, duku jɔl nhial, ku bɛ̈n piny ë, ë man cï yɔu, ku yen ke miɛt piɔ̈nde yetök. Na cɔk many de Nhialic, cɔk ku döt, ke bishop abï ya tɔ̈u ke dal tëdɛn tɔ̈u en thïn, ku ŋic many cï took atɔ̈u. Dɛ̈t cï bï pɔ̈l, na we nhiaar Bishop Nathaniel, ke mïth adöi ke cï man tɔ̈u Biöör, ba jai ke ye tïŋ ke mɛnhdu. Na lɔ cök teem, Paan ë Bishop Nathaniel, can Bishop acï liu, ku Mama Martha acï liu, ke yïn cï Bishop nhiaar, yïn ë dudhum, yïn raan ë dhuɔm. Na nhiaar kɔc ka ye nhiaar agut cï kërë yäny de ŋɛɛ. Ka na nɔŋ wɛ̈t ë ŋic ke wɛ̈t ë man meth, ke wɛ̈t ë wun meth, ke ke ŋot ke bï dhiɛl ŋa lɛ̈k mïth ke Bishop. Ënda bï kërë ta yök, ke luui wun acie ciɛɛlic. Ku yen raan wɛ̈t ë Paul adɔc thɔ̈ɔ̈th, yen jam ku lueel, ɣɔn jël raan cɔl Onesimus, jɔ dhuɔ̈k nɔm raan cɔl Pilemon. Ku jɔ lueel mɛnh ka cï kërac nɔŋ yïn wään, ku ka ca bɛ dhiëth macic ka cï a raan piɛth. Ka cï Bishop Nathaniel ke dhiëëth, ye ke wën ye bï lueel, kɔc cï ke dhiëëth cieŋ de Nhialic ke mïthke, ke ka ye week, ke ka ye wook. Ke na cï wo dhiëëth, ke wo ye mïth ke Pacɔk. Ke we nɔ̈k, lim nɔŋ paan ë Bishop, ya bɔ̈ raan tök bï ya bunë, kënë luɔi ril ë tör. Në ŋö nɔŋ ke cɔl call from God. Nhialic ë cööt. A cööt ë kööl ku cä ku cï luel, ku ye Biöör yen kaar ke ka bɔ̈. Na cööt ë kööl dhadu ku cak a Biöör yak luel ye nhiaar kë, ku nɔŋ raan de yak wan cin ŋö le bɛ̈i ku dɔ̈ŋ Biöör. Kënë abï tiit abï a tääu lɔ̈ŋ acï lel, acï bï wau. Wa wa. Amin. Luɔi abï päl Nhialic cin, ku abï jɔ ya thiëëc ë lɔ̈ŋ, acïku bï ruel. A ruelku ye ka yiëmku. Ku na pɛ̈l yen ë yecin, ku nɔŋ raan cï lɔc ë keyiic bï a bun, ke ka bɔ̈. Ku na cï raan dhadu, ke ke yïn ŋö cï lɔc, acie raan däŋ peei. Ku looi kënë, kënë acï wɔ ke be aca kuek röt. Wɔ ka looi röt cït ke jiëc ke looi wun, ku ke cɔt Nhialic aye tiit bï bɛ̈n tëde. Man yïn abun yïn cï rɔt ruk yïtök. Cï raan ë wec lɔ guɛl tääu ke yak abun acï atääu abun ë run ke yïn, ɣɔn raan loi kɔc liu, ë yïn cï tääu dhadu. Ɛn tïŋ. So, anɔŋ cï Nhialic jɛŋ lueel raan dɛ̈, ku jɔ lueel raan alɔ bun. Yen ka ke yen kɔc gam, kɔc ka cï ke caar, ku kɔc ka kënë ke caar. Ku akööl abï bɛ̈n të tɔ̈u ɛn Nhialic piɔ̈u. Aca kɔn lueel, mïth ke late commissary Joseph Mabior Garaŋ. Awoi piɔ̈ndiɛ̈ cïn nɔŋ abun mïth ke yic. Ku bä ya tääu lɔ̈ŋdïc bï ya Nhialic en lueel en. Because aca lëu. Na kën nɛŋ abun cï mek ke yic, ku ca piɔ̈u nɛŋ ke, ke ka rɛɛc. Kënë abï jiɛɛŋ looi aya, abï pɔl. Ke ya bï thök, cän ɛn cï jam arëët, ke wɛ̈t arëk ke luɛɛl, especially nɔŋ wek ke we thiëc Nhialic. Aye ke ka ke duur ke, duur wën cï Peter ke lueel. Ɣɔn bï ye duɔ̈ɔ̈r Malual bei, duɔ̈ɔ̈r yen, duɔ̈ɔ̈r wën ŋɔ̈ɔ̈r ë Sarah kënë. Ɛn ka muk ke cɔl worship and liturgy. Ye thaa, awuɔ̈c cï office tök, acuk bɛ kɔn wol kë thii lɔ cip. Të woi wei yen, kɔn të tɛ̈ wei yen. Kënë ɣɔn acï bɛ piööc, cï wo bɛ ya cath ëtɛ̈n, Archbishop acï bɛ ya tɔc, agut bï kɔc juëc ŋiɛc keek cï bɛ̈n, Archbishop Akudit. Yen acï bɛ ya tɔc ku luel ŋɛk lɛɛr kënë tɛ̈n, ku la piööc kënë tɛ̈n, go piööc Uganda ku Kenya. So, ë duɔ̈ɔ̈r, aya nhiaar bï cïn këdun yeŋö bäk meek, yeŋö cäk bï meek. Ë duɔ̈ɔ̈r cï ECS cï maŋ kɔ̈k. Ku ka cï Archbishop Akudit by then acï man, ë të kënë aca piööc. Ka ye wek e tïŋ man cï ke nɔŋ man, ë tɔŋ kɔc thiöŋ piɔ̈ɔ̈th. Ë tɔŋ abac en cï kɔc thiöŋ piɔ̈ɔ̈th. Ku na cï tɔŋ kɔc thiöŋ piɔ̈ɔ̈th, ke don't be supporter de raan cï piɔ̈u thiäŋ tɔŋ. Cie Nhialic pïïr, päl ke röt piny waya. Ën a luɔi kë man bï a we cït ke we ke tee, ya duɔ̈ɔ̈r abï luui, ku duɔ̈ɔ̈r acï bï luui, ɣɔ̈k ala cï ke cï luɔi de bishop, ka cï ke cak lɔ̈m. Aluɛɛl ë yiɛɛr. So, päl ke röt piny. Duɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n thiith acïn kërɛɛc tɔ̈ thïn. Yeŋö tɔ̈ thïn? Ë duɔ̈ɔ̈r cï löŋ gam, ë duɔ̈ɔ̈r ë looi South Sudan, ë duɔ̈ɔ̈r na luel ë dɔ̈ɔ̈r atɔ̈u mɛnda ënë. Ke raan ë tïŋ ca gɔl ëŋa luui yen. Ëna cï luui yen man ke yï cïk yï göth. Ku agöth cï Nhialic gɔ̈th ke ŋa? Cï Nhialic nɔŋ raan göth ke? Cï raan göth ke ye jäl kë thïn. Cï Nhialic pïïr. Ee yen. Cracker. Ee thon can Bible acï wɛ̈ɛ̈t wën. Ŋiɛckï man arëk Nhialic acie riääk. Ŋiɛckï Nhialic Yakoba acie riääk. Nhialic acï piny, acï tiɔp. Tiɔp acie riääk. Lakin kɔc cï ke cath tiɔp nɔm, ke ka ye riääk. So Nhialic acïn kööl bï rac. Ku kɔc ye door ku cïk röt gäm riääk, ke kek abï rac. Kɛn ë lueel ɛn, kɔc röt Nhialic acï riɔ̈ɔ̈k, Nhialic acï riääk, ye riääk, cie yï riääk ke kuc. Yïn ke riääk ke kuc, wok aa riääk ke kucku. Nhialic acie riääk. Ka cän wɛ̈ɛ̈r lueel luaak ëtɛ̈ɛ̈n, ku luɛl gamdan de ka köölkë, acï raan cï jirkiny de la gem, le gem ke thiäŋ pïu, ku acï dɔm ke cie gut thar, ke cie gut kɔ̈u, gut ke cï lip rac. Ku pïu kɛɛnkë aa jɔ duat, aa jɔ duat. Yïn ë cath ke luel thiäŋ jirkiny, yïn jɔ cath jirkiny thiäŋ, ke thiäŋ, ke thiäŋ, ke thiäŋ. Ala jɔ cop le ten kueer mecec cï la jirkiny yök ecin ë pïu. Gam de ka köölkë aɣɛɛc ke cï ke raan ɣɛɛc jirkiny, ku kuc mony cï that gam. Wɛ̈ɛ̈r yic wei amiäk abï jɔ la kërou. Yɔŋ ye wo röt tääu ke woi kuc. Cɔk gamda, cɔk rɛ̈r. Cök tök abac. Kɛ̈ŋ thɛɛr ë cï riääk bï dhuɔ̈k tök kɛn ye ku wak piny. Ala, Amɛ̈l ke Nhialic, Bishop Nathaniel Anhiɛɛr Nhialic awär raan ëbɛ̈n. Ɣɔn acï dɔc löŋ wei ka ŋiɛckë. Ku cï tɔ̈ɔ̈ude cï rɔt dɔc looi. Na la tɔ̈ɔ̈ude jɔ tim, Go jɔ tem ke cɔl Holy Week, week lɔ jikic. Ca, ŋa jiɛn tim thïn. Go jɔ lɔ tɔ̈ɔ̈u aköl ke week lɔ jik. Ŋa köl lɔ lɛ̈k ye tɔ̈ɔ̈u. Ku nïn acï cï juëc juëc, ku cï rɔn lëu. Na ye wëëth ke ŋa liu ke wëëth. But akën Nhialic pɔ̈l bï tɔ̈ɔ̈u ke thɛɛkë. Aluel ka bï tɔ̈ɔ̈u week lɔ jikic. Ku jakï bɛ tïŋ ëköölë, thaa loi we lɔ̈ŋë. Abï të miäu, ku ke bɛ̈n ë jɔŋdït, ku ë ke wään ë lueel. Ka yïn mama Rebecca, ë luɔi ca looi, ë luɔi dït lɔ wai. Na ye Nhialic, kɔc liec, kɔc nyiëër kapiɛth, ke raan cɔl Bishop Nathaniel, akɔɔr abï nyiëër kapiɛth. Ke raan cɔl Bishop Nathaniel, akɔɔr bï nyiëër kapiɛth, në ëmɛn lɔ gup. Ka gut cï tënë. Ka kɔn ya, wëi ke wun wa, jɔŋ lɛc. Pïïr, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn gäm ku alɛɛc Nhialicda. Nhialic wo mɛ̈ɛ̈k köölë, na kut athiëc Nhialic. Nhialic täŋ de babada tääu në wo piɔ̈ɔ̈th, ku buk guëër në ɣän wääc. Yïn thiëëk de kë cï luɔ̈i wɔ, cïn wook, cä ŋic yïn ke ye Nhialic. Yïn Nhialic ye piɔ̈ɔ̈c, yïn acï Wëndu Yecu Kërtho bɛ̈n ë pinynhom, bï pinynhom bï ŋic. Ku na cïn kɔc ke cie dɔm thok, në nebi, në dutööc, ë dï ŋoot pinynhom në cuɔlic. Ku na cïn kɔc cie dɔm thok në Jiëëŋic, ë dï kën ku yï piŋ. Yïn cuk leec cä rɔt nyuɔɔth ke kɔc dït. Jɔl babada nɔŋ ëköölë, acï kɔc ku liep nyïn bï piŋ, ye yïn ŋa, kën akut ë lui kënë yen ëbɛ̈n. Na bï ku buk wɔ nhïïm bɛ ciëët, ke ka ya miɛt ë piɔ̈n de mɛ̈i cïn ameek, bï wok ca ŋic kë kucku, kë piɛth cïn kë warë, man ye rin ke Yecu Kërtho. Nhialic Wäda, wɔ kuëër röt thïn, wɔ ye kuarac, wɔ cï gamda ke yul, wɔ ye them ke tiaam, wɔ nhiaar piny nɔm awär yïn, wɔ ye röt dhom në nyin, ku yïn yïn Nhialic, yïn ŋic kë cï piɔ̈u thiaan, yïn ŋic kë liep lueel ë cuɔlic, yïn ŋic amɛɛt tɔ̈ wakɔ̈u, yïn Nhialic cie mɔ̈ɔ̈r nyin. Nhialic ë thöŋ wäär, ëmɛn ë ku miäk. Na cä wɔ yiën ëköölë Baba, ke ke piath na cɔl ku rinku ke ŋuɔɔm, ke bï yic thiëëk de kë cöt wɔ ya yök, wɔ läŋ në bä dhɛɛlkuɔ. Cä lueel pacök, ku na mat kɔc kerou, ka diäŋ de rin cäk ɛn ëtɔ̈ në ke ciɛl yic. Wɔ röt gam yïn tɔ̈ wën ë wɔɔk në jɔŋdïtu. Ku kek kä kek acï Wëndu Yecu Kërtho ke lueel, ku bäk ke nɔŋ ɛn kɔc kathiek jɔt wek bä miɔ̈c lɔ̈ŋ, bäk ya lɔ̈ŋ. Kathiek cä Wëndu ke bɛ̈ɛ̈i ke, ka wutku ke Nhialic acɔl wek yïn bä we kuɔny në ɣɔ̈ɔ̈cde ke. Adhoŋ we yiëth në piny nɔm yic, ke kɔc ke Bɛ̈nydït anɔŋ ŋic kɔc tuany. Ku yïn ëtök yïn ke kɔc wum, aye piɔ̈nda gam yïn cï bɛ̈n keek ke kɔc rac, agut cï kɔc cï tuany, yïn akïmden. Looi luɔidu, bï pial ë guɔ̈p bï tɔ̈u, ku bï ya kööl töŋ bï ya leeŋ, të ka piɛth cak kuɔny wɔ. Ka wutku ke Bɛ̈nydït anɔŋ ŋic kɔc kɔɔr kɔc, ku run tɔ̈ ke ke thïn aa run ke dhiëth. Ku na cï dhiëth nɔm bɛ̈n riir në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ke ka cï raan däŋ pɛɛi ye kɔ̈r ë yïn ëtök yïn Bɛ̈nydït, akïm anɔŋ ke ye däŋ ë tïŋ, ku yïn piɛthku, yïn Nhialicda. Awär ka ya akïm ke kɔc cuɔɔr gup, yïn cɔlku në kääc de piɔ̈ndu, ba dhiëth ba liep thok nɔŋ keek ke kɔc ŋɛk ŋɛn. Ago wɛ̈tdun cä lueel bï aa yic, cïn jam ka bï ŋɛk wun ku man awan, ka bï amat ke riŋ tök. Ku bï piny nɔm kënë bï cuɔm nɔm, bï kɔc kun nɔm, bï kɔc cie liɛɛt ë baar. Nhialic cä ya thiɛɛi kënë kuany wecök, kɔc tɔ̈ në run ke dhiëth nhïïm, bä keek cɔk dhiëth. Na nɔŋ kë cï ke duut, ye ka ke bï röt bɛ cath në pinynhom ëtɛ̈n, ka kë cï ŋɛk wuɔ̈c në guɔ̈pde, ku wɛ̈l cï kuut në guɔ̈p ë cïn Bɛ̈nydït, ka tuany tuɛny cuk ke döt, ke ye loi luɔidu dɔc keek, ku kuɔny wɔ ke cuk ke thiëëc. Wo läŋ ya Wädan nhial, ba nyïïr thii, ku röt thii, bïn ke yiidu com thïn, ku bïk bɛ̈ɛ̈iken bï ke yök. Yïn ke Nhialic kɔc kuany nïïm, ku ke piath na nɔŋ kë cï dhiëëth, ke ba bɛ yiɛ̈n paande bï nɛn kɔckë, ku ke kɔckë yïn Bɛ̈nydït, ke ka ye miäk rɛ̈ kanithadu. Lɔn ke yiic, na ye cïn mïth në kɔc cin, ke yï lëu wɔɔk në miɔɔc yïn cie Nhialic aŋaŋ. Loi luɔidu Nhialic ba kɔcku miɔɔc cin, ku bï kɔcku bïk kë cï ke lueel, ka kë ca yiɛ̈n keek cï man cïn jam na wëndu Jeremia, ku ciɛŋkë tënë, dhiëëthkë thïn, diɛɛrkë läärkuɔn thïn, duɔɔrkë Nhialicduɔn thïn. Na yen të ca mɛ̈k kek yen bï ke rëër, ke cɔk ke lääu thïn, bï tiëŋden bï lääu, bï pïïrden bï lääu, bï cieŋken bï ke lääu. Ku bï dɔ̈ɔ̈r ë paan cïn ke pɛɛc thïn bï a dhiac ke tɔ̈u ya, ku dɔ̈ɔ̈r ë paan cï ke waan. Wo läŋ Wädan nhial në bä dhɛlkuɔ, kɔc kedhie nɔŋ ka ŋɛ̈ŋ keek në pïïrden yic, ka cï ke lëu në yök. Ye raan meth tɔ̈ në thukul yic, ku ke kakë ka liu, alɛ̈ŋ wo ke yïn, ba tiɛɛk ke bɛ̈n thïn, ba cï liep ethok. Ye raan gum cɔk baai, Nhialic, ke miɔɔc yïn diɛt nhial yïn ke miɔɔc thok, kony yïn keek. Ye kɔc lui ke ke kony, ke jɔp loi loiken, Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, ago ka loi keek, ka wo ka cuɔp ke wo ye kɔc tɔ̈ tën. Kakë Nhialic acuk ke tääu në cin, cïn raan däŋ pei arëk kuny ke wook të cïn yïn. Kony wook në kac de piɔ̈ndu. Na cïn yï cuk lueel bïn wo piŋ, ke cɔk kac de piɔ̈ndu wëër wo bei në ye lɔ̈ŋdan yic.